Bye. dɔ̈ɔ̈r. Awɛɛr yada ka cïn tiɛɛl, ku cïn atek thok, ku acïn lum wɔ pan nhiëër. Raan ëbën ë gam rin kuɔɔk aliap. Ke wun Jiëŋ ëmën kuan anhiaar ɣok, ku wun Nuɛɛr ku jur ye wɛl, ku daar puɔ̈u raan nhiaar ɣok, ku ka nhiaar ku raan ëbën ë gam rin kuɔɔk aliap. Cï wɛ̈t Pancol Deŋ Ajäŋ yen jam, diäär anɔŋ diäär röör, diäär ke pan aliap, diäär aye röör. Awɛ̈t ayic dhil dïn leŋ apuɔth yïn ë diɛɛr arëët awɛɛr yaldɛn. Ku diäär ke wun bɛ̈ny awut yïn nhial kun. Awɛ̈t ayic dhil dïn leŋ apuɔth yïn ë diɛɛr arëët awɛɛr yaldɛn. Ku diäär ke wun bɛ̈ny Majök Macädït. Awɛ̈t ayic dhil dïn leŋ apuɔth yïn ë diɛɛr arëët awɛɛr yaldɛn. Ku diäär ke wun bɛ̈ny Madiŋ Manyaŋ. Pana ee, amuk apuŋ kɔɔm ë nyan nyith ke ye bɛ̈ny diäär cie lëëdï, alony awël abï baai la riau riau. Pana ee, amuk apuŋ kɔɔm ë nyan nyith ke ye bɛ̈ny diäär cie lëëdï, alony awël abï baai la jam jam. Amer kuru cïn atek thok, ku acïn ë lum guɔ pan ë dɔ̈ɔ̈r. Yen ka yen ë wok cɔl Alia Wifi. Awɛɛr yada ka cïn ë tiɛɛl, ku acïn atek thok, ku acïn ë lum guɔ pan ë nhiëër. Yen ka yen ë wok cɔl Alia Wifi. Wok ka kɔc liap wok yiic pan ë Jiëŋ daai, raan ëbën ë gam rin kuɔɔk Alia. Ke wun ë Jiëŋ ëmɛ kuan anhiaar wok, ku wun ë Nuɛɛr, ku jur ye kuɛl, ku daar puɔ̈u anhiaar wok, ku ka nhiaar ku raan ëbën ë gam rin kuɔɔk Alia. Cï wët ë Banjol ë Deŋ Ajäŋ yen jam, diäär anɔŋ diäär röör, diäär ke pan Alia. Diäär aye röör. Awet ayic dhil dïn leŋ apuɔth yïn ë diɛɛr arëët awɛɛr rialdɛn. Ku diäär ke wun ë bɛ̈ny awut yïn ë nhial ë koon. Awet ayic dhil dïn leŋ apuɔth yïn ë diɛɛr arëët awɛɛr rialdɛn. Ku diäär ke wun ë bɛ̈ny Majök Macädït. Awet ayic dhil dïn leŋ apuɔth yïn ë diɛɛr arëët awɛɛr rialdɛn. Ku diäär ke wun ë bɛ̈ny Madiŋ Manyaŋ. Panda ë amuk abuŋ kɔm ë nyan nyith ke ye bɛ̈ny diäär cï alëëdi, alony awël abï baai la riau riau. Panda ë amuk abuŋ kɔm ë nyan nyith ke ye bɛ̈ny diäär cï alëëdi, alony awël abï baai la jam jam. Ameer kur kueer, nyan luɛɛth ë lɔŋ lɔŋ aŋuan. Ku nyan acieŋ aluɔŋ akutdï, ke ye bɛ̈ny baai pan ë Junub. ku bï Ayan Mayuam, ku bï Acol Mabiör, ku bï Acol Bona, ku bï Acol Majök Ayan wur Biöör Akɔ̈l, wun Palek Anyidi. Yïn Atiŋ Bäny Aliap panda ka tɔ̈u. Tiɛŋ nyathin wun Ŋɔɔk Atum Dial la, ku bï Ataŋ Aŋɔth ë nyan bɛ̈ny. Aluɛl Makur, Aluɛl Wazir Juiir Baai. Aliap wunda ye thiëëk diäär tɔ̈ nhïïm nhial, ku thiɛɛk nyathin wun ë jɔŋ lei. La ku bï Ayan Mayuam, ku bï Acol Mabiör, ku bï Acol Bona, ku bï Acol Majök Ayan wur Biöör Akɔ̈l, wun Palek Anyidi. Yïn Atiŋ Bäny Aliap panda ka tɔ̈u. Tiɛŋ nyathin wun Ŋɔɔk Atum Dial la, ku bï Ataŋ Aŋɔth ë nyan bɛ̈ny. Aluɛl Makur, Aluɛl Wazir Juiir Baai. Kuakut ke tony apuŋ jö kɔm bɛ̈ny, kuakut ke tony ajuɔt ëbɛ̈n. Kua bï në pajar yadɛn, nyïïr kuan ke wun aliau wai, kua ke ɣac thiak weŋ wut. Nyïïr ŋɛ̈ɛ̈r yäär dun abär aduɔl kuur, kua mɔ̈ɔ̈r ë jök kuei, ku liɛnh adut, kua diɛɛr many mariar, kua jɔk ë gäi, awuur butic, ameer ë gɔŋic. Ku cän aŋöl ajiɛɛr bɛ̈ny, nya lony ë cool. gɔŋ ken jök ku gɔŋ leke. Ku nye ciɛɛr Majaŋ Akujaŋ. Nyïïr Bor wun Aliau ai pake ɣɛn cia wëi Bor ke dhïc. Awur Pancol. Majak Aciëk akëc gup Mayɛn. Aliap ai dhith Nyamal. Nyan bï thiaak weŋ Bor ke dhïc atɔ̈ Aliap cä luan ŋöŋ ë deŋ wëlë. Nyïïr yek thiaak ɣöök, ayek thiaak mal. Nyïïr Bor wun Aliau ai pake ɣɛn cia wëi Bor ke dhïc. Aliap ai dhith Nyamal. Nyan bï thiaak weŋ Bor ke dhïc atɔ̈ Aliap cä luan ŋöŋ ë deŋ wëlë. Nyïïr yek thiaak ɣöök, ayek thiaak mal. Nyïïr röör bï la laar akut kuɔ yiic. Bɛ̈n acï Nhialic com ariɛɛr, pany bï lɛ̈k thɔn ariɛɛr. Nyïïr kuɔ wo bï la laar ë tim kuɔ yiic. Bɛ̈n acï Nhialic com akut, pany bï lɛ̈k thɔn ariɛɛr, Nhialic. Kuakut ke tony apuŋ jɔ kɔm bɛ̈ny, kuakut ke tony ajuɔt ëbɛ̈n. Kua bï në Pajar yadɛn, nyïïr Bor ke wun Aliau ai, pake ɣɛn cia wëi Bor. Nyïïr ŋɛɛr yäär dun abär aduɔl kuur, kua mɔ̈ɔ̈r ë cuk kuei, ku lin adut, kua diɛɛr mac Mariar, kua jɔk ë gäi, awuur butic, ameer ë gɔŋic. Ku cän aŋöl ajiɛɛr bɛ̈ny, nya lony ë cool. Nyïïr Bor ke wun Aliau ai, pake ɣɛn cia wëi Bor ke dhïc. Ayan guɛ̈n ë cuɛi, ku nya jaŋ abot acol, ku atɛ̈ny thök apuɔt, ku nya kɔɔt ë juti, ku yär cieŋ rac, ku yär agueŋ akec, abuŋ kon abiar, ku acol abë lam bäk dadɛn. Nyïïr Bor ke wun Aliau ai, pake ɣɛn cia wëi Bor ke dhïc. Ku tiiŋ Jɔn Malual, ku tiiŋ Mac ŋö Mac, ku nya bï ya ku leŋ. Ku gäŋ alu mac, ameer Malual. Ku aluɛl amath aguën tɔŋ ken jök, ku gäŋ leke. Ku nye ciɛɛr Majaŋ Akujaŋ. Nyïïr Bor ke wun Aliau ai, pake ɣɛn cia wëi Bor ke dhïc. Awuur Pancol. Majak Aciëk akëc gup Mayɛn. Aliap ai dhith Nyamal. Nyan bï thiaak weŋ Bor ke dhïc atɔ̈ Aliap cä luan ŋöŋ ë deŋ wëlë. Nyïïr yek thiaak ɣöök, ayek thiaak mal. Nyïïr Bor ke wun Aliau ai, pake ɣɛn cia wëi Bor ke dhïc. Aliap ai dhith Nyamal. Nyan bï thiaak weŋ Bor ke dhïc atɔ̈. Ɣɛn cɔl ka den yak, kɛn mɛnh ba ye liap. DJ Gɛrɛŋ Deŋ, ba yuk lɔr bï rɔm. Bï rɔm cï leŋ cïr kat, ɣɛn cɔl Ariar Bek, thɔn yen thur riɔ̈ɔ̈c, ɣɛn thɔn thun tiam. Aliawai pai yen athöŋ ë dap ku diamond, në dhëŋ yic thëŋ duɔn adɔn nɔm duëëŋ. Dhëŋ biɛth ë cït ka Aliawai pa, dhëŋ duɔn aca jɔt, wa miɛt nhial ë dhëŋ yic. Aliawai pai yen athöŋ ë dap ku diamond, në dhëŋ yic thëŋ duɔn adɔn nɔm duëëŋ. Dhëŋ biɛth ë cït ka Aliawai pa, dhëŋ duɔn aca jɔt, wa miɛt nhial ë dhëŋ yic. Anyïr cï piŋ ë nyïr ka Aliawai pa, anyïr cï piŋ ë Israel ku pan cɔl America në duɔli. Na cɔl abïk nyan Amerikin, na ku kën thiik nyan wun Aliau Mathɔndït, kën kën dhëŋdu akën thiik. Nyanda ku miök ku wëŋ, nyanda ku wëŋ kan. Na cɔl athiik nyan Amerikin, na ku kën thiik nyan wun Aliau Mathɔndït, kën kën dhëŋdu akën thiik. Nyanda ku miök ku wëŋ, nyanda ku wëŋ. Nyïïr bɛ̈n ayek piɔ̈ɔ̈ny diɛ̈t, ku anɔŋ asili ke nyïïr. Nyanda wai pa, nyanda ke juɔ̈ŋ adhɛŋ cï min gɔl abɛ̈n. Nyanda ku Jɔn Gɛrɛŋ, nyanda ku Sabun. Nyïïr bɛ̈n ayek piɔ̈ɔ̈ny diɛ̈t, ku anɔŋ asili ke nyïïr. Nyanda wai pa, nyanda ke juɔ̈ŋ adhɛŋ cï min gɔl abɛ̈n. Nyanda ku Jɔn Gɛrɛŋ, nyanda ku Sabun. Jɔta gɔɔt thɔn nyan ke, mɔr Jɔn Gɛrɛŋ, nyïïr dït. Ke thok gak gak nyan ke, ke thok gak gak, ke thok piɔ̈r piɔ̈r Jɔn Gɛrɛŋ, thɔn nyan ke, jɔta gɔɔt, jɔta gɔɔt, nyïïr dït. Makuën Makuën Jɔn Gɛrɛŋ, thɔn nyan ke, mɔr wëŋ, nyïïr dït. Aliawai pai yen athöŋ ë dap ku diamond, në dhëŋ yic thëŋ duɔn adɔn nɔm duëëŋ. Dhëŋ biɛth ë nyïr ka Aliawai pa, dhëŋ duɔn aca jɔt, wa miɛt nhial ë dhëŋ yic. Aliawai pai yen athöŋ ë dap ku diamond, në dhëŋ yic thëŋ duɔn adɔn nɔm duëëŋ. Dhëŋ biɛth ë nyïr ka Aliawai pa, dhëŋ duɔn aca jɔt, wa miɛt nhial ë dhëŋ yic. Anyïr cï piŋ ë nyïr ka Aliawai pa, anyïr cï piŋ ë Israel ku pan cɔl America në duɔli. Na cɔl abïk nyan Amerikin, na ku kën thiik nyan wun Aliau Mathɔndït, kën kën dhëŋdu akën thiik. Nyanda ku miök ku wëŋ, nyanda ku wëŋ kan. Na cɔl athiik nyan Amerikin, na ku kën thiik nyan wun Aliau Mathɔndït, kën kën dhëŋdu akën thiik. Nyanda ku miök ku wëŋ, nyanda ku wëŋ. Nyïïr bɛ̈n ayek piɔ̈ɔ̈ny diɛ̈t, ku anɔŋ asili ke nyïïr. Nyanda wai pa, nyanda ke juɔ̈ŋ adhɛŋ cï min gɔl abɛ̈n. Nyanda ku Jɔn Gɛrɛŋ, nyanda ku Sabun. Nyïïr bɛ̈n ayek piɔ̈ɔ̈ny diɛ̈t, ku anɔŋ asili ke nyïïr. Nyanda wai pa, nyanda ke juɔ̈ŋ adhɛŋ cï min gɔl abɛ̈n. Nyanda ku Jɔn Gɛrɛŋ, nyanda ku Sabun. Ɣɛn Aliap Waipa, tɔ̈ ruk Anyaŋeth Abraham Kucdït. Aliap ë kɔc wor nyin yï tïc, yey. Wun ë wun ë Makal Judi, däm wun ë Dodo, däm wun ë Makanalo. Aliap ë kɔc wor nyin yï tïc, yey. Wun ë wun ë Makal Judi, däm wun ë Dodo, däm wun ë Makanalo. Aliap ë kɔc wor Bany, wut Amɛi Thɔn Apuɔi ku Amuŋ Manyar. Ku Awɛɛr ya raan luɔŋ Bɛ̈nydït Akuayaŋ Gɔm Awɛn ke ye bɛ̈ny löŋ thɛɛr Junub. Ku nyiɛckë röt dɔ̈ɔ̈rdït abɔ̈ ke pik tuŋic, ku tiɛŋkë röt dɔ̈ɔ̈rdït abɔ̈ ke pik tuŋic dɔ̈ɔ̈rdït. Bɛ̈ny Judi Makan Acuɔl, dhukul yï ŋany ë kɔc aa yï riɛl, mɔr puɔ̈r riɛl, riɛl kuat. Wrestling wën amuk akuën ë wat ku amuk lɔŋ aŋuat thɔn ku jai ëkööl ë yït. Wrestling wën amuk lɔŋ aŋuat ku amuk akuën ë wat thɔn ku jai ëkööl ë yït. Cɔny Ajɔŋ Aciëk, Ajɔt Ayaŋ abï kuɔ̈c yï tem, Jɔŋ Lei Ayaŋ Aril. Ku rem ë wun ë maniŋ cït aciɛr aca tëëm ë ciɛr kɔ̈u ago tui ë Baidït. Arop piny ë wuɔl waar, Ayaŋ Abuja de Baidït, ku dhiɛl pan anɔŋ ë nyiŋ ë ruɔ. Ya yen ë wun ë nɔŋ Majöŋ Riŋ ë Malɔu. Ku Agör ë Walɛn ku Arël ë ku Ajɔŋ ë Dhër nɔm ku Buda. Cɔɔc Aguany Mɔ̈ɔ̈r Ŋuɛɛn ë Juɔ̈r Gɔ̈k. Ya yen ë wun ë nɔŋ Majöŋ Riŋ ë Malɔu. Ku Agör ë Walɛn ku Arël ë ku Ajɔŋ ë Dhër nɔm ku Buda. Cɔɔc Aguany Mɔ̈ɔ̈r Ŋuɛɛn ë Juɔ̈r Gɔ̈k. Ya yen ë wun ë nɔŋ Majöŋ Riŋ ë Malɔu. Ku Agör ë Walɛn ku Arël ë ku Ajɔŋ ë Dhër nɔm ku Buda. Cɔɔc Aguany Mɔ̈ɔ̈r Ŋuɛɛn ë Juɔ̈r Gɔ̈k. Ayiku Ajuɔ̈k Këlëŋ, Ajuɔ̈k Këlëŋ, Ayiku Ajuɔ̈k Këlëŋ, Ajuɔ̈k Këlëŋ, Ayiku Ajuɔ̈k Këlëŋ, Ajuɔ̈k Këlëŋ, Ayiku Ajuɔ̈k Këlëŋ. Ya yen ë wun ë nɔŋ Majöŋ Riŋ ë Malɔu. Ku Agör ë Walɛn ku Arël ë ku Ajɔŋ ë Dhër nɔm ku Buda. Cɔɔc Aguany Mɔ̈ɔ̈r Ŋuɛɛn ë Juɔ̈r Gɔ̈k. Ya yen ë wun ë nɔŋ Majöŋ Riŋ ë Malɔu. Ku Agör ë Walɛn ku Arël ë ku Ajɔŋ ë Dhër nɔm ku Buda. Cɔɔc Aguany Mɔ̈ɔ̈r Ŋuɛɛn ë Juɔ̈r Gɔ̈k. Wa nɔŋ ë lɔ juëc da bana, ke ke diɛt da. Na tïŋ dït yërun, ke bï ye nyuɔɔth dɔ̈ɔ̈r atɔ̈ ke kɛɛm. Wa yen ke tɔ̈ Greater Yirol. Yen cï ke bɛ̈n, ke cï röt mat Yirol East, ku jɔl a Yirol West. Two counties combined. Ku theme of the day, ë lueel la rɛ̈t ke yen, the inclusive identity and diversity. This is the theme of the day. Inclusive identity and diversity is what this day is aiming for. Aywa, kani cɔl awɛ̈ɛ̈r ya, gabail Junub Sudan bɛ̈n atɔ̈ thïn. Na kɔɔr buɔth anyaar, ke yïn bï buɔth anyaar aba tïŋ. Na kɔɔr Central Equatoria ka ba tïŋ. Na kɔɔr Malɛ ka ba tïŋ baai tɛ̈n. Gabail kulu bita Junub Sudan. 64 gabila, atɔ̈ fi Mombasa Taweria. Aciël then, all the 64 tribes are accommodated in Awerial County. That is the identity and diversity that the people of South Sudan want. Awerial County is the symbol of unity, is the symbol of identity, is the symbol of diversity to the people of South Sudan. That's why you see this day very important and very special to the people of South Sudan. And that's why of the day is very important. Our heritage, our laws, our values, they share our common identity. The people of South Sudan is our Goodbye, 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 goodbye. Allowed me to introduce to you the program of today. Before you is Daniel Malith Garang, the MC of the function. Co-MC is Jimmy Sawan Parpin. Aluel Buk, awo ka bï today function ka bï moderate. So thank you very much. Our today function is about the launching of Aliap Women uniform in Mingkaman, headquarters of Awerial County. In attendance as the guest of honor in the place of Honorable Governor is Honorable Commissioner of Awerial County, Philip Mawut Garang. To start with, kënë bï ɣok tënë, ë raan cɔl ɣok ka bï lɛ̈k ɣok, ku buk jɔl la thïn. Ë bɛ̈ny diäär ka Aliap, baai tɛ̈n, in Lake State, ë Juba, Kampala, Uganda, Kenya, Nairobi, diaspora, Australia, America. Ë yen ke bɛ̈ny, yen muk diäär ka Aliap ëbɛ̈n. Ku ke yen ka cï this wonderful function of today, ë yen cï organize. Bï kɔc cɔɔl, bï kɔc bɛ̈n. Ke yen Rhoda Abuŋ Kɔm Nyanyic, the chair lady of Aliap Women, yen ka buk cɔɔl, wok bï nyuɔ̈th ë ŋun cɔɔl yen wok. Madam Abuk, you are highly welcome. An abï kɔc leec kedhie, kɔc cï bɛ̈n. Yïn Tuɔ̈c Mathon, yïn governor dɛn Aliap, yïn governor dɛn Lakes State, alɛ̈c kɛn en tɔ̈ yen thïn. Yen panɛn, ke ŋö ken? Acïn ku? Ee yen. Ee dɔ̈ɔ̈r dïït dɛn cï bɛ̈n bei. Ɛn cɔk aŋic wëër. Ɛn nɔŋ en kë piɛc ca piath, kë cï thou, ku kë cï riääk, wɛ̈t cï lël abɛ̈ɛ̈i. En ka cï panda, en ka cï la dï. Apandɛn acïn ku dɔ̈ɔ̈r. Cï man acï wɔ leec ëbɛ̈n ke wɔ ya akuma cï guiir. Akuma ëbɛ̈n cï guiir, ku ja kɔc kuɔth cï ke cɔɔl. Commissioner dɛn, ɛn la yuëc, ku cï wek gam ka bɛ̈n tɔ̈. Yen këdiɛ̈n ba lueel, kënë cɔl ɛn kɔc, ke diäär ke ke tɔ̈ kɛn. Diäär cï ke pɛɛi amɛt ke dhetem, ke ke tɔ̈ kɛn, tɛ̈ wok ke kënë. Ɛn cuk ke mi tak. Kënë tɛ̈ ku ye, ku ka nɔŋ diäär kɔ̈k, ke tɔ̈ America, ke tɔ̈ Australia, aa keek, ke ka cï mɛnhden, yen Ruben Riɛŋ Akuany, ka cï en la tɔŋ keek. Ku jam aa diäär Aliap, aa nyin ŋɔ̈ŋ ku acïn aläm de le kek cath cuär kɔ̈k. Ɣɔn acïn aläm de le kek lɔ dhëŋ. Ee yen kënë, acï ke cïn kuut, ku jɔkï cïn acɔl awet, ku jɔkï ɣɔɔc. Ee commissioner dɛn, ku lɔ ku ɣɔɔc abath. Ee yen aläm ë ka cï jam atë. Aya ɛn ku jɔ bï teek, ka ca tɛɛk pɛɛi amɛt ë ciëth ëtën. Aca tɛɛk thërou, thërou, thërou. Aca yen kënë akï kɔn ëbɛ̈n. Kɔc kɔ̈k aa liu, këden cï ke kɔ̈k akuɔ̈ny. Aca tɛɛk thërou, thërou. Ke yen alath ëbɛ̈n, ke 160. Ke yen awet ëbɛ̈n cïn diäär. Aya an, ku ja pakic. Ɣɔn kënë ja bɛ̈ɛ̈r alath. Acuk ja luur bɛ̈ny commissioner. Acuk kɔc nyuuth. Acuk ja kuɛ̈n. Ku ja jam alandɛn apuɔth. Go ken luɔny bei, cï man alɛ̈k ye kɔŋ yen ke luɔny bei tɔŋ kuɔ. Ken kan kɔc aye tïŋ. Buɔɔr abɔ̈ wär ka landɛn. Abɔ̈ ka man kuɔl tɛ̈n. Ka buɔɔr ka ye ke luur. Go ka cïn alan go luur. Kënë amit ɣok puɔth arëët, ë bäk ca wët cien bɛ̈n. Wën ka cän ya, ka cän ke yɔ̈ɔ̈k ëlë, ɣok abɔ̈ nïm tak. Ku ɣok aa liɛth kuɔɔkë. Apuɔth bï ɣɔn cɔɔl, buk ɣɔn cɔɔl. Aye ɣok wär ɣok amit puɔth wär ɣok la Juba, ka liɛthku bä liɛth. Bïk ke bɛ̈n, ku bïk ke nhïïm be maat. Acɔl aa kënë diäär, cï den kënë diäär, ka kɔn ke nhïïm be maat, bïk puɔth be miɛt. Ke diäär ke la. Kënë ke ca jat tak, cök jal lɔ. Ku ka jal lɔ Juba wɛ̈ɛ̈r. Ku jɔku la bɛ̈n ke wëu cï ke la nyuɔ̈th. Ku en jɔ ke bɛ̈n tɛ̈n tɔŋ bäny kuɔk, 30, ku jɔl a akuma dɛn tɔ̈ baai tɛ̈n bɛ̈n. Acie cïn yök ëbɛ̈n. Yen ka cök bɛ̈n tɛ̈n, kë loi ku, ee ke cɔl lony cïn awet. Awet ka lony bei, ka nɔŋ wok jam ë kööl. Ku yen ka ye wok we cɔɔl, ke we ya cie kuɔk. Ku ye wek aliɛp, ku ye wek kɔc kuɔk kɔ̈k, ye dɔm apuɔth cï ke cɔɔl, bäk bɛ̈n. Ëmɛn ɣok aa mit puɔth, ku kan ke ŋɔ̈th Bol Mel. Alëu cï abï tɔ̈ ke ɣok, ka yeku nhiaar ke bï tɔ̈ ke ɣok. Commissioner da aŋɔ̈th cï bï tɔ̈ ke ɣok. Ka käkë, ɛn ke kɔɔr keek bï röt looi. Ku yen, acïn kë cï la tɔ̈ ke ɣok ëmɛn, aya ke tïŋ ke tɔ̈ ke ɣok. Akënë nɔŋ looi looi kuɔth la tueŋ, ka la tueŋ. Ke wek aliɛp. An amit puɔ̈u, ba we ye den mat ke we aliɛp. Na ca röt jël ca thueet ëbɛ̈n, cï bï cïn en kɔc ëbɛ̈n. Ku kënë yeku la looi wär ye we la Juba. Ku cɔl aa kënë diäär diäär. Ë ka ye dhɔ̈l bɛ̈ɛ̈i ku diäär, ë ka ye märkuɔ le we dhiëëth. Akënë ye kɔɔr bä liɔp bï ke yï mat. Ka nhiar ku bä liɔp ke yï mat. Kë ye kɔc kɔ̈k ye kek ya döŋ wei tɛ̈n ke cie bɛ̈n. Aja be kuc. Ku ɣɛn a jam wɛ̈t ke kɔc kedhie. Ke yen, wek aliɛpkuɔ cï bɛ̈n, ke wek akuma, wek akuma dɛn cï cɔɔl Mapäth. Ba ye pandɛn wedhie. Nyiŋ aman ë pandɛn. Ɣok aa jiëŋ tɛ̈n ke puɔr kuɔ. Cï min ye yuëk en, ke ɣo ceŋ baai tɛ̈n nyiŋ aman aceŋ ku ke buɔɔr. Aceŋ ku ke duɔɔr. Ee yï raan bän atɔ̈ baai tɛ̈n, acïn raan ye baai tɛ̈n. Ku wek aliɛp, wek aa maŋ dɔ̈ɔ̈r. Wek aa cieŋ ke kɔc apuɔth. Ee pandɛn ëmɛn acïn raan ye ku kuany, wek ku acïn raan ye luɔi kërac baai tɛ̈n. Aye ɣok puɔth miɛt. Awär cï bɛ̈n ka jɔl abäk. Ënë rin tɔ̈c ma pär la bɛ̈ɛ̈i ke bɛ̈ny dɔ̈ɔ̈r. Acïn kë bä tɔ̈u nhïïm, raan bä le run cath. Ku raan bä la loi ka ke loi ke kɔc acï nhïïm lääu ëmɛn. Kaan, ënë ke kë cï ɣo cɔɔl. Aye këdiɛ̈, ka ye cɔl abuk, run thiëëk ke ke loi ɛn ke akuma. Aca akuma aca luɔi. Aya yök ɛn lui akuma. Ke diäär cï tɔ̈ paya mɛt ke de tɛ̈n tɛ̈n. Ke jɔl a ka lui akuma, aca akuma aca luɔi. Ëmën diäär tɔ̈ ka lui ka akuma kënë. Acïn yen cï tɔ̈ kɔc state ŋö. Wala ye dɔm cï kën ë dɔm. Kë tɔ̈u ke dɔm. Yen yï ca nyic ke ye raan akuma acï tɔ̈. Ku ke apuɔ̈u miɛt kënë bä baai luɔi, ke diäär cï nyic kɛn. Baai athic. Kë ye cɔl baai athic. Acɔl cïn kë yök thïn. Yï la mit puɔ̈u bä baai ka luɔi. Ë ba luɔi ɛn, kɔc kɔ̈k aa jam aka puk ë dɔm wou, wala cie dɔm wou akuma. Ë ke cɔk diäär pɛ̈i amɛt acïn tiŋ ë dɔm wou akuma. Ku kënë aya kuc të yen tɔ̈ thïn. Ɛn ënë la tïŋ ku la ŋär acï la tïŋ. Kɛn, ke diäär ke tɔ̈ kɛn, ke ke tɔ̈ ke diäär pɛ̈i amɛt. Ana thɔ̈r adu ke kööl. Ana jɔt apuɔ̈n wek ke köölë. Bäŋ yiic, ke ɛn alui akuma, ku akuma aca lui, acïn kë lui akuma. Ɛn ka lui akuma, ku akuma aca lui. Ŋu? Ɛn ajam ke lui akuma ëmɛn. Ɛn cïn yï raan ke mïth, ku jɔ yï bä dɔm ŋuny koor. Yï ajam aka akuma aca luɔi. Ku na yï dɔm. Kë akuma yï raan rin ke cït. Yï ajam aka ɛn ka lui akuma, ku aca lui akuma. Ɛn acï wɔ leec, ɛn acï wɔ leec ë guëër cï wek guëër. Ee dɔ̈ɔ̈r, en ka ya nhiaar bï rɔt looi bï pandɛn. Bï kɔc röt ben nhiaar, ku bï kɔc ben jɔt, ku bï kɔc ke nyin ben dɔ̈ɔ̈r. Yen ke kë cän tuɔ̈c mën barnamij ye, ee lon cï liëm awet, yen ka cɔɔl ɛn wek, cï bï rɔt looi acï rɔt looi. Launching up to this juncture, the guest of honor allowed me to recognize the following dignitaries. Wek aliap, kɔc cï bɛ̈n, ku jɔ wei diäär. Kɔc cï bɛ̈n, occasion duɔ̈n yic ka wec, ba ke nyuɔ̈th wei, can ba ke ŋic. Nyin në governor yic, governor dɛn walaya, Jɔl Rin Pieny Mabor, ke the guest of honor, commissioner bita Awerial County, Honorable Philip Mawun Garang, the chief guest, a special guest to us, our immediate neighbor, a brother, is Emmanuel Adijo Juma. Emmanuel Adijo Juma is the deputy mayor of Juba City. Wallahi. Dijo. Dio. Okay, sorry. Wrong spelling. Dio. Emmanuel, ë bɛ̈ny Juba City, town dït ë cɔl Madina Juba, yen ye deputy mayor, yen tɔ̈ thïn. Acï bɛ̈n ke our chief guest of the function. Thank you so much for attending. Yïn acuk leec ku aliap, acï puɔ̈th miɛt apɛi. Not only being the deputy mayor, he's our brother at the neighborhood. And you know our neighborhood, the immediate neighborhood, if not Mundare, could be Bor. So he's from Mundare. Yeah. So thank you for attending, and we are happy for your acceptance of the invitation to our woman. The next dignitary and our mother is Honorable Ding Mangadit, a Minister of Gender, Social Welfare. Ku ke mama da baai tɛ̈n. Her is Honorable Mariam Paul. Honorable Mariam Paul is our representative to State Assembly. Aywa, kɔc cä wën Marial acï tɔ̈. Dït wën Marial aya dï. So thank you so much, Honorable. Cä nyuɔɔth yïn, yïn ë tiŋ Aliap. Among the dignitaries is our community leader of Aliap community, baai tɛ̈n, Juba and worldwide. Kɔc kɔ̈k aa yic abɛ̈n, ku Honorable Kuoi Ayaŋ Kuoi, next to Mariam Paul, is the community leader of Aliap. In attendance of this function also is SPLM representative, the secretary, the acting county secretary, Makol Bol. Yen kïn bita SPLM. We have our representative to State Assembly, Honorable Nhial Enoch George. Atɔ̈ in attendance, acï bɛ̈n. We have our former deputy governor and the former deputy governor of Eastern Lakes State and the former commissioner, Honorable Mayom Riak. Atɔ̈ ke wok akäl, raan dɛ̈t cï bɛ̈n ke wok, the former commissioner ta Awerial Center, Panyel Lueth. Lakin atɔ̈ ke wok. Ata in attendance, wok anɔŋ our brother, yen cï delegated on behalf of all the diaspora, Australia, Canada, USA, and overseas country, kek tɔ̈ mïth kuɔ ka Aliap ke thïn, Michael Chuti Afford, yen cï bɛ̈n from outside America, Australia, Canada, ke yen ye bɛ̈ny, yen cï kuany, yen ë lëu bä rɔt jɔt bïk tïŋ guɔ̈p, Chuti, ë mɛnhdan Aliap, ku ke yen abɔ̈ Australia, ku yen ke bɛ̈ny yen cï kuany kɔc tɔ̈ bara ëbɛ̈n, ke yen bï kek represent. Wok acï puɔ̈th miɛt apɛi, cï la tu, Chuti ë mɛnhdan Aliap ëtɛ̈n, tɔŋ wok ë mɛnhdan bï lööm tɔŋ Pabor. So cï la tu, and this is your place. This is Mingkaman, yen cï yïk, yï Mayom Riak, yï Deŋ Abath, yï Cɔl Awai, yï Aguto Kök, yï Mawun Gɛrɛŋ. Yen aca tïŋ, ka dak thïn, ka dak diäär abä ke jɔ ben luath. In attendance also is our representative to State Assembly, Honorable Garang Awan Garang. Aywa. Murebu kan. Thank you, Honorable. In attendance, wok anɔŋ section community leaders, wok anɔŋ William Weri Ajen Koro, a chairperson of Akwei community, atɔ̈ ke wok tɛ̈n, wok anɔŋ Marco Aciek, Aciek Aɔŋti, a chairperson bita Buluk section, atɔ̈ ke wok tɛ̈n. Wok atɔ̈ ke our paramount chief, David Maŋar Nhial Kon, atɔ̈ tɛ̈n, yen ye Sultan dïtda, ku jɔ Salatin, ye Aŋan Thok Luɛl, Dut Walek, Dut Monyuny, Majöŋ Macaar, ku Salatin yï Deŋ Makuën. Atɔ̈ ku Salatin ëbɛ̈n, ku kɔc cuk ke invited, ku kɔc ke kanitha. Daniel Malith will be for you as MC of today's function. So thank you very much. Ku ka cuk kek leec at this juncture and bï ku MC ba cɔɔl, ku bï the next program will be presented. Ke yen. Ku yek Jacob Bol Kuol from Greater Jonglei. Kɔc guëër ëbɛ̈n, yen tɔ̈ bɛ̈nyda thïn, ku jɔl a kɔc cï bɛ̈n ë ɣän wääc kedhie. Wek aca ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɣɛn ë cɔl Jɔk Buɔl Kuɔl, dhamandɔ yï piŋ radio ka cɔl Buɔl Atamran, në baŋ de Bor County. Yen kööl, ee kööl piɛth arëëtic. Awen Mariar ayï raan lueel ku ke jäl ŋëm ë köölë. Ye kööl yïndë ee kööl Awen Mariar. Ku ye diäär yïndë cieŋ Awen Mariar, abï ke ŋëm ë köölë ke caŋ de nyïïr. Awen Mariar ë din piɛth, acïn din thöŋ kenë yen. Ee yen ku jɔl a Riäär Beek, aa diɛɛr piɛth ke dɔ̈ɔ̈r. Ku na yïk diɛɛr piɛth ke dɔ̈ɔ̈r, yen ke cïn diɛɛr ka wɛ̈ɛ̈r Riäär, cï ke nïïm maat ë köölë, ku bï nyuöth baai, cï kɔc aa lɛ̈thken cieŋ, yen ka cï ke guëër. Yen ke caŋ aliau, acï kaar rɔt, ke rɔt thiaak. Na bï nyïïr piɛth cieŋ Awen Mariar, ku bï ke bä päl wei dë, bä ke bï jäl lueel ë köölë wek ke päl wei. Wär jam ke kööl piɛth ë köölë, wek kööl cïn ë guëër, ke diäär ka liau kïn bɛ̈n. Ɣɛn ë jam ë piath cï ke piath, ku en yï ke piath baai, ke baai acïn macakël. Cän diäär kek aa macakël gɔl, ku na ye ke cï piath, ke piath cït piath ëdë, ee ye jäl ŋuɔɔp baai, agut mïth bï bɛ̈n, bï nyic baai anɔŋ dɔ̈ɔ̈r në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. So yïn bɛ̈n commissioner de Aweriar County, ku jɔl a MP cï bɛ̈n, ku bäny ke jiëc paan Aweriar apiɛth arëëtic. Acïn paan thöŋ kenë yen, ee paan piɛth. Në bɛ̈n cï wɔ bɛ̈n Bor, ke yï kɔc yï lueel, paan Aweriar, we bï col kar, bɛ̈r ke ruu kar, na wäär ca yök ke lueth. Wä Deŋ, wä tɔ̈ Deŋ Abath, an, ke kɔn dɔ̈ɔ̈r nyuɔɔth Bor baai, kɛn ye bɛ̈ny de Baidït. Ku jäl baai ëbɛ̈n jël athïn. Ɣɛn ë jam ë piath Aweriar, ke we bäny cï bɛ̈n ë MP, jälkï juakic, bï cït Awen Mariar, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ku jälkï baai cä piɛth, bï bɛ lɔ aa lueel, aa baai ë piɛth ku anɔŋ kɔc cieŋ en, yen ke kaar bä lueel, cakï paandanë, cakï la nip, ku cakï cït Awen Mariar. Ke we ye bäny Sultan cï bɛ̈n, ë kööl piɛth ë köölë, ɣɛn ë jam, kɔc aa kɔɔr bï aa luk cä Awen Mariar, bï cïn raan ë jam aa wook atɔ̈, cakï baai la nip, ku bï raan aa lëk yiicde, aca wööc, aca tïŋ. Wɔ arɛɛc baai, ke cɔl wu aa ye baai riɔ̈ɔ̈k, ku na yï bɛ̈ny la piɔ̈u car cä Awen Mariar, kë yï lueel yï agut raan cï tiaam acï ben jam. Tɛ̈n wïth aya jɛr aye nyaai, wïth aya jɛr aye nyaai. Ɣɛn ë jam cakï baai la nip, ku na bï baai la nip, ka lueel cakï thukul ë mïth, cakï la tueŋ, kɔc cï la wuur, lɔ bɛ̈i ke baai, ku bï baai bï la tueŋ, ku bï kɔc gät. Ku bï Awen Mariar bï aa lueel, ku bï aa ciëër. Cï man yïn nhial cï bɛ̈ny nhial kënë. Ba wɔ kɔɔr kɔ̈k ke bï bɛ ciëër nhial, ke ye mïth tɔ̈ wuur abï ke. Bï bï gät në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Dhaman ë lɔ, ku na lëkë dhiɔp, cï man yï bɛ̈ny Mayɔm Riääk. Ca kɔ̈k cï, cakë ber kɔɔr bï ciëër yï Mayɔm. Ade jam cakë baai la nip cï man cïn Awen Mariar cïn ye bɛ̈i. Ku wërë thiëëc ëbɛ̈n ëbɛ̈n ka Aweriar, wek ka macakël gɔ̈ɔ̈r. Awen Mariar ë bɛ̈i, ee këdï dɔ̈ɔ̈r, cakë baai la nip. Ku pälkë atek thok, ku luɔikë tök, ke we aa liau, cï man cïn ë kɔc guëër ëköölë, ku Nhialic abï tök kenë week, ë dɔ̈ɔ̈r cï wek guëër, we cakë leec Nhialic kenë week. Shukran arëëtic, Jacob Bol. Acakë piŋ ka wël cï ke lueel. Very beautiful words. Wek aa wai ke thiëëc. Ku wɔ nyïïrkuɔn pan tënɔ. Baai kan ë jɔ luɔ̈ɔ̈dic. Ë ja tïŋ këdït bɛ̈ɛ̈r wär anhom ku päl. Këdït bɛ̈ɛ̈r wär anhom ku päl. Yakë päl tënɔ. Shabab lɔ thiëëk bei ku kɔc juak röt. A question töŋ cï nyaŋ we ba lɔ̈k bɛ̈ɛ̈r. Ë kënë. Thank you very much for your beautiful comment. Then, ai, Majak kan, kɔc cï alɔ coordination office anyic Majak Luk. I'm taking this opportunity also to recognize our Payam administrators. Payam administrators kuɔk, ë raan puluk yen ë cä dai tïŋ ku nyiɛc rin. And ë raan payam diɛ, Majär. Yen kan. Aywa. Other payam administrators, we ka cak recognize. Director of Health. Okay. Aywa, Executive Director, yïn acuk recognize. Yïn ë lon cït kän, acuk looi one, abuk looi one after the other. I'm seeing the managing director of Pride is here. Alë bï ɛn accommodate baden. So, wën malë, thank you for attending. An anɔŋ special announcement, aba ja cal ë të cï diäär bɛ̈n. Në raan mit guöp apɛi. Raan ayup aa tɛ̈n guɔ telephone ja kuany, guɔ thiic, guɔ lɛ̈k kënë cï wok bɛ̈n thïn. Go ja wo ke këdiɛ̈kï. Ba ja cal alë. Yen kän, diäär abï bɛ̈n, diäär awet Marial. Acuk dai lueel wën, ba we cök jɔt. Ke jɔ wek cath määth apɛi apɛi. Bɛ̈ny Duk acï cɔɔl bï bï jam, ku ka këc bɛ̈n. Okay, let's put them on hold. Kërɛɛc cï ke yök. Ake kun bï röt juiir bï bɛ̈n, lakin akëc rɔt lëu të nɔŋ keek. Aa jam ba lɛc duɔ̈n, ku bï luɔikë ë londe. Ku ka aliap wodhia. Mënë ë bï läŋ ë nyïïr ke diäär kuɔɔk, ke diäär kuɔɔk aliap tɔ̈ Juba. Up to this juncture, and abï my brother Baba here, go ahead, the next program. Kë ba lueel ëtï, anɔŋ kë yen ke we nyic ku ye aliap. Anɔŋ historical event, ku töŋ de ke, ke kï tɔ̈ ku ye aliap. Käŋ ke rou, ayen ko theek apɛi. Ku ka ye tik, tik ku nya, ayeku theek, ke tik yen ë wo dhiën dït, ku ke nya yen ë wo yiëk mal. Ku ka cuk yök ku nyïïr juëc kɔ̈k cï tëëk, ke ka cï ke luɔi ɣok, ka nɔŋ en yï nyan Acuil ë yök tïŋ, ka nɔŋ en yï nyan lɔ̈ŋ ŋɔ̈ŋ den cök cï bɛ̈n wëër, ku 600 cow, ka ke rɔt ka looi, ku kɔ̈k cï tëëk ku nyïïr kuɔ ye la dhil bäny. Ka nɔŋ yï Macäŋ Deŋ, Macäŋ Yuaŋ Jala, Bor ë nyanda. Ka nɔŋ yï Deŋ Akɔ̈l, ka nɔŋ yï Paramount Chief of Bor, Mayɔm Malaak, ë wën nyanda. Aa diäär ka ke luɔi ɣok kakë. Ke yen min cɔɔkë, ka thiik cï ke yen keek ë kic. Bɛ̈ny Bor County Mayol Akol, të mï kaman ëtɛ̈ɛ̈n, acï wek wek diäär ka liap, acï wek yiëk 50,000, ama ya cɔl 50,000 million, acï wek yiëk 50. Wun ke Juŋ Agau, wun ke Juŋ Agau, ë rɔt dɛn baai tënë, ku ke bɛ̈ny tajir ë kubur thok. Aya cɔl Bun Nyacuɛi. Bun tɔ̈ tɛ̈n, acï bɛ̈n ya tɔŋ ɛn, ku jiɛɛm ɛn cï puɔ̈u miɛt ë diäär kuɔ, ë diäär cï kek diɛt. Acï wɔ yiëk 100,000. Cï wɔ yiëk 100. Alɔ raan cï wɔ muɔɔc akuac abï lueel rin. Ë kë cï yen wei yen ka ba lueel, në kë rin ke aca kek lueel, ku aba rin ke aba jal lɛ̈k abuk kɔ̈k. Alë, ë yupë bɛ̈n telephone tɛ̈n, ku alë të jal bɛ̈n thïn, ku ja kalath ɛn cï puɔ̈u miɛt apɛi. Diäär aliap, acï wek yiëk million. Aja ku ya, aye cɔl milliard. Ë milliard ë ke piŋ. Ë million, 1 million. Ku ka bï bɛ̈n ë miɔ̈c. Ba jal lɛ̈k, ja ba jal lueel alë. Aba ke jal lɛ̈k abuk ke cï lueel ɛn, cï lueel rin. Në kë rin ka ba ke lɛ̈k bɛ̈ny diäär. Alë. Ë yen kënë ajël ë tueŋ, promotion alert. Kɔc kɔ̈k atɔ̈ kueer, ɣok abï bɛ̈n baden, cak bï thiëc aku yï Malith yek lueel këdï, ɣok abï bɛ̈n alë, kɔc kɔ̈k tɔ̈ piny, abï kaken abï kek lueel ku kɔc daai, abï jam kaman. Ku diäär kɔ̈k buk ke supported, anɔŋ ka nuan keek, pan akïm en ke dhil thïn, ë guɔ yɛn tɛ̈n, aliu. Riëëc arëët tɔ̈ ɣok, alɔ raan guɔ kuɔny, ku raan kuɔny diäär kɔ̈k ke ka buk a gam. Aliap aye ɣok puɔth miɛt arëët wok aye nhiam yen. Ka thiëŋkï ɣok ke luɔi ku Aliap in 1914, the first person in the Dinka land to be baptized was Muɔny Aliap John Aruol Thɔɔr in Malik, Bor. Bor, the Mantaki government, that was 18 century. Our first paramount chief, acï rɔt gam bï nɔ̈k rin ka Aliap, ë nɔŋ Bor, raan cɔl Jalaŋ ë Padai, aye wok mum apɛi, anɔŋ tïc Jaruɔŋ. In 1919, 30th October, Aliap, sorry. Kënë loi Jalaŋ Padai slavery, yen kɔc aa yuëc ke cï rɛɛc. Ku nɔ̈k ke raan cɔl Deŋ Athɔ̈k. Abï koon anɔ̈k ke rinyde, ke ka cï luɛɛk ka cïk jai. Ku kë akuma ë cieŋ baai tɛ̈n cï wok luaak ë pɛɛi nïn 30 pɛɛi 10, 1919. Ku kë luɔi jamu, ku cop ku wei. Aka cuk kek luɔi agut en bï bɛ̈ny bï nɔ̈k, yen ka nɔŋ guum bï diir pï topic. Stephen, ënɛk in December 8, 1919, ënɛk Yil. Aka cï wok ë panda gel dɔm topic. Agut bï guɔt Ramchel, ë yen ye pan Aliap, ku ka yeku gel riɛɛr, ku ka yeku kapuɔth, ayeku kuek looi thïn, Aliap acie pan palic. Ee mënë, ke kë buk looi. Ku ka ye puɔ̈th miɛt të looi wok ka cït kak, wo ye buk tak. Ë ka ke cï röt ya looi thɛɛr, wo dhuɔ̈k nïïm baai, yeku panda tïŋ ke pan thikic, ku yen abuk dhiɛl ya gil, ku ka bï wok kapuɔth abuk ke dhiɛl ya looi thïn. Agut en cï ye tënë, ke Jacob Aliɛɛr, Aliɛɛr Gërɛŋ, ke yen ye bɛ̈ny Pride Hotel, yen acï diäär ka Aliap, acï ke yiëk 150,000, 150, acï yiëk diäär Aliap. Ya ke jɔl ɔ ke kaar ke piny, ai të bï wok nïm lɔ tuɔl alë ke kaar ë juak. Wok adït kɔc kɔ̈k tɔ̈ ë ke bï bɛ̈n. Ee tëën, ka Aliap Welfare bï lɔ ke jurɔt, ka Aliap Welfare bï kïc go bɛ̈n, wok abï kɔc bï jam, abuk keek cɔɔl. Kɔc bï jam, abuk keek cɔɔl, ë suppose bï a bɛ̈ny Aliap Welfare jam, representative den, lakin abï ja jam ke ke cï ket. Raan Jonglei yen acï thök, wën acï jam. Up to this juncture, yen, and with this opportunity, aba yen women representative buk cɔɔl, Aman Abole Jinyɔk. Aman Abole Jinyɔk. Ë bɛ̈ny diäär Jonglei State. Ke wun, ku wäär, ku jɔŋdït la yiëk. Wek cä ke muɔ̈ɔ̈th, ku wek akumada. Ku jël a baai ëbɛ̈n man cï guiir. Ku jël a kɔc ke Jonglei, ku jël a diäär ka wɛ̈ɛ̈r rɛ̈ɛ̈r, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke wun, ku wäär, ku jɔŋdït la yiëk. Ee yen kë looi ëköölë, ee kërë miɛt piɔ̈u, acan bï kë yï cɔl alath ë diäär bï nyuɔɔth. Yen ke kë looi ëköölë baai ëtënë. Ka lɛc dït arëët acan yen alath ku cieŋ en. Apiɛth bï ya cieŋ kë cï baai kë cï nyic. Aman kööl cɔl wäkë, ee buk bï nyic na de ka lath na wɛ̈ɛ̈r Yar County. Ee luɔny piny ëköölë kënë ke cɔl wɔɔk. Ke yen ku yen diäär ka wɛ̈ɛ̈r Yar, wek cä ke lec arëët acan ɛn, an cï piɔ̈u miɛt ë nhial bï wek ë lany yic ëtënë. Ë nhial daai ɛn, an cï piɔ̈u miɛt ku can ë la diɛɛr, an tɔ̈ an tuany, an ë lony wäthii akë. Wek cä diɛɛr. Yen wek cï buk la ca them ë luɔi Nhialic kenë week. Yen ke cɔɔk ë röör ka wɛ̈ɛ̈r Yar County, a we loor arëët acan bul, ee kë tɔ̈ piɔ̈u yic, ku ke kë yï Nhialic ca, can acïn raan cie diɛɛr. A we cuk ke welcome wedhie acan lon ca looi ëköölë. Aye week, ku we yï caap cï guiir tɔ̈ piny na wɛ̈ɛ̈r Yar County. Wek ca lec arëët acan röt thii, wek cï mɛ̈rkuɔn, aca ke kony. Acan na looi diäär ke pɛ̈i, ke ka cï lëu. Ku na tääu ke ke cök, ke yen ka cïn piath ëköölë, kënë alɛɛc duön ku we yï röt thii ka wɛ̈ɛ̈r Yar County. Kënë alɛɛc duön ku we yï shabab. Akumada, amääth arëët acan Philip Mawut. Ku jël a kɔc juëc ë guëër, anyïn tïït ë wɔɔk baai ëtënë. Acïn awäny cuk kɔn piŋ, ku acïn awäny cï rɔt kɔn looi wän arun baai ëtënë, wän arun ke 11. Ku man bɛ̈n ë dhiëëth bɛ̈n ë looi, tɛ̈dë buk lɔ 12. Wɔ tɔ̈ Philip cin Mawut, wɔ cï piɔ̈ɔ̈th ë dhiau, ku wɔ ye kɔc ku Jonglei. Ku buk lueel wɔ cï kuc rïïr, ayuk lueel ë paanda, wɔ cï nyiɛɛn rïïr. Kënë kë lëu ku buk lɛ̈k akuma. An, acïn kë cï rɔt wuuc ënɔŋ wɔɔk, ayuk lueel ke paanda acïn kë gumku. Kënë lɛ̈i duk yïn ya akuma. Na ye wëndiɛ̈n ë dhuk, ke wën diäär ka wën rɛɛr ka wut ke cïn kë ba yiɛ̈n we. Ku Nhialic atɔ̈ ë kɔc miɔɔc, kë ca yiɛ̈n wek aa 20,000 bï wɔ läth kuɔn la waak. Ku ka bä gääm ë pɛɛi tuk, athiɛɛi Nhialic pïïr, bï we aa wënduɔ̈n bï ye waak, kë thiin yen ke kë can we dhuk nïïm ë rin ke wun ku waak ku jɔŋ bï la nyin. Kööl ë këdït atɔ̈, can Nhialic ke miööc. Kööl ë këdït atɔ̈, man ë këdït abä ba yök kun ciëën. Rin ciëŋ, ɛn cɔl Rebecca man Amol Nyɔk. Wɛ̈t ɛn ka muk akuur kë diäär kë Jɔŋlei. Ënë counties ke diäk tɔ̈ baai tënë, ɛn ke muk thulden, ɛn ka kuany röt abuk kɔm ciëŋ. Ɛn ee wɛ̈ɛ̈r ë Bɛ̈nydït. Shukran, Amana Bolic. Baba du kuɔn ë luel, oh, ja Bolic Nyɔk. Oh. Ogur du ja Bolic Nyɔk. Okay. Ku lɔ na yen ɛn gɔŋ yic le ɣɔ̈k le ke dhuɔ̈k nhïïm. Ɣɔ̈k kuɔn wɛ̈ɛ̈r wek aliap, yen ke Juba yïk ɣɔ̈k Magaar aliu thïn. Ɣɔ̈k acuk la gël nhïïm ka cï döŋ. Akek aye ɣok kɔc jam muɔc. Amuɔc kueŋ kek, aye ɣok anyïïr kuɔŋ muɔc, ku kɔc cuɛɛi, ku muɔc ɣɔ̈k. Këdït thoŋ luɛɛl, yak tïŋ tɔŋ kɔ̈k Jaba, Amagaar ka yïn kek. Kë yak tïŋ tɔŋ kɔ̈k Col Akɔl, Bor Adöl, Amagaar ka yï kek, kɔ̈k Yɔm Gɔŋ. Yen, Mɔm Bol Tiaar, ye raan dïït Magaar. Acï puɔ̈u miɛt, ku ka cï nyaŋ ŋeeth, acï yiëk muɔɔr, ben ala waar. Ke yen, thank you so much, Mordukan. Acï Honorable Manyiel luɛɛl. Ë mony bïri, cï luel akäŋ yï mör Magaar acï luel. Yen nyaŋ ŋeeth aca yiëk dau. Dan nyan aŋoot. Aywa. Bï jɔ kën malith kën abï bɛ tïŋ. Dan nyan aŋoot du kan nyaŋ ŋeeth. Lakin mɔt ɛn ë mɔt yen waar. Ku ka gɛm ke yen waar. Yen. Kɔc ke bï ket. Nɔŋ kɔc ke cuk keek cɔɔl ke bï ket. Sugar Jale Cultural Dance, ë cï cɔɔl ke keek, acï bï ket ëmënë, cɔl cɔɔl keek waraga, cɔɔl keek ka jɔ ke yök wëthiin. Aka këc röt juëër, acïk lueel, acï bɛ̈ny acï lueel amalec, waraga jɔ yök wëthiin, ku kɔc a këc ke ye kuöt duök adiɛt. Yen, Jale Cultural Dance, acï bï diɛt asa. Akɔ̈l yen acï cɔl, ku ka buk scale down. Ku ka cï cuut wën, raan yen bï jam. Bɛ̈ny youth Juba, Korothondit Bon, ke yen, akɔ̈l acï cuɔl, ë du cu yiëk Akec Riak. Ke yen akɔ̈l acï cuɔl, Madam Akec, ke speaker, pal wo fursa, malec. Raan bï bɛ̈n ë min thiɔ̈kë, ë bɛ̈ny Awerial Youth Union, Bullen Riak, Riaŋ Akuany, en ka bï bɛ̈n. En, bɛ̈ny Riak, this chance belong to you. Thank you. Governor da, Majaram Wer, nyinde yic ke liu, jɔl a commissioner, Awerial County, nyinde Mawun Garaŋ, yen tɔ̈ nyin governor yic ëköölë. My brother, Emmanuel, we are our neighbor from Dergege County. We are Deputy City Mayor, Juba. Honorable Minister, Dieng Mario, then our former deputy governors, jɔl a bɛ̈nydït community, Aliap community, jɔl a kɔc dït akuma cï guëër, ku Sultan ke baai. Wek aca muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen raan kääc wenïïm ëtënë, raan ë cɔl Bul Riaŋ Akuany, an ke bɛ̈ny Shabab Awerial County. Yen an acï bï bɛ̈ɛ̈r jam, cän an akɔɔr ba purtha ba päl kɔc ŋuɛ̈n ke Aliap cï bɛ̈n. An akɔɔr ba purtha ba päl kɔc cuk ke cɔɔl kɔc Aliap. Aka yen ë thiɛk, ku kɔc cï ke guɛ̈ɛ̈r, bï purtha dɛn bï kuur. Yen kë tueŋ, we ya Aliap community, alɛɛc ka yïn ɛn ë we. Cɔt cï wek röt diäär, cï wek ke piŋ, cän ba wenïïm kut në yeköölë. Alɛɛc rou, ayïn ɛn en wät amäthkuɔk tɔ̈ US, ku jɔl a nyïïr akɛckuɔk tɔ̈ US. Run wɛ̈ɛ̈r cï tek, ka kɔɔr bäny Shabab, lueth ayeke töör. Ɣɔn le ɛn kɔc, le wo kɔc wun tï. Akan cï jam ku ja jam ayen, we mïth Aliap të le wek acuɛt. Ke diäär Aliap abï ke kɔɔr uniform. Na kööl ɣɔn la mïth Aliap acuɛt, ke kë tueŋ ca bï gɔl ke nyïïr ke Amerika. Ja lueel a we nyïïr akɛckiɛ̈. Pan cɔl Australia. Ja lueel a we nyïïr ma, anɔŋ lueth nyïïr ca töör ëtɛ̈n. Wek ka ba kum kɔ̈u. Diäär muk, tiŋ ë cɔl Amuɔr Jukuei. Jɔl a Nyadin Akäu, jɔl a nyïïr akɛc kën ke tɔ̈ ke ke. Kek acä 4000 dollar acï ke bï yök. 4000 dollar wɔ ja we nyïïr ma. Wëu ka cï buɔi ya cin, piny Junub riak. Tuɔɔc ke pan ë cɔl Kampala ku bɛ̈n uniform diäär bɛ̈n ke looi. A uniform diäär acï ke bï tuɔɔc, ku la uniform diäär la looi pan ë cɔl Kampala. Në ye run ë ya, ë run cï ɣok kapuɔth yök ke diäk. Wo ye pan Awerial. Acïn bɛ̈ny nɛn community. Acïn ë kuany pan ë cɔl Juba. Go diäär Aliap yɔ̈ɔ̈k ya ku jiɛɛm aca bäny de yök. Wek aa ba mɔc uniform. Go uniform gam. Në ye run ë ya, acïn commissioner Awerial County Philip Mawun Garaŋ. Acïn ë kuany. Go jam aa kë looi kɔc ciëëŋ aca bï pälkë. We diäär Aliap wek aca yiɛ̈n uniform thiërdhïc. Go Martin. Ke ɛn ke lueel akökölkë. Acie piɛthda ke wo kɔc cï uniform yök. Gɔl diäär aɣeer. Gɔl Honorable Kuɔi. Jɔl a Philip Mawut. Ë bï ke cɔl Aliap bï nɔŋ mɛt, bï nɔŋ töŋ ye kɔc mat yic. Ka na ca bɛ̈n ke ye ŋɛk dït, ke cɔl mɛt në ye köölë ke kë tueŋ. Wek aa ba thɔn ke we thiëëth thïn. Anɔŋ tuŋ ye baai mac. Ë tuŋ duɔ̈n ke pan Aliap mac. Ku tuŋ ye baai mac akɔɔr bï baai yuit. Wek acie cath ëtök. Muɔɔr Macar ku Muɔɔr Mariar ka tɔ̈ wei. Wën alɔ muɔt tök, muɔt tök, ku le cath cändhe, ku le aŋui cam, ku ben muɔɔr ku be cath cändhe, ku ciɛm aŋui, ka cïn tiɛm. Të ye wek kör thöc, ye ŋɛk ŋɛk ye pam ë cin, ku bï ŋɛk bɛ̈n purthade, bï ŋɛk ŋɛk kiit. Mënë kënë ke kë thɔn ɛn wek, ke we ye diäär ku jɔl aa röt thiëk, ke cɔl medical. Kan cïn mat thïn Shabab ku jɔl aa tik, ka yen ë tiɛm. Akëdië, alɛɛc aba yiɛ̈n diäär ë committee Awerial County, diäär wɛ̈ɛ̈r cï lɔ Juba ŋɔ̈ɔ̈r abuŋ kɔm keek. Wek diäär kë bäk tueŋ 1 minute. Rot abuk ke diäär ku wɛ̈ɛ̈r. Ënë diäär kë, ka nɔŋ ajuɛɛr ëkööl aa röt gam bï lɔ tɔŋ thiëëth thïn Aliap. Aa röt gam bï lɔ tɔŋ kɔc. Ye röt Aliap piŋ, ke yen ke nɔŋ ajuɛɛr ëköölë. Yen wek aa cuk leec mɛ̈rciɛ, wek abï lɔ nyuc dɔɔr. Wɛlkë wenïïm can bï we ŋen. Mabruk. Kënë akër, alɛɛc ka yïn ɛn en wɛ̈ɛ̈t ka ɣeer, ku jɔl aa kɔc tɔ̈ Juba. Ëkööl wɛ̈ɛ̈r bɛ̈n function diäär looi, ka nɔŋ kɔc juëc cï ke cin gam, especially ke wek kɔc ŋuɛ̈n ka Aliap. Kënë acï ɣok we leec, ɛn ŋɔ̈r keek. Honorable Awerial Aluɔŋ, 1 million kënë cï yök. Honorable Philip Mawut, 1 million kan cï yɛn diäär. Buɔn Ali, kan cï diäär yɛn 1 million. Garaŋ Aguto, ke leadership de US, kan cï diäär yɛn 1 million. Ku jɔl a kɔc juëc cï möc, liith ë raan 24, acak bï kueen. Ke cɔl mɛt, yen ë ath ke tueŋ, wek aca lɛc në rin ke wun ku wäär ku jɔŋdï lɔ jëk. Yen acuk yiëk 2 minute, Rachel Gɔŋ Ayor. Wek aca ke lec arëët wek baai. I would like to say that let the protocol remain observed. Dhaman tëde cï yɛn ɛn. Acie wɛ̈t röt kuc ɛn title kuɔn, but dhaman akööl na la ba we lueel rin title kuɔn kë dhaman ë jɔt kuɔn acï kɔn ba ya victim of it. Kë tɔ̈ thïn, ɛn kan ë duc jam ka juëc, lakin kɔ̈k aba ke tɛm wei. Meaning wifi acï daal lueel, lakin anyic wek ken, aca bï bɛ lueel ëkööl, 'cause dhaman diɛ̈ akööl. Lakin kë ɣo ye nyïïr paai, ɣok acï lëu buk riɛl, kë mɛ̈thkuɔ ë ke kë riɛl. So, ɣok aa puɔ̈n miɛt arëët yic ëköölë, ë kën mɛ̈thkuɔ cï looi, ŋɔ̈r mamada, Rhoda Abuŋ Kɔŋ, në cu lec arëët yic ke leadership du, ca kën looi, ku acï bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Ɣok nyïïr kaman, ɣok abï na launching ɛn uniform very soon, but aŋoot cï ɣok le wei. So kënë, ee kë wën tɔ̈ ë baai ka kɔɔr ɣok en bï nyiic ë piny nɔm, 'cause Aliap atɔ̈ liɛt tɛ̈n, lakin akɔɔr ɣok en bï nyiic ë piny nɔm ëbɛ̈n. Ye bɛ̈n lɔŋ diɛ̈ ka ye bɛ̈n nyïïr, Aliap wifi, nyama. Ɣok aa ye mïthkuɔn, ɣok acï lëu buk riɛl. Na kën we ɣo jam, jam cïn kum nhial, 'cause yen ke jɔl meth kan ë ya beneficiary tɔŋ raan ëbɛ̈n, ɣok aa ye lu benefit tɔŋ youth, ɣok aa ye jam tɔŋ kɔc ye wäri, tɔŋ wɛ̈t amɛ̈thkuɔ, ku tɔŋ mɛ̈thkuɔ, ë ke jak wɛ̈nkuɔ, ku ja yen ë bäny baai. So wek aa lim ɣok keek, na nɔŋ ka kɔ̈k ye ke looi, yakë nyïn luɔi support, bäk kek aa kuɔny, na ye kööl, nya ye piath wën bï a juëër piath thïn. Ku duɔ̈kkë kɔc cäth cï ɣok, ɣok aa kɔɔr wën bï rin ke baai lɔ nhial. 'Cause wek ku jɔ wek tɔ̈ ku cïn mïth thiëëk kɔ̈k wën ye wek gäm pïu, ë ka kuɔn aa ril yic. So wek aa liɛm kek arëët yic, ba we cin maat, ba we luɔi support, wek aa jɔl leec ke ja commissioner dɛn acu leec arëët yic. Yen apuɔth, bäny dït abɛ̈n, wala abï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n meth acie jam arëët yic, kɔc dït abï wek aa jɔl leec. Yirol East and Yirol West, acuk ke yiëk one person representative with 2 minutes. This is the first time of its kind, ba tïŋ this occasion. Ka aca mit puɔ̈u arëët tënë diäär Awerial. It shows baai tɛ̈n anɔŋ dɔ̈ɔ̈r, ku a welcoming to all tribes of the country. Kënë ë nhiam dït arëët tënë Aliap, ku ɣa yeku ke leec. Ke ya kääc baŋ Yirol West ku jɔl a Yirol East, we remain brothers and sisters. Na nɔŋ piath, këpuɔth loi rɔt baai tɛ̈n, yeku yök ke këpuɔth loi rɔt baŋ Yirol. Ke ɣɛn, an arɛ̈ɛ̈r ya man baai tɛ̈n, ku an acï nyin miɛt apɛi në kë ca tïŋ ya köölë. Töŋdiɛn ba mat tënë shabab, ku jɔl a kɔc dït hukuma. An acï rëër tɛ̈n almost 2 years. Ku kë ca tïŋ school adak nyin. School adak nyin apɛi në baŋ nyïïr, ku jɔl a acɔt ë shabab. Tënë wek kɔc dït, märcia ku wärcia, thɛmkë mën ma fic baŋ mïth raar thukul yic. Dhɔp ë ca tïŋ, tënë intellectuals, kɔc cï piɔ̈ɔ̈c baai tɛ̈n, aa bɛ̈n, ku lekï nyïïr bec thiaak, acie nyïïr cï piɔ̈ɔ̈c thiaak. Kënë a big problem. An aluui lɔŋ education, ku amɛt mɛt ya ke looi ke 30 ku jɔl a kɔc bei, a jam na rɛ̈th ku nyïïr ku a thukul yic, aye ke lɔ nyääŋ piny. Ku lɔ raan bɛ̈n bec America, ku nyan bec yen le thiaak weŋ buɔɔt weŋ thiërbɛ̈t. Kënë agörku bïn kɔc tïŋ apɛi, wek kɔc baai tɛ̈n. Yen wël ca bï lik, ë miɛt puɔ̈u wën agar ba nyuɔ̈th tënë wek, ke ya ë baŋ Yirol East ku jɔl a Yirol West, ayök yan cam ku tɛ̈n ë yan la jek apɛi. Bäny cï bɛ̈n wek aca ke leec. Shukran. Ë Paramount Chief Maŋäär Nhial, ë yen kɛn ke bï ke represent. Ke yen acï puɔ̈th miɛt, ku ka cï jam ka ke ciɛɛŋ culture. ku ë thiɛk tik ku nya ë tɔŋ cuk jamic, yen cï ke request looi ku luɛl raan, other chief, three of them plus paramount chief, abï raan ke tök. Wët tök 1 minute abï lueel ke kënë miɛt ë puɔ̈u. Ke yen, ba gɔl Mariar Biaar, yen bï bɛ̈n, Sultan Mariar Biaar, yïn abï bɛ̈n 1 minute bïn jam. Acï thök ke Sultan Dun Bol ka bï bɛ̈n. Rin ke Bɛ̈nydït, wek kɔ̈k, wek bäny ku mapäth, ku jɔ kaman kɔ̈k bɛ̈n agödït, wek aca muɔ̈ɔ̈th rin Wuur ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Min ye ke jɔl jam, luel acï kɔc ben lɔ arëët. Yen, wek diäär kɔ̈k, kë puɔth arëët, kɔc aa jɔ lɔ cieŋ lɔ yic. Cï min ë liŋ nhiɛɛr. Liŋ nhiɛɛr cïn lɔ thïn, ka liu wɛ̈ɛ̈r. Amën ë kë puɔth cak looi, min ë cï wek en kääc wɛ̈ɛ̈r, kë wɛ̈ɛ̈r cï Buɔɔr looi wɛ̈ɛ̈r, ayök aliŋ cï jɔ bɛ̈n. Wɛ̈ɛ̈r go dik arëët cï Buɔɔr en looi. Wën ke kë puɔth kan aye ɣɔn thɛɛr, ɣɔn cieŋ piny. Ku jɔ kɔc dïït, ke yïn raan cï dïït ka ɣööc meth buɔm ke, ku aɣööc guɛ̈t ke. Ke min thiɔ̈k, ke min cï wek cieŋ, alam ë be bɛ̈n bei, ë ja cieŋ lɔ kë puɔth arëët, ku acï we leec. Kë ye këër ë wutɛ̈n, ë leŋ ke ɣööc adiaŋ nhïïm. Aye cï wek diɛt puɔth ë nyaŋ ŋiëth Abraɣam ë ja tääu. Wek cakë dït nɛn ë leŋ nɛn ë diëër këlë, cakë ja be tääu. Dïn ë ka cï yök en. Jam abï looi ke koor, ɛn ee raan ë cɔl Mariar, Mariar Biaar, Biaar Aŋuan. Ɛn ee raan ë röör Afuk, ɛn ee raan ë regional court. Na cɔɔr an, ye ciɛl käŋ cï bï le meth thïn ye akuca, ku yï yen kan kuɔ̈c ya, aca thiëc tën aye meth ɣok tui. Ku jɔ lɛ̈k ka. Yen ɣok ajuëc ya ɣok baliau. Kɔ̈k kɔ̈k akuc kë. Rin ke Bɛ̈nydït. Jam ya cï kɔc tɛ̈n, bï nik akuur rin Wuur ku Wä Jɔŋdït Lajik. Ku piny governor dɛn, yen tɔ̈ Philip Ŋun Garaŋ thïn. Ku ja bɛ̈ny community, Aliap ëbɛ̈n, ku na yɔŋ kuɔ̈i, wek aca leec rin ë Bɛ̈nydït. Ka ca käŋ kerou, lo cïm duɔ̈n wek diäär Aliap. Ë lööny ë kööl puɔth duɔ̈n wek diäär, ku tɛ̈ɛ̈k nɔ̈k tiŋ dɔ nyic en, ku tɛ̈ɛ̈k kuc tiŋ dɔ. Ë 16 days. Ke abɛɛi 12, ke nïn 16, aluel aya yït diäär, ku ye luel nhial. So acu celebrate tënë. Ku kööl luɔ̈ɔ̈në, ayen bless. Ka lɛ ba luel ke yït diäär, tɔŋ man Kiirdït, ku tɔŋ man Rin, ku tɔŋ man Philip, ku tɔŋ man Dun Bɔlek. Kul sana wa antum tayyibin, ë tɔŋ märkuɔ. Ee thoŋ nɔɔi kënë, yani, ee kun thok ruɔ̈th thok ëbɛ̈n, diɛt we pɔl gup. Diɛt we pɔl gup. Ku diɛt we tɔ̈ ke wok, ke dhaman nɔ bï we wok dheny we kuny wok. Ayen jama ke kë tueŋ, ë tɔ̈ raan cï thiëëk, ba rɛ̈ɛ̈r ke tiŋ de baai. Yï ciɛŋ, ë kööl den thɛɛr dok ë kööl. Acä wec ba yï lɔr ba la wec, ë kööl den ë yï duɔ̈n ë kööl wek diäär. Bɛ̈n ëbɛ̈n, ë lɔ̈ŋ lɔ cieŋ alaŋ duɔ̈n. Alɛɛc ë ɣɛn ë thok Bor. Athuk ɛn en Bor ë yic diäk wala yic dï, lakin alɛɛc akɔŋ thuk Bor. Ke yɛn kek leec, ku ka rɛ̈ɛ̈r tëdïïtë, ku kë kɛ̈ɛ̈r ku yic ëbɛ̈n, aa kek, ku pan thiɔ̈k nɔŋ aa ke matuŋ tɔ̈, ku nɔŋ run töŋ kääc baai ëtënë, ku nɔŋ rin min kaman abɔ̈ bei yic, aa tök röt buɔɔth. Ayɛn kek thok alɛɛc. Ayɛn ke thok alɛɛc wek mɛ̈thkë, ku wek Buɔɔr, ku wek Pathöördɛn, ku wek aca ke leec rin Nhialic. Alɛɛc dït arëët tɔŋ wek. Ka puɔth kë kerou, të bï Garaŋ Mabiöör bɛ thïn, ku jɔ wäda ë bishop, Garaŋ Anyiɛth, tɛ̈ɛ̈k aa ke puɔth ë go piɛŋ Bor tënë. Plus këdɛn min kamanë, ë ke raan ë loi lɔŋde nɔŋ gɛm kɔc Jɔn, ke ke jɔt rɔt lɔ guto, ku jɔ kɔc kɔ̈k nyin luui ke mïth Aliap, jɔkï bï muɔɔk ë cï mën. Athiɛɛi cï jɔ wïc thɔn ëmɛn nïm Honorable Philip, ka cï ke diäär, ku wok nïm tënë, wok abï kɔc ke diäär. Kë ca thɔn wek kïn wek diäär Aliap, man nyamal, ku yïn nyamal. Rɛn pööcë, këdɛn wär wïc yuk tɔŋ Buɔɔr acie käk Buɔɔr ke lum wok, wok thiëk ke luel ake nyiɛɛi. Ake nyiɛɛi, ë cän yɔ̈k ë na luc kɛn ke jak ake nyiɛɛi. Nyiɛɛi ku anyiɛɛc. Rɛn ë jam ake nyiɛɛc cie pööc. Cak ka dhiɛc ke pööc wek ëmɛn. Ë cän luel aa kac pɛ̈u kuany ëdï, cak ka pööc wek. Ee kënë kënë. Aye dhɔrou, ke ɛn ë jam ë, ke aa diɛɛrden thɛɛr liŋden Aliap. Bɛ̈ɛ̈kë nhial bär dudu wek nïn, wok acï thuɔ̈k Bor ëbɛ̈n, ku ka cuk lum ë culture Bor tui ëbɛ̈n, na yen ë këdɛn kun këdɛn Aliap. Aya lueel, kë thiin yen tɔ̈ ɛn, diäär Makuëi, ya Macath ë ku jɔ nhom ɣɛɛr tënë, ë mɔr koor ëmɛn, ayï kɛn ŋeek diäär ë loc cieŋ ëmɛn. Lakin du cï ta piŋ ë duɔ̈i yïn wäär yï nyaŋ ŋeth abërɛn. Lakin kënë akan yiëk manda Mary Abuŋ Kɔm, ë ke diäär ke kuany ë cök, ku riɛl Bɛ̈nydït. Shukran, Sultan. Madit, madit, madit. Ayï nɔm la ba jal ayök. Yen awath. Oh, yen dik, and I'm taking the opportunity again to repeat the recognition of General Bior Ajang Duot. Bior Ajang Duot was our former undersecretary in the Ministry of Defense, a general, and currently ambassador. So, Ambassador Bior Ajang Duot, you are highly welcome. This is your right title. Thank you. Now, ku ka lɔ bɛ̈ny, ka ye bɛ̈ny dït pan Aliap, ka ye ke tïŋ ke jam tɛ̈n. Acïn bɛ̈ny dɛ̈t, yen cï döŋ. Aba ke jɔ tïŋ thiëk kek jam thïn, aye kek jam cï bäny buk kuc. Ke yen bɛ̈ny yen cï döŋ, bï bɛ̈n, bï paramount chief bï ja bɛ̈n, Aŋan Thok Luɛl, Chief Aŋau. You are highly welcome. Rot Abuŋ Kɔm, cï kɔc cɔl ëkööl Awerial County. Ku bï din Awerial bï ke bɛ̈ bei. Kë puɔth. Yïn aca muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït, ke kɔc kuk cath ke yï. Ke man cï bɛ̈n, Bior Ajang Duot, ku Panyaŋ. Wek aca muɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ke caak kɔc delegation yic, wek aca muɔ̈th rin ke Nhialic. Rin ke Bɛ̈nydït, wɛ̈t kïn, yen kïn ë 2 minute. Ë 1 minute. 1 minute mën ayök ye guɔ tëë ke kam thiɔ̈k ŋuɔ̈th thɔn kɔc. Wën ka nɔm thok ka thiëëk ciɛk ke do luɛl keek. Ka thiëëk ciɛk ke luɛl keek kï. Kë puɔth ë cɔl culture cï bɛ̈n bei rin ke baai, cï mën ke cɔl Awerial. Ë culture rin ka Aliap. Aye puɔth nhiaar bï a muɔɔc cöök në kɔc ke tääu ë cöök. Ke wɛ̈tdiɛ̈ kï, an ë jam ëlë, wek diäär ka Aliap. Kek lëŋ diäär Atut Ŋen ya. Wek diäär ka Aliap. Kek lëŋ diäär Reek, kek Ŋen ya. Rin ke Bɛ̈nydït. Yen aye këde puɔl, ë culture puɔl, bok culture Muɔnyjäŋ bok ë puɔl. Diɛt thɛɛr ɣɔn cï mën kënë ye baai cieŋ yen, akë rɔn thɛɛr kɔ̈k ɣo mïth. Ku diɛt ya biar wuɔl ɣɔn akuk ke be dhuɔ̈k ke mënë, nɔŋ kɔc culture den puɔl, ku acï tuɛɛc, akëk puɔl, ku aka Tut, akëk puɔl, ku akëk Reek, akëk puɔl. Yeŋö wek dany puɔl dany thɛɛr duɔ̈n yak yɔɔt? Ë rin ke Bɛ̈nydït. Ke piŋ nɔn ala cie dhöl ë kë bä yïn ayök, ku yïn ë naŋ këdu yïn ë nyiëëc ke këdu. Yïn ë naŋ këdu. Wok mïth. Ku nɔn nɔŋ nɔm waar tɛ̈n tɔ̈, nɔŋ nɔm tak, ka lɔ tɔŋ kɔc dït bï la lööm ë history ë diɛt thɛɛr. Bï ke ya keek, cï man ë baai cieŋ yen ë kënë agut tueŋ, kënë tueŋ. Cï käk ya biar wöl ɣɔn ke waar ë lööth. Cï kek kɛn biar ya biar ɣɔn, cï kek lëu bï ke ya keek. Bïn ke käk yï puɔ̈th keny. Cï kek lëu bï ke ya keek mïth, bï ke ya tääu ke tɛ̈ ke kërca. Aŋot kɔc ë tak waar, cï wek lëu bï ya tak waar, cï man ë mïth ë tuɛɛc. Kɔc tɔ̈ bei yic kuc. Cï ke tak waar ëmënë. Ë rin ke Bɛ̈nydït. Ka ciɛŋ ya ke lueel. Yen kan ë looi ke kë cie kë cï ciëk. Ku kan, an ë jam ëlë, ee kë puɔth arëët, ke cɔl unity. Wek Aliap, riɛnkuɔn ënë wɔ cɔl Aliap ee kë puɔth. Wek anɔŋ unity. Mën kan ee cɔl Aliap unity, ee në këdï, ë mat ke kɔc ke cï bɛ̈n ë yeyic. Ë ka Aliap unity ë kɔm matic kedhie, cï man Rek atɔ̈ thïn, cï man Jur atɔ̈ thïn, cï man Buɔɔr atɔ̈ thïn, cï man kɔc Yerun atɔ̈ thïn. Ë rin ke Bɛ̈nydït. Ke kan, jam kïn ë kë koor. Yï rɔt adhuk, kɔc tɔ̈ baai tɛ̈n, aa kɔc cï bɛ̈n pɛɛn, ku diäär tɔ̈ röt tui, diäär tɔ̈ wɛɛr yar, ku diäär tɔ̈ Puluk Bayic, diäär tɔ̈ Dɔɔr, diäär tɔ̈ Bun Agɔɔk, diäär tɔ̈ Buyuŋ. Tït yïn ka nyin, an, bï ka nyin tït. Ku dun ŋa mar kek, alë ke kek, ke Aliap ka, Aliap ka kuc, ka Aliap ke na cï bɛ̈n, ku Aliap ka ka ke bɛ̈n. Yïn ë na unity ke kɔcku. Ee rin ke Bɛ̈nydït, ke yen jam, jam kïn ë looi ke kë cie kë, cï man cïn aa kɔc ya lɔ̈m ëtënë. Ke wek, kërca cie puɔl, wäär ya biar wöl alë bɛ̈n ke dhuk thïn, wäär yï puɔ̈th keny alë bɛ̈n ke dhuk thïn, wäär yï majöŋ thii thuuc alë bɛ̈n ke dhuk thïn, bï ke dhuɔ̈k ë kët. Ee rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït ajä. Rani town, yen ka bï bɛ̈n. Ku ka bï jam brief, 2 minutes only. Karakon, ke yen Karakon, yïn acï yiɛ̈n në cän bä bɛ̈n, ku ka dï ke kero, ajɔŋ dɛ̈t yïn ë nyiɛc yïn ë jam math. Wek aa cak muɔ̈th arëët. Kë yan we muɔ̈th, baai acie diëk ë kɔc kɔ̈k, aa mïth ke baai ka baai looi. Ɣɔn cï Mayɔm ë ŋɔ̈ɔ̈r ë ɣön, ka cï Mapäth bï kuany yiic kedhie. Ë kë thiɔ̈ɔ̈kë cï diäär bɛ looi, ë ka bï diäär bɛ kuany yiic kedhie. Kɛn kuer acie nyuɔ̈th kɔc kedhie. Ë cär cä cï jäl Juba tɛ̈n bï la gut luŋ kɔ̈u, ë cär abï ja kuany yic raan ëbɛ̈n. Acän ë le yïn commissioner. Ë këden cï bɛ̈n nhial ë cɔl Awet. Awet anɔŋ kë kulde, ku kë määr, ku mën thiɔ̈ɔ̈kë acï jal nhial. Raan aluel aa raan cɔl Nhial Awɛn Rial. Paap, ku ke raan Nyaraar. Ë ka rin cï ja bɛ Awɛn Rial kan. Ëmɛn acï ja jal nhial Awën, Awën yen cïn pandɛn ja cɔl Awɛn Rial. Acï diäär ke acï ja jal nhial. Awɛn Rial wɔ ye. Awɛn Rial wɔ ye. Yen kan. Cï mën ë baai, ë pan tɔ̈ wok thïn. Kën ë ca cɔl miŋ kaman, ë acïn kaman cï miŋ thïn. Ë tiŋdɛn bï luk ke rït wathok. Ku ɣɔn piny akën guɔ cäk. Ë wuɔ̈t aja bɛ̈n bï wuɔ la tooc. Ka ja lueel akaman abïn mac. Akaman bïn pïu. Aman bïn taap. Aye run go ca taap ku jɔ jaman acɔk ke be bɛ̈n Aliap. An aba thok der an acï bï bɛ jam. Acɔk be bɛ̈n run. Ku na jɔk be cöt aman bïn mac, ë ka der thok. Yïn aman bïn pïu, ë ka der thok. Go ja lueel a ɣo ca man miŋ. Ajɔ wul abɛ̈n run go ca lueel aca kɔc ala miŋ aman. Ë ka akï kööl piny, ë këde ye cɔl Guɔl Yɛr, ë waŋ Yɛr kë gut. Ku ke muɔny baŋ bär ka gut en wuti, ë nhom rou pan, anɔŋ Guɔl Yɛr ku miŋ aman. Akï kööl ke anyic bɛ cök. Kakë köl path ku cï ja bɛ jat nhial ë alan. Ɣok aa gɛm yïn alɛɛc. Kë wɛ̈ɛ̈r ye ɣöör gam ëkan. Buk celebration buk gam. Ku buk yï tiit ke ɣöör ciɛɛŋ. Sorry, we are dwelling in Dinka language and we are forgetting that you are with us, with other invited guests from organization. We are soon ending, and at this juncture, we are in a position to call the paramount chief to give a speech. Paramount chief of Aliap Ngar Nhial Kon. So, paramount chief, welcome. Nhialic ke Bɛ̈nydït. Bär wïïr Ajaŋ, bär Ajaŋ. Wa guër, ka ca kan Nhialic yen. Jël ma wut, Nhialic ke kɔc tääu. Wek aa ca tääu Nhialic cin miɛt puɔ̈u. Ara cï kë dït luel. Ë miɛt puɔ̈u ëtök ka luel. Miɛt puɔ̈u ëtök. Oh, we diäär Aliap. Wek aba yiɛ̈n thɔn. Acie thɔn tɔ piny, ë thɔn ba kan jäl abɛ̈ɛ̈r, abï thiëk kan jäl guɔ̈ɔ̈r. Acï waŋ tɔ piny ka. Bɛ̈n ë lueel ë jël, bɛ̈ny acï lueth ë tɔ̈ɔ̈r. Ajɔ thiëc nhial abɛ̈ɛ̈i ke wɛ̈ɛ̈r guɔ adï. Anɔ̈k ke thiaak wɛ̈ɛ̈r. Ka ke piŋ wɛ̈ɛ̈r, ka ɣɔ̈k ke thiaak, cï waŋ tɔ̈, ka ɣɔ̈k ke rou ka tɔ̈. Ca ya piŋ alɛ, acï thok ë ruɔ̈n ca thok. Ka ɣɔn ya piŋ ka cï bɛ̈n. Ka ba cɔl la buk. Ba lööm. Ke ba yiɛ̈n ke thɔn diäär Aliap. Ba cie këdu. Wɛ̈t kanë, aya madɛn ë dhiök ca dɔl apuɔt. Bï ja bɛ̈n kööl lɔ. Cï man cï Philip Awut alueel, au ka bï ja mat alɛ cï thök ruɔ̈n. Ke ka bï ja mat thïn apuɔth. Acïn raan ë ŋɔ̈ŋ thɔn. Ɣɔn cï ɣok lɔ bɛ̈ny nɔm. Acïn raan ë ŋɔ̈ŋ thɔn. Ɣɔn ë röör thiëc thok. Athun ka cï bɛ̈n Bor ke Tuɛc. Athun ka ke ŋic mïtɛ̈ɛ̈n. Kɔc ke kerou. Ɣɔn ë röör thiëc thok. Ya bɛ̈ny thiëc. Cïn thon Aliap ë piŋ. Cïn thon ë Jiɛɛŋ ë piŋ. Cïn thon Atut ë piŋ. Ë bɛ̈ny ka thiëëc ke rëët. Ya gaar thöny muk yic ŋuan. Wok aa nyic käŋ arëët wok Aliap. Yeŋö ya gaar thöny muk yic ŋuan? Ye ŋa? Ë Jɔn Lat, Awut, ë Col Tɔŋ, ë Matuur, Akun Ayeru. Ye ke thar piny ke pɛɛi, ë thɔn Aliap kïn, Anɔŋ thɔn ë cɔl Agut Oko. Go gat piny. Anɔŋ thɔn ë cɔl Nhial Wuɔl. Wuɔl Majiër. Go gat piny. Anɔŋ thɔn ë cɔl Mayɔm Riaŋ ë tɔ̈ tɛ̈n. Go gat piny. Anɔŋ thɔn atut ë cɔl Tëlaar. Anɔŋ thɔn atut ë cɔl Abut. Anɔŋ thɔn atut ë cɔl Rin. Go ke gat piny. Anɔŋ thɔn ë Jiɛɛŋ ë cɔl Ayual. Ku kënë ë cɔl Mariar Canuɔɔŋ. Ku kënë ë cɔl Mariar Nuɔɔr. Thön ke diäk, kɔc ke dhoŋuan ë yɛn, wek ee thön. Ca thön ajɔ bɛ lɔ kou. Cï bï piŋ. Ke thööc aliu, wa ja diaŋ. Wa thiëk amuk kerou, abuk ke lueel amat, bï dhuk thïn kööl da. Ka cïn kë lueel ɛn, ë ba diäär aliap, ba ke yiɛ̈n thɔn. Ke kë ca lueel, ku alɛɛc ka ca lueel, rou. Ë ca wek kaan ë Bɛ̈nydït cin, diäk, kë ca lɛ̈k yï kën, yïn Böör. Wuɔt Bor ëbɛ̈n, aɣɛth ke lɔŋ tök. Ke cɔl Tuic ku Bor, amɛc ë lɔŋ tök. Anɔŋ ka ye röt thiëëk, röt thiëëk kuɛth ca wuɔt yiic. Ku ka ye cin anɔŋ ka cin ka thiëëk ke kɔc kuuk. Ka can ke yɔ̈ɔ̈k ala wek abï lɔ wun ë cɔl Agɔɔk. Atɔ̈, athiak thok ke të amac. Wek abï lɔ wun dɔ ye cɔl Gor Atok. Wek abï lɔ wun dɔ ye cɔl Kɔmi. Wek abï lɔ wun ë cɔl Alɛl. Ku bï thok jal athɔ̈ŋ, ku thiak thok, ku duɔ̈k röt be mat ë lɔŋ lɔ tuɔ̈t. Aca lɛ̈k ke kɔ̈k kek gam, aca bɛ̈n ke la lɛ̈k ke. Ba ye pan tök, ku kɔc aa col tök, ku kɔc aa ye jam ë thoŋ tök. Acïn kë kɔn riääk baai tɛ̈ɛ̈n. Acï raan nɛy tuɔl tëtui, ke wämuuth atɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, kɔc aa tïŋ apath. Cï man tïŋ yïn kɔ̈k kuɔ ɣɔn, kööl ɣɔn cï pinydu kaŋ piath, ku kënë riääk, go wek kɔc la tïŋ apath ë Madiŋ. Ee kënë ke col nɔm. Kööl ɣɔn dun ɣɔn kuɔk cuëët, go kuɔl, go ɣɔn kuɔk ca luɔi kamakun. Abɛ̈n ë col nɔm. Ku Aliap anyi cieŋ. Anyi cieŋ. Ë ke Aliap. Ë yök raan ke rɛ̈ɛ̈r apath. Ka wëëtë. Anɔŋ cï wuɔ̈c, ka luel an, kënë acie looi. Kɔc tɔ̈ tɛ̈n tök, ë tɔ̈c ke kɔc tem kɔ̈th. Ku nu du tɔ̈c cï kɔc tem kɔ̈th, du kɔc aa rɛ̈ɛ̈r pan tök. Na cï tɔ̈c kɔc tem kɔ̈th, ŋɛk ë jɔ naŋ lɔ̈ɔ̈ŋ tui, ku raan ë ke lɔ̈ɔ̈ŋë. Ku na cï raan ë lɔ̈ɔ̈ŋ ëbɛ̈n, ka döt apath. Mën ë tuɛɛc ku Bor adöt ka path. Adöt ma path kek apath, ma pɛ̈n ëbɛ̈n, ku döt ka path. Ku bɔ̈ ma pɛ̈n, ku döt ka path. Amën wek aa jɔ tääu Nhialic cin, wek abï cath ë riɛɛr Nhialic. Not only that, ë bɛ̈nyda ë hukuma Junub, ku ke randïtda, ku ye Muɔnyjäŋ, ke yen, on behalf of your delegation, Ambassador Biöör, yïn acuk yiëk this opportunity, bä speech bä bï gam. Ɛn cï piɔ̈u miɛt arëët yic, ku kɔc cath ë ɣɛn, cï bɛ̈n gut wë munasaba dïït ɣɔn kän. Piɛth bï raan bɛ yök kɔc, bï kɔc muɔ̈ɔ̈th. Bäny, wäär akɔ̈u wën cï jam bï commissioner lueel an bï bɛ̈n nhiäk. Raan ë rɔt thiɔ̈ɔ̈th të le yïn panda, acie panda ë panda. Lakin rɔt thiɔ̈ɔ̈th raan wën yen mac baai. Ku ë ca nhiaar bärdu, acan bä governor yen yök ëtɛ̈n, riŋ ë tueny. Riŋ ke ë raan ë tɔ̈ wor ke tök, ku bï loi course ke tök. Mɛn wään lui yen ayɛn ke governor, ɛn ë raan töŋ cï lɔn munasaba yic, kɔc ke state pay. Awan yïn ya fursa ke luɛl ɛn ke raan töŋ cï bɛ̈n, ke raan ë state pay, lakin na nɛŋ kërek wook në wä riŋ, riŋ acï wä rok cieŋ, ka loi wok course ëtök. Wään tɔ̈ wok course yic, ku kakë kïïr wei wei yen, na niŋ cï looi bï thööŋ, ku woi cɔl ke wareu, ku jal lueel amɛn en arëk ɛn ë jɔl kɔl acä bï, ɛn cï bï kɔ̈ɔ̈c ë yenhom. So, amit piɔ̈u arëtic, ba bɛ̈n Gol Yär ëtɛ̈n, yïn kaman ku ba diöör aliap ba bɛ̈n yök kë looi munasaba. Kë tueŋ, yï ca lueel ɛn, ɛn bɛ̈ny ë Tuic ku kë bɛ̈i ɛn, aye röt thii ke Tuic ke ka tɛ̈ bɛ̈nyde nhial. Raan ëbën aye wɛɛi, cï man cï bänykuun bɛ̈n kedhie, cän bïk we bɛ̈n wɛɛi wei diäär. Na lam dhuɔ̈n yen tääu kënë ye köölë. But kë këdït arëtic, amit piɔ̈u arëët, në të cï kɔckuɔn ke Tuic, ku kɔckuɔn ke Bor, ku kɔckuɔn ke Duk, të cï kɔc ka liɛp ke ciëëŋ thïn. Amit apiɔ̈u arëtic, acïn kë cï bɛ̈n ke kërac, kɔc acï ke ciëëŋ apiɛth. Acï Paramount Chief lueel në kënë, na cï kënë bɛ tuɔl, ke ka ye bɛ cool. Yïmkin kɔ̈k aa kuɔ̈ikï, but kë yen ŋiɛc arëtic, ë ya Bor dït cï wo cou, cï wo bɛ̈n ëtɛ̈n, wodhie, wec kɔ̈ɔ̈c wook, wec kɔc kuɔ cak ŋic ciëëŋ. Anëŋ kaŋdan ë lueel ë Jiëëŋ. Ë lueel, Nhialic cɔk bec, ba raan ë raan de tïŋ. Aman ayeku lueel wä liɛp, aya kɔc kɔ̈k ku woi kɔc ka liɛp. Ye bɛ̈ny yen cï wo jɔt ëtɛ̈n. Ka bï Nhialic abï jɔ piɛth, yen paan ë Tuic ku Bor ku jɔn Aduk, aman ë yïmkin bï kɔc dhuk thïn në thaar dɛ̈ŋ. Ɛn kɔc kë cɔɔl taban, abï ŋɛk rin a lueel bath alä, acïn kë dït yen bïk lueel, but anhiaar bïk bɛ̈n kɔc ke ɣɛn. Agut yïn kïn ka ŋiɛc arëtic, ai guɔ thiëc ë ŋolen, acï kɔc yök ke ŋuan ɣɔn ke dhïc, ŋolen, ŋolen, ŋolen. Yï Bol ë tiaar. Bol taban ai mɛnh dhil ë thukul, ë gut ë cɔl a ustaz, ustaz, ë gut cï mɛnh ustaz, ë gut wan tɔ̈ Uruki. Ë cɔl ustaz. Ku cï jam ën arëtic former commissioner. Adhön kï kën kɔŋ tääu ke ye commissioner aya dɔc cɔl Makuëi de Nyaliap. Alhamdulillah, yen acï bɛ̈n a commissioner ɣɔn. So, woi tök. Acï Nhialic kën bɛ̈i, ku kɔc ëtɛ̈n, ku kɔc dï tui, ka ye bɛ̈i ku kedhie. Andan tui kënë pïu mɛn, ayeku, aye wo Nhialic lɔ̈ŋ. Paandan ke nïŋ të lui yen acan bï pïu, bïk cie muckila. Pïu ke ka piɛth yak, na ye yak mɛn de cï raan ë bɛ pïŋ ke tɔ̈ Panyagoor, wala ke tɔ̈, masalan, Jalle, pïu anëŋ yic miëth, anëŋ yic rɛc. Na ye yak, acïn miëth, acïn pïu, ku ka ca thou, ye weŋ wala raan. Lakin pïu atɔ̈u piny nɔm. Ka ye ke looi lon ye kɔc tɔ̈u keek ëtök, bï ke looi thiek, bï ke wɛ̈ɛ̈r të bï ke ya lɔ, të cïn aboor, cïn bï ke lɔ yïk, bï kɔc kur, në ye wëër ke nhïïm, yïn kïn abï rɔt looi. Woi bɛ̈ny, ee ku them bï ku tïŋ, abï Nhialic abï dhil cä tïŋku, abï Nhialic cä piŋ wɛ̈t yeku lueel. Na le piŋ, ke ka bï Nhialic bɔ̈ dhɔ̈m bï dhiac ke yï riɛl. Raan ëbën ë piɔ̈u miɛt, kɔc tɔ̈u tɛ̈n, kɔc kɔ̈u tëdäŋ pei, ku dhuk röt, dhuk röt baai. Yöŋ ë ke röt dhuk baai, walaï baai cï bɛ̈ny looi, acï thiëŋ looi, apïu ka cï kɔc ben thiat. Ë bï jɔn a lɔ̈ŋ ë piɔ̈u, lueel Nhialic, cɔk Kiir Mayardit juak run. Në ke ye cïn piny kɔc aa cieŋ ë ŋɔ̈ŋ. Anëŋ mony dïït wälɛn wala röör kërɛu, ai mut ke yuɔ̈ɔ̈n nhiaudun. Thiëk ka cï bɛ dhuɔɔm, pïu aka cï ke cï lɔ piny wään, ka cï bɛ lɔ ke bɔ̈ nhial, lanu thiëk acï dhuɔɔm. Biöör ka rac yïn thiëkdï, ke luɛl apac alɔ, muhandisin alɔ, ku makanat alɔ, ku ka piɛth. An ke jal luel, yïn wälë, yïn cï lɔ̈ŋ manë, kë yïn nïn, ye nïn yï piɔ̈u, ku yï ba thiëëc nhiaak töŋ thiëk adï, wala ba ŋic töŋ thiëk adï, yïn cï Nhialic thiëëc, Nhialic abï pïu tek yiic. Ke tɛ̈ndɛ, Sultan Maŋadït wën jiɛɛm en, ë jam raan dït amit piɔ̈u apɛi, amit piɔ̈u në jamdu arëët yic. Yïn cï kɔc ke wɛɛi, guic wo wɛɛi adäŋ. Ku kɔckuɔ acï ke cieŋ apiɛth man wën cän ë lueel. Ku bï jɔ nɛŋ jam thiin lɔ nhiaar në keek, ku acïn dɛ̈t bï ku lɛ̈k keek, ë cieŋ piɛth, acän kɔɔr raan cï nyuɔ̈ɔ̈c paande, ku cɔl yï rɛ̈ɛ̈r apiɛth, yïn ke ya raandu, ku yïn ke lɔ këde kɔc. Pa yen, ŋɔ̈th yïn ke kɔc muk, pa Nhialic abï tɔ̈u ke week, ku yimkin buk ke ya bɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n, awël mara ba bɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n an ë tek ɣɔn, ku lɔ muc looi wïïr, ɣɔn bï jalaba bï lɔ Bor, në 1992. Ba ëtɛ̈ɛ̈n, buk jɔl a teek, kënë Patek riëëu, jɔ wo ambuc lɔ looi wïïr. Ambuc cï piɛth ba tɔc aguɔ̈tic, na bɔ̈ babur alä, ka bɔ̈ tiak, tiak dït arëtic. Ka jɔt nhial, alɔ ba guɔ̈r, alɔ ba pɔl, ku bï dhaŋ tɔ̈u tëpei. Ake wën ë laar amiɔ̈ɔ̈c, acï kɔc wuɔi piny ënë lan aŋic yïn ë dhaŋ ë adɛ̈r, ke nhom bɔ̈ɔ̈r piny, ku dhaŋ ayï jɔl wëthënu, kë cï 100 mitir. Yïn aye ke jɔl moc ke cï daai, ke tik tik aye jɔl dɔmic. Akuc të moc, akuc të yen tɔ̈u wo. So, yïn ka tɛ̈k ɛn ëtɛ̈ɛ̈n, wec aleec arëtic, Paramount Chief bɛ̈ny piɔ̈u miɛt arëtic, kɔc aa piööc, wël cak piŋ ëmën, cï kɔc piŋ ëtɛ̈ɛ̈n, abï ke piööc. Na ye kööl dɛ̈t ku jam kɔc, ke bï nɛŋ wër, kë cï Paramount Chief Maŋaar kë cï lueel abï tïï në jam raanic. Nanu ke kai wël ke cieŋ, ke kai wël ke thɔɔk, ke kai wël ke lɛ̈k kɔc, bï ke lɛ̈k rem thiin bɔ̈ ciëën, acan bï ke nɛŋ ŋic ayadäŋ. Ku cak leec në rin ke diɛŋdït. An bï kɔckiɛ̈ abï ŋɛk rin jɔl an. Oye, ya oye. An bï wɛ̈t tök lueel acan kënë looi Nhialic bï ku gup nɔm. Yïn commissioner, ku idarin, ku kedhie, ku salatin, ku diäär, ɛn an mit piɔ̈u arëët. An cï bɛ̈n ɣɔn an cath ayaŋ Jɔŋlei, ku an cï bɛ lɔ bɛ̈n ayaŋ thiin de tui, ku wɛ̈t ba lueel, ee wɛ̈t cä kɔn lueel thaade, can aliap, can aleec. Wok atɔ̈ Muthir rɔt raan cɔl Magɔt Buk. Aɣɔn ke luɛl Magɔt, yɔt ku röt ke dupanda cï yɔt wei. Wala, aguer. Aliap acï tɔŋ de thɔɔr ɣɔn thɛɛr, wek ke liu thïn. Yen, an cï bɛ̈n jäl wään Magɔt, na ja kutub kueen, kan yök aliap ke yic acï tɔŋ de thɔɔr. Acï mufatic, ë cɔl Chauncey tɔ̈ fi Mangala, cï wɛ̈ɛ̈t tim ku le bɛ̈n tɛ̈n, acï tɛ̈i ambuc. Ku ke looi anɔŋ nyiŋiir, cï wɛ̈t ke cɔɔl ke rou yï kon, kën wöl cie wöl, ku luel week kaar ke wën kawaja. So yïn aliap, we thoŋ Arab, we mujtama tarikhi, we tɔ̈ tarikh Junub Sudan yic. Tarikh kɛn commissioner ayaŋde, ku ka kɛr bɛ̈ny Kiir Mayardit ayaŋde, bäny ke Junub kedhie, we tɔ̈ thïn. Lanu kɔc thou ë tɔŋ yic, aa kɔc juëc arëët. Ana mutakid aliau, ë duɛɛr gabail kɔ̈k ke Jiëëŋ. Lakin kɔc cï kawaja ke nɔ̈k, aa juëc arëët. Ë buk yic, ë kë cï 500. 500 sene 1922. Ku jɔ ke cɔl dhith, ë raan gäk arëët. So week, we mujtama tarikhi, you are a historical people. We kɔc akököl. Ɣɔn aliap ë cï kɔc cak ke cï ke lɛ̈k, lam thɔɔr ɣɔn ë Turuk, mark röt ɛn. Kɔc juëc aa bɛ̈n riɔ̈c. Lakin Tuic acï bäny ke ŋuan, aa bɛ̈n mat. Raan cɔl Aguer Biöör, raan cɔl Kueer Bul, raan cɔl Biar Abit, raan cɔl Lual Deŋ, ai bɛ̈n mat ku luel wɔ thäär, ai bɛ̈n thɔɔr kënë turuŋ. So wek, wɔ ye kɔc kuɔn. Wën bä yɛn, ke wën lueel bɛ̈ny Biöör, an ë Gɔ̈k, maar ë Gɔ̈k, nyan Kolnyaŋ, man ma ë nyan Anyidi. So anyi raan ë mɛn nyan Gɔ̈k tënë, ë mɛn Malɛn. So an mit piɔ̈u arëët, wec kɔc cieŋ, ku cieŋduɔ̈n abï dhiac, ke bï tïï saada, abï alaka, abï cɔɔl ril, abï kɔc ë tɛ̈r rin ke wun ku waa ku jɔk. Ɛn ke Philip Aguer Panyaŋ. Commissioner Awerial, 30 ka liap, ku marchia, cïn uniform den tɔ̈ bɛ̈nyden ke ku raan ëbɛ̈n cï guëër wec ake ŋɔ̈ɔ̈th rin ke bɛ̈nydït. An ë cɔl Adun Mamer Ayac, an ke bɛ̈ny nyïïr ke Tuic piny ë Juba. Ë bɛ̈ndiɛ̈n ë rou ë köölë, an cï bɛ̈n kulon ka bï bɛ̈n yök ɣɔn ë nyïïr ke Tuic, wok cï bɛ̈n maktam commissioner yic. Lakin cieŋdun kë we ya liap, anhiaar ku arëët, lanu kɔc ku ayuk ke piny kööl thok, ku acïn kë yïk lueel ke kërac. So mɔ̈k thïn ë cieŋduɔ̈në, ku woi kɔc tök ku ya col bɛ̈n. So we ca kek lec. Thiëëc Nhialic pïïr. Honorable Commissioner, Paramount Chief de Aliap, ku 30 ëbɛ̈n, kɔc dït ke akuma de Lake State, we cak muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Ɛn cï delegate ŋɛɛr Honorable Biöör Ajäŋ, aca bɛ muɔ̈th ku aca bɛ lɔɔr. Wek kɔc dït ke Aliap, acïn kë lëu bï ya lɛ̈k week ka lɛɛc. Ku ɛn, ɛn rɔt kueen ka ye mɛnh baai tënë ku abä bɛ lɛ̈k week amääth. Ɛn ë cɔl Arɔŋ Gäräŋ Dut. Ɛn ka ma yïn tui, paan ë cɔl Australia, acie raan baai tënë, na bɔ̈ ɣeer. Ë 91, wo ka ye mïth aɣɔn ke rɛ̈ɛ̈r paan Aliap ë cɔl Guthom. Wën yen bɛ̈ɛ̈i ɛn ëtën, ɛn cä riɛl aɣɔn ë lueel la ye British, ye ke Aliap nɔ̈ɔ̈t, na ca thiëëc tɔ̈ tënou. Tɔ̈ lɔŋ Pariak. Yen we historical people wa Aliap. We nɛŋ acieŋ töŋ nyïï week arëët. Ku acieŋ ë we määt ë jur ë cɔl tui. We nhiaar yiic, ke cɔl yiic, jam wën jiɛɛm we tënë ke jam Aliap aka. Wɛ̈t duɔ̈n ë keek yic, acïn wɛ̈t ë thiaan kɔ̈u. Ku kënë, yen ke raan ë nɛŋ akököl aka kën. Agut en cï luɔi cak looi paan ë Junub Thudan, ku lɔ kɔc yïth lɔ ke gɔ̈ɔ̈r mia, ku lɔ Aliap le liu number 2, ka akököl akën gɔ̈ɔ̈r apiɛth. Cak lɛ̈k wek. We historical people, apiɛth bäk röt wɛɛi. Ciɛɛŋduɔ̈n apiɛth. Ku ciɛɛŋ kënë yen ka ye nhiaar week. We kam päl thïn amääth. Raan alë bä wäi looi muɔny Aliap nyin ëtën, ku lueel ye kööny thoŋ dɛɛr. Lakin acï muɔny Aliap diɛɛt të cï kënë, acie kë puɔth. Lakin acï ja puɔl ka ya luel wei. Yen ciɛɛŋ wä Aliap ŋɔ̈k thïn. Ku ka cï wook cɔ mɛ̈ɛ̈r week, we paan ë cɔl ë Tui, yen ke Tui aka. Mɛn ë we piŋ ë lueel a Tui alir piɔ̈u. Na loi awäc tënë, ke yïn aye tïŋ cï ke kɛn tïŋ ku ciɛth ë dhöl. Ku loikï yen kë ca tak ba looi baai. Ku yen ke wäär ye cɔl Jɔn Gäräŋ ca lëu piny. Pa yen we cuk ke leec, wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛr, ë occasion cït kënë, bï wo paan acɔl Aliap, buk dhuɔl leec. We leec kueek, kɔc kuɔn ca ke nyuɔ̈ɔ̈c baai tënë, kɔc ke Twic East, kɔc Bor County, kɔc ke paan ë Duk, ku ja kɔc kɔ̈k cï bɛ̈n paanduɔ̈n, we cï ke thieei, we ca ke leec. Thank you. Tiɛɛl Nhialic pïïr, Honorable Commissioner, ku jɔl a Paramount Chief, ku kɔc cï guiir ëbën, cï man bäny ke baai, ku mat cie ku nyïïr akäcä, we ca ke muɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. An ë cɔl Malaŋ Cɔl Akeny Macar, acie first time ba bɛ̈n miŋ kaman, an aa lui ɣɔn miŋ kaman tënë, miŋ kaman FM. An cï lui thïn run ke diäk, an ajɔ jäl ɣɔn thiɛɛk ke. So aŋic kɔc juëc arëët tënë wei, maybe a wei kuc ɛn, cän an cï ba la dïïr kuan cï dhiɔp ya, kan cï lë ba ŋic. So, acïn këdï lë ba lueel, we cuk ke leec, ku acï piɛth cuku celebration cuku gup nɔm ëköölë. Nhialic kenë week, ku cieŋ mɔ̈k ke thïn, aŋic yï tiimdu. We cakë muɔ̈th të nyïnkun yic kedhie, riëëu ku athɛɛk rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Rin kï ka bä ke lueel, malec, wo cï bɛ lɔ jam, lakin jamda, bï kï wën cakë yen bäny, ku acï looi. Ɛn ë raan cɔl Arɔk, Arɔk Dun Arɔk, ɛn ë bɛ̈ny Shabab Tui ë Juba. Shukran. So, ke yen, kë de wën ya lueel ɛn, ɛn tɔ̈ piɔ̈u tënë caŋ dïïtë, ënɔɔn ë Sultan cɔl Manyaŋ Jɔɔk, akën tïŋ agut man ben thou, lakin tiŋ dïït de ka cï bɛ̈n ɣɔn Panyagoor, ë cɔn acï ŋɔ̈th. Na cï bɛ̈n, ke bɔ̈ ku miaac ë ke tɔ̈u tɛ̈ɛ̈n, ku ba cä bï agut cï dhiam dhiam, ku bɔ̈ ku teemë. Ŋiɛcda ka wo ŋic manë wo kɔckë. Fa yïn Maŋadït, yïn ca leec. Ɣɛn wo cath yïn bɛ̈ny commissioner, wo ke bɔ̈ ke wo bɛ̈n kënë munasaba ë looi, fa acïn kë tɔ̈ ke wo. Ke yen tɔ̈u, amï kïth ke dhïc aba ke lɔ tuɔɔc nhiäk të ca lɔ Juba. Bï jɔ bɛ̈n, ee kë cï ŋät abï jɔl ŋuiim, kënë ke këde diäär, kënë munasaba, kënë këde salatin. Ee kë cï tau jɔk, kɔc aa ke cä thiëëc. Wek cakë muɔ̈ɔ̈th rin ke diäŋ yic. Honorable Deputy Mayor, Honorable Dera Jaŋ Duɔt, Honorable Philip Aguer, we diäär, salatin, we cakë muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Kë ban këda gɔl, Honorable Biöör, ë dik ba bɛ̈n. Can bɛ̈n duɔ̈n ë piath, raan kë nyic nɔŋ ŋɛk, bï ya lueel. Wek aliäp, na nɔŋ raan nyic taariŋ Abuyuŋ, ɣɔn bɛ̈n en Abuyuŋ, ɣɔn ë taai yïn. Raan ë kony en ke kënë Philip Aguer. Ɛn ke lɔ lɔŋ Philip Aguer. Ku luɛl Aguer, pan Aliap ben cɔk kɔc nɔ̈k thïn ë run. Taai yïn aye lar Yirol. Ku Aliap acie lɔ Yirol, ë 75 mile. Acɔk ata ye le yiëk raan, ka cï raan acï bï. Go thiëëc, ku lueel ye matɛɛr këde tɔ̈ Abuyuŋ. Wala ke mat tɔ̈ cï kon ye piny, ku acïn tiɛɛr cï kan nyuc thïn. Go lueel, kalas, yïn bï lɔ, ku yïn bï kan nyuc ku thöm. Ku lɔ looi assessment. Na la rɔt jɔr, buku pen ë tök, na ye pen ë rou, ke umër thiök tairat ke munazamat fi SPLA areas. Wɔ rɛɛc, wɔ rɛɛc jath, ku jël kawajat, dɔŋ ku thöm. Ku jam ɣɔn Aguer, go ku lueel cä döŋ, wala cä döŋ, go lueel rɛ̈ɛ̈r, jël ka bï thuk. Na lek bɛ̈n ba tɛ̈i ke rou, na ye pen ë ŋuan, ke cïn riɛn tiɛɛr bɛ nyuc ku thöm. Go Aguer guɔ thiëëc, ku lueel ɛn alɔ matar wäär Abuyuŋ, alɔ assessment looi, ku aca cök ku thöm, ba bɛ̈n Abuyuŋ. Raan cä bï yɔ Abuyuŋ, ke Madina Anyaŋ, ke Mariam Paul, ke tiŋ dït cɔl Nyitɔɔr, kën nɔŋ ë nyaanë, ë tiŋ ë ya wɛɛr yalë. Ku bɛ̈n ku la nyuc pan Madina Anyaŋ, aduël cök, ku guɔ̈r ke Madiŋ piny. Ku luɛɛl yïn Madït, Mataar aye piny, ee yï cil tim. Jɔlku Mataar jɔku clear, ku dhuɔ̈k. Ye kɔc ke ke laar ku bɛ̈ɛ̈i keek, ku lɛ̈k Aguer, ku luɛɛl awäc ëbɛ̈n. Go Aguer go kɔ̈k UN ke security, go ke tooc, bï assessment bï looi. Gokï bɛ̈n ku dhukï kënë report, ku lueel Mataar en diëk yïn Philip Aguer. Jël Aguer, jël tayin, jël wadat bï bɛ̈i. Raan ɣɔn yen ye tayin lööm ë Yirol, athaar kënë ɛn. Ku akën bï lëu acan Aguer atɔ̈ tëtui. Le tayin acï tekic. Yöŋ ë tayin yen ë tekic. Wala ye tayin ŋa? Tayin du kan cï döŋ, ku tayin ë bɛ̈n tɛ̈n. Kënë acie kë raan liap. Ata kɔ̈k, Yurul Yith, ke thiaan, ayï ke miɔɔc ëtɛ̈n, aa services ke SPLM. Akɔn niɔp ka muk ke. Acï aguër, Philip Aguër. Aca bï luel aguër, ba cï cɔk yɔ̈t yic. Na cï bɔ̈, tayin abï pec acï, ku kawaja acï bɛ la bɛ̈n, ku luɛɛl bï bɛ̈n, aguër abï bɛ̈n. Ku na nïn ke diäk, tayin abï ja thök cï nhiak, go aguër luel yïn, yïn bï ja döŋ tayin ë thök ë thök. Na jɔl ku döŋ, ku luk ke cï döŋ ke koor bï jäl, go lɔ̈k tɛɛr, dhuk roor. Ber kawaja bɛ nɔp, go bɛ rɛɛc, bɛ döŋ. Aguër, kawaja bɛ dhuk. Tayin ë bɛ pec, go luel ka bï dhuk. Ber ke jam ke ke ber ke luk pɛ̈i ke rou. Wɔ luel ɛn, ɛn bï compound aba looi, yen abï ke piɔ̈ɔ̈th miɛt ë lek ke bɛ̈n. Kuɔr mïth yï këriëëc Kenya cut yï wën a cɔl Anai, yï cɔl Maruma Deca, yï ana wɛ̈t thii kɔ̈k akɛɛr. Ku looi wacin, cïn raan cuŋ, ku 30, yï Maruma dhum. Kën ee lueel, kɔc aa cut. Yïn Biöör Ajäŋ, kënë ɣɔn, kɔc cï bï pïïr ë run ɣɔn, aya guër ke cɔk pïïr, acï riɛɛr aa liap ëtɔ̈. Raan cɔl Biöör Ajäŋ, ë la yöök, ku 88, yen ke yöök wɔ röt, raan thaa bɛ̈ny yic. Acïn raan de bï la til, go Biöör go bɛ̈n ku cɔl ɛn, nɔŋ të dɔc cïn abï la til raan acä bɛ lueel rin. Go Biöör go bɛ̈n ku ɣöök, go lɛ̈k en ku lueel, yïn Biöör, nidhamda wä liap, kë cï Nhialic rɛɛc ënɔŋ yïn, acïn ke röt dɔny thïn, päl. Kënë ëbɛ̈n amanhdiɛ̈ wɔ Biöör, alëu bï raan niɔp alëu bï muk Biöör. Ke yen yïn jɔt rɔl Biöör. Ku cɔk ɣɛn ë lɔ bä bɛ̈n kɛn ë bäny ŋö, ke yïn ŋuɔɔt yïn ë cɔl ë bɛ̈nydiɛ̈. Because kë cɔl bɛ̈ny thɛɛr acie wäär bɛ̈ny jadid, ë döŋ tueŋ aya ke bɛ̈ny tueŋ, ku ber bɛ̈nyda bɛ bɛ̈n ë cök ciëën. Ku lɔn bï kɔ̈k Twic East, kɔ̈k Waŋgulei abɛ̈n, anɔŋ administrator atɔ̈ tɛ̈n. Go yuɔp, ku lueel kɔ̈k ë Waŋgulei abɛ̈n. Go lueel yïn, miŋ kaman ë ya Madina. Ku kɔ̈k ka kɔc jäl Waŋgulei, acie kɔc kan jäl, ka Bor ke ke ca cop. Kɔc ka aleer ke Maraya, të bï ala pur. Acï tim acï ke looi, ku jɔl a yï pam. Kɔc ke mɛn aya Satan. Kë jël ke kɔɔr, ajël kur ba ke liëm pïu. Anɔŋ dɔŋ waŋkï ke bï ke wëi ke. That is the only thing they need. Ke yen wɛi kɔc tuk. Kë wën yï Philip lueel, ku lueel, wɛ̈t ë nyïïr, wën ë nyan, wɛ̈t ë nyïïr ë gäk. Agut en aya cɔl wën ë malɛn kuan wën nyan athɔi. Acan yen, kë puɔth ye luɔi ɛn, tïŋ ye wën ë malɛn dhatu. Because kë cï kony ë run ënë, acie kë nɔŋ raan de cie kony. Ke yen yïn Sultan Maŋar, raan aye leec, yïn cï wɔ nyiɛc cä piŋ ke. Yen ke na nɔŋ kë thiin luɛɛl, ku luɛɛl, David, cie tëdun wäär kënë, päl ë puɔ̈u piny. Because yïn Maŋar, yïn cï wɔ cä nyiɛc piny ke piŋ. Cä lɛ̈k ɣɔn bɛ̈n kɛn ë mapäth. Go lɔ ku lueel yen mat cïn bɛ̈n ke wën wuur, abï cop. Go cɔɔl ë Maŋar, jäl ë Maŋar, ala dhuɔ̈ɔ̈n ë paan kon anɔ̈k, ë këduɔ̈n we mïth kon anɔ̈k, ku diäär kon anɔ̈k. Acie kërë kɔ̈k anɔ̈k ëbɛ̈n. Acɔk kɔ̈k wɔl yök ke cï nɔ̈k, ke raan acie nɔm cɔk thïn. Ya jäl bï til yöŋ luɔi looi yen. Lakin na kuc jöŋ looi ke yïn mai. Yen ke lë bä luɔi. Lakin alanh, ku tɛ̈ɛ̈u raan tɔ̈ thïn ëmɛn, ke raan kɔc aa ke thok lɔ wɛ̈i ë Maŋäär, yïn cï dik thïn, cï raan gör en. Ke yen mɔ̈k cïn tëdun yïn Maŋäär, kɔc aa nyiɛc cieŋ, të cïn kɔckuɔn ke cieŋ thïn, cä lɛ̈k yï köölɔn, ku luɛl Maŋäär, wɔ mathasin, ye ŋa yïn pande tïŋ ëtɛ̈ɛ̈n? Kɔc bɛ̈n ku cop wɔ ku dhuk ku Juba. Kɔc aa kɔcku, dun kɔc bï than ë kɔc thïn, yï kɔc, yïn ke kɔc biɔ̈ɔ̈k. Kë rɔt looi yïn acï bɛ̈n ë masuliadu. Yïn ë Jɔŋ Dɛɛr, yïn bɛ̈nydɛn Madina. Lakin kɔc wɔ kum, aa ke kɔc ke Madina kum. Yïn luui kenë keek. Ba mat, ba ya kɔc tök. Aa kek ka wɔ kuany, wɔ kɔc ku yïk cɔi kɔc ku, kɔc ke ka wɔ kuany. Ama ja dhuk kë bï wɔ tën. Yïn rɔt aman nhial, yïn ca leec. Ca lɔndun kënë aca muk nɔm. Kë cɔl luɔi ëbɛ̈n, ë ba gam, ë yen aye dik. Kë tueŋ yï kawaja kan thiëc yï, ë yï thiëc nhial lɔndu. Na cï nhiar, ku cɔl rɔt bɛ̈ny thïn ka cï lëu. Kë nhiɛɛr lɔndu, yen ka cïn lɔndu tiaam. Kë cï rɔt looi, yen kaar ba nyuɔɔth nyin. Wäär yen kuɛny ɣɛn ë Juba. Kë tueŋ ca lueel, ca lueel community ke kɔɔr aya juɛɛr. Bï kɔc röt juiir. Kɔc nɔŋ nïïm baai, aa diäär, këdï nyïïrken. Nyïïr ke Madina, aa ye ke tïŋ occasion yiic. Nyïïr ke wuɔt yiic, aa ye ke tïŋ leŋ yiic. Mïthkuɔn bï rëër Juba, bï kek aa tïŋ ŋö yic? Kënë acä bï löm ke masulia diɛ̈. Bɛ̈ɛ̈i këdiɛ̈ bei, kë ye këdiɛ̈. Ku luɛl keek, aban ke juiir, ke nyïïr ku diäär. Ɣɔɔc diäär, uniform, mi ë uniform. Ku ɣɔɔc nyïïr, mi ë uniform. Kɔc ke kɔn awet bɛ̈ɛ̈i bei, aa diäär ke Australia. Na wɛɛr, la kërë diäär ka liap, la nyuɔ̈thke, keek abï nyuc. Kë cïn kɔc röt gam, yï ŋɛɛ lueel kënë ku kan, keek abï jam mat, ku lueel aye uniform dɛn ye cɔl awet, cï diäär ke Australia bɛ̈ɛ̈i bei, ee yen abuk bɛ̈ɛ̈i bei. Yen acï ke jam ë mat ënɔ. Wäär yan ë looi yï rɔtda, diäär ka liap ëbɛ̈n, an bɛ̈nyden ëbɛ̈n. An cie bɛ̈ny diäär ke Juba. An kën bɛ thuk, ba be diäär la thiic, ca uniform ca tek këdë, acie lon diäk ɛn. Akököl kënë, ke ɛn ë nyuɔɔth nyin, kɔ̈k ë kuny ɛn ë tɛɛk, a wɛ̈t ë payamat, jatkë röt wek wɛ̈t ë payamat. Ku jɔl a Honorable Aluɛɛl, ku tiŋ amat, ku jɔl a nyan ë riɛŋ ë jël tɔ̈ tɛ̈n, nyan thiin cɔl Akec. Ë lɔŋ organization bita community. Wɛɛr acï raan nyic aliap, anɔŋ aliap tɔ̈ Juba. Lakin acï nyïïr ka aliap, acï jɔ nyic, aliap atɔ̈. Diäär ke dhiëth nyïïrkä atɔ̈. Röör ke dhiëth nyïïrkä atɔ̈. Ke raan ke rɔt luɛɛl, na cï rɔt lueel ke cï raan nyic. Honorable Commissioner, akuma rin piny, ca leec arëët kën Philip Mawut. Can wɔɔk Juba tëtï, raan ëbɛ̈n ë yïth tɔ̈ baai. Cïn kërɛɛc cuk be piŋ. Kë kaar ba lɛ̈k week, wek kackɔ. Thöny Mapath acïn ye thöc etök. Na cï puɔ̈ny cïkë, kï lɔ goor thoŋdundë. Ku yïn raan tiit agut ëmën, ben energy de bï thök. Na ye raan lɔ ku luui ku lɔ ku gɛny kɔ̈u, lɔ gɛny kɔ̈u, kalam de ma bɛ̈c. Yuk raan päl fursa. Ka loi röt tɛ̈n asa cï man survey wäär cï Philip Mawut cï looi. Survey kënë abë paan abï cɔɔi Madina. Philip Mawut anɔŋ barnamij ben ke cï wäär yakë anɔŋ ciëër bï ke lɔi dhalat. Anɔŋ raan de na cï lep nhiɛɛr ke raan dɔ, ke ka pɛl fursa, acan bï kakë bï ke looi. Liep Philip Mawut mɛn, yen ë looi yen kakë, ku cɔk a liemdiɛn, tɛ̈kë acï ke la looi. Ke yen akuma thiɔ̈k ë Lake State, ayuku nhiaar ciɛ̈r ke të ye tɔ̈ thïn tëwën. De baba nɔŋ Sultan Maŋar, ku jɔl a Salatin. Bä Salatin. Mïth. Mɛnhdu ayï piɔ̈ɔ̈c, kë yï looi, na yï dep, yïn piööc mɛnhdu dɛ̈u, na yï mac ɣɔ̈k, yïn piööc mɛnhdu many ɣɔ̈k, na tɔ̈ thukul yic, na tɔ̈ Madina yic, ke mɛnhdu atɛ̈u Madina yic. Yen ke man ë thiäŋ mïth cie lɔ thukul yic, ku acie lɔ dep, ku acie lɔ mac ɣɔ̈k, abï dïr ë nuthic, yöŋ piny nyii. Mïthkë abï muk röt ke nuan, ke nïnken lek ke dïr, kë bï ya looi, ë bɛ̈i, abï ya piic, ku raan ë piic aye dam nɔ̈k. Këduɔ̈n yak lueel, ku lueel akuma, akuma yen ka bï mïth cï, bï mɛnhdiɛ̈ bï tääu thukul yic. Acïn akuma mɛn raan dɛ̈ la tääu thukul yic. Akuma ë jäl alööm ë mɛnh cï riɛɛr, cï wun cä riɛr. Takë këde mïth ke piŋ kaman. Wek Salatin. Acïn raan kuc pan man baai tɛ̈n. Takë mïth ke mïth kaman cuk tɛ̈n. Rɛc, alat kɔc gup. Ë kathara nɔŋ kɔc ke loi rɔt baai tɛ̈n. Acïn ye bɛ̈n Madina bɛ̈n. Ku ka röt aa thiaar Madina yic kɔ̈k, cïn kë yï ke looi Madina yic. Kɔc Madina ciɛŋ, aa kɔc ë puc, ku aguëi, ku cuaar. Takë këde mïth apath. Wek diäär. Acïn raan ë dïk bï la tueŋ, ke cie man ë piööc en. Kë cɔl mɛnhdu koor ëbɛ̈n, ë man ke ye piɔ̈ɔ̈c nhiaarduur, ku wɛɛk nyin, ku le lɔr thukul yic. Ye mony ɣok ye meth puɔc nhiaarduur ca yök piny nɔm. Cï bï ŋic cï wa jal dhëŋ tɛ̈n diäär cï path path, na cä mïth kuɔn riääk ke mïth puɔthkë, ke yeŋö bï yök thïn? Mïthkä ku lek riääk nhiäk acï ke bï kuɛn röör, abï kuɛn wek diäär. Kërë moc abï miɛt bɛ̈i. Kërë moc abï miɛt bɛ̈i. Aca ka la lueel ɣɔn dɔɔr, ɣɔn can ka la dɔɔr. Aca lueel awek, wek cabab cï thiik. Na la man puɔɔr bɛ̈n, ke we moc röör kenë ɣɔk. Ku bï jɔl a diäär yic aduŋ apuɔɔr yic. Acïn raan tik thiaak acï tëde tëde ya ɣɔɔc. Ye man nɔm cïn ë lui, nɔŋ raan pïïr kë cie lui. Kë lɛ̈k yïn, yïn David. Kë cɔl puɔc akɔɔr bï ciir apuɔth. Mana puɔc akɔɔr bï ciir apuɔth bï lɔ raan nɔm. Puɔc akuɔtic. Puɔc yïn gär. Ku puɔc yïn kɔ̈k ku kony. Na ca puc, ku yï lɔ maktab yic, ku yï lɔ mɛɛt woi, ku cam wën mïthku, yïn thuŋ wën monydït pur arabap. Dun kɔc bï jam ë puɔ̈nydun. Ɣɔn can puc, yen ka can meth abɛ̈n ɣɔn wën ë tayin, ba la luɛth Awuyu, ba la luɛth pan Aliap. Yeŋö ca bɛ̈i, yïn raan wäär jam ca puc, yeŋö ca lɔ bɛ̈n ŋic, yeŋö cï wek kek thiic? Kɔn liep baai nɔm aa wɔɔk, tiɛŋkë weny yen wɔɔk apath, duɔ̈kkë mïth kɔn buc ke ca puɔl wɔɔk kek, tiɛŋkë weny yen wɔɔk apath. Duɔ̈kkë piŋ bɛ̈n, wël bɛ̈n kën wɔɔk, wël ke tiɛɛl, duɔ̈kkë ke piŋ. Na be wɔ wën ë tiɛɛl, yïn cop ɛn yïn Maŋar, luel yïn cï raan dɛn kɔ̈k anɔk, wɔ cïn ë tiɛɛl. Luɔikï ya bɛ̈n wɔ 30, kɔc abï kɔc. Döŋ bɛ̈n ë tiɛɛl bï wɛi piny baai. Kɔc Jiɛɛŋ cɔl Aliap wäär cï tɔŋ Liŋlith cï ke thul, yïn cɔl Aliap koor. Kɔc nyïïn ë cï tɔŋ aya Aliap, cän acï tɔŋ acï ke rac. Këde ke thiäŋ ma bas. Jaŋ ë dhïn ca lec. Kɔn ë Muɔnyjäŋ luel nyaku toc. Wɛ̈t cïn ë cä la thiak puɔɔr wala ye lueth ca piŋ. Lɔ cï thiak puɔɔr. Ku yïn kɔc kuɔn ayï ke ca jau. Ee këpath. Ayï kɔc kuɔn ca jau. Ke yïn bï ca jau. Yïn ba yiɛ̈n kïth ke 5 dollar. Yïn ke lɔ dhuk nɔŋ mïthku. Wek ca ke leec. Acïn ë lɔ tueŋ. Wëi röt ba ŋɛk nyuɔ̈th kë ye thuëët, ku kë bï ye lëu luɔi, yen ë ya lɔ tueŋ ka. Ke yen wek kɔc kuɔ, na ye ku piŋ wël cït kakë, aya wël ë deet puɔ̈u, ku aya wël nhiak. Ku aya wël ë puɔ̈u na nɔŋ kë dak, ka kɔɔr bï cɔk piny. Thukul kan. Puɔth bɔ̈ cɔk piny thïn. Ku lɔ tueŋ, kɛn bï Honorable Area MP Garaŋ Awai, aba cɔɔl bï statement MPs bï mat ë kakuɔn launching yic. Honorable. The special guest, chief of the guest, the current honorable minister, our former governor from Jonglei, Philip Aguer, currently, at the same time, Ambassador Bior Ajang Duat. Protocol observed, my colleague, the currently MP representative of the Lake State, our church leaders. In fact, I'm a Christian. Church are supposed to be at first. Not to forget my dear and my dear and my mother of the nation, our mothers, leader of the women's, youth representatives, our beloved son, those who are moving daily and night, our generals from organized forces, General Mayom Majok, and so on. And Rabbi Jalo Thong Aliapich. Not to forget my OB. It was very long time when we disappear each another, but today God has made it. My OB, Arong John Garang Adut, I beg you for the few minutes, because we have been from Buthom. You recall me? Rin ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Luel akɔc cï rɔ̈m abë rɔ̈m. Ee wën Garaŋ John Dut, ku my father cɔl Gabriel Awai the late. You remember? Dhaman tɔ̈ Malak, ya kɔɔr të dït ëbɛ̈n, ku la ca yɔ̈ɔ̈k. So, yïn ë mɛnhdan Abuyu. Shukran. Thiɛɛn Nhialic pïïr. Ɛn, të cïn wä thïn ë tënë jam, ë tï gɔny ŋaam arëët, ku anɔŋ luŋ ë tääu kɔc thok. Atɔ̈ lueth cïn kë mɛt thïn, acie kɔɔr thïn. Ku aye lueel adun ke raan dɔ̈ cam. Mɛn ɣok aa ke muɔc thok ë luɔŋ, ɣok kɔc ë ke cɔl MP. Jam bɛ̈n jam wek baai. Köölë, ë kööl Awën Nyarial. Wek diäär Awën Nyarial. Anɔŋ kë lɛ̈k aɣɔn tiŋ dït ë ma. Aluel ka la diäär moc ku cɔl leŋ tɔ̈ be rɔ̈m arëët. Cɔ yïn kek yöök ë diäär. Ŋɛk ke muɔde ku ŋɛk ke muɔde. Kuan la thïn bɛ̈n. Bï moc bï bɛ la tuɔl pan wën cie pan bɛ la thïn. Ɣɔn aa kɔk ba dït ɛn aman ke rɔt da look alë. Yen wek diäär Awën Nyarial. Be serious at this time. Awën Nyarial kan wek aliapë. Wek kɔc kuɔ gɔl ɣɛn. Ye tɔny ŋa ŋɔŋ ŋic Awën Nyarial, bï raan dɔ be la ɣaac bï tääu ë nhom bï muɔc anyerek. Kënë akɔ̈t bï we we nyin tääu piny. Acan të naŋ pïu, ë yic naŋ rec, ku ë yic naŋ diët ëbɛ̈n, ke keek anɔŋ diɛt tɔ̈ roor, ku anɔŋ diɛt tɔ̈ ke kɔc, ku anɔŋ läi tɔ̈ ke kɔc, ku anɔŋ läi tɔ̈ roor. By the way, my specialization, I'm environmentalist. So I know what is the difference between being a human being, an animal, and so on. Ke kë thiɔ̈ɔ̈kë, wek aliɛp kuɔɔk, liɛpkë wenyin, ba daai apuɔth, ɣɔn yen ɣo nyiëëc, ë luel ɣɔn acɔɔtdɛn aliap, aka cie theel, ku acie theel ë jek, caath ëtök. Rɔt riɛl puɔ̈u ë gum, rɔt riɛl puɔ̈u aman bï cuëër, rɔt riɛl puɔ̈u ayï cɔŋ nɔ̈k, rɔt riɛl puɔ̈u ë käk ka ye ke muk. Kë yen wek mär ciɛɛk ë diäär, anɔŋ kä juëc tɔ̈ tɛ̈n. Yen kïn acä nyan raan thiaakë. Yïn acä cɔɔl ɣɔ̈k cï juëc ë juëc, ku acie nyaai ye ŋɔ̈ɔ̈ŋ nyaai. Akɔ̈r ɣɔ̈k ë puɔth dhuɔ̈k piny, tɔ̈ Baibol yic. Kɛn kënë lueel, aliu wë jam. Kɛn ë lueel, ë yiic ka luel. Ku dhiɔp ë jal lɔ thïn tɔŋ dhiɔp kɔ̈k, an, akën puɔ̈k ke dhiɔmdiɛ̈, dhiɔmdiɛ̈ ɣɛn. Dhiɔp nɔ jal lɔ të cïn ɣɔ̈k ke lööm, ke jɔ tɛɛm ke ɣɔ̈k, ku cï bï kɔ̈r mïth nyïïr nyande. Abɛ̈n bɛ lɔ piŋ, yïn anë jam aa kɔc abï bɛ̈r. Ku ë dhiɔm rac, ɣɔn acïn kë cä be puɔl bɛ lɔ thiëëk, atë bä ciɛɛŋ. Ë ka kääc ke nyaaŋ piny tën, ku bɛ lɔ tem. Kë yen, we yï David Maŋaar, ku Jeremia Ŋau, acï my damdiɛ̈ acï lueel nia, Margaret alueel buk, aa kɔc abï bɛ̈r. Cie kuɔth thok kënë ëmën, ë kë ye beer, ka jam ke tɔ̈ ke tënɔ. Cɔk ë kɔc bɛ̈n, rɛn ë piaath, rɛn ë but ë kuɛɛth, ku rɛn ë muk apath. Kënë ke kë jiɛɛm ɛn ku bï kɔc looi. Ɛn, kï wek a tïŋ ɛn ë ŋuɛɛt, ë ka lɛ̈k cie kë cam ɛn ë liu. Rɛn ë ŋuɛɛt ë tɔ̈ käŋ ke rou yic. Të cïn bec ë tiɛɛl. Të cïn bec ë tiɛɛl, ka bec ë riɛɛl. Wek kɔc kuɔ, apath bï röt aa mat. Ku nɔŋ kë jɔ tɔ̈ tɛ̈n, piny ë liep nhom. Yïn raan ë jam an, acï tɛ̈ɛ̈u ë raan nhom, lɔɔr ë thukul yic ba la gɔt. Këdun cä kueen, ke bïn a la luui kueen, ke bï kɔc cam ë thaŋ thiɔ̈k bï bɛ̈n. Anɔŋ rɔt dɔ̈ɔ̈r jam kalë, aa ŋuɛ̈n aa wën ë tiɛŋ thiëër la lɛ̈k ë bänydiɛn. Comrade, bäny akënë geet ë bathal. Të ku cï luui, yïn ajäl. Yïn ya, dunë la nyuc ke kënë kɔ̈k kɔ̈k, ku jɔ yïn en ala cɔɔl ake këdiɛ̈, acie këdu. Week, kɔŋ kɔ̈ɔ̈c, Majɔŋ Alaŋ. Kë bï rɔt looi, wël cä aa cä kec kuaŋ ke na tääu. Kë bä rɔt looi atök kï. You know, kɔc tɔ̈ pen acï nɔ̈k. Wek kɔc ë gɛm, kɔc tɔ̈ pen acï nɔ̈k. Yïn General Bol, ɣɔ̈k cï tuɔɔl now these days, aka ye ke tääu jiëpic. Ke ɣɛn ane cɔl Garaŋ Awai wan Garaŋ, $200 ka ba yök, ba yiɛ̈n diäär, ku lɔ Awai. Awai ŋɛk ë la guaŋ aguande. Awai ë ka bɛ̈n yen aa ɣaac, anɔŋ occasion kɔn loi wek ken, ka bï ya puɔɔr thïn. Acan Awai ë caath ke riɛɛc ëbɛ̈n. Ku shukran. Kɔc cï bɛ̈n, min ŋɔ̈ɔ̈r governor ku jɔl a kaman cï bɛ̈n, ku akuma cï bɛ̈n, bɛ̈n nɔŋ 70 diäär ku miëth. Wek wedhie wacä ke ŋoot rin wun ku wa ku jɔŋ dït acï. Ɛn cï puɔ̈u miɛt ë barnamij cäk looi wek diäär. Ë këde miɛt ë puɔ̈u, tënë ɛn jö, do cï miɛt ë puɔ̈u dït bï cäk tïŋ ayɔ̈ɔ̈m. Kë cï rɔt looi, an, alëk ke wethen. Shukran, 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 shukran. Wacakli. Barnamij cak looi ke puɔth. Kɛn jam ke puɔth kin, ke cɔl Dheŋ ë cï rɔt man en. Wën cï wut wek diäär aliɛm, ku nyïïr aliɛm, ku acï puɔth miɛt ëbɛ̈n. Në cieŋ de kɔc Jiëëŋ thɛɛr, wa nɔŋ tiɔp cieŋ thïn, ku cieŋ guɛɛt, nɔŋ ke cɔl Keec, ku Ayɔr, ku jɔl a Maguɛl. Tɔŋ kɔc ɣɔn thɛɛr cï dhëŋ ke. Ë tïŋ nɔŋ kɔc ruk ajak, ku ayek kuany nhïïm, ku yïn nɔŋ kök Goŋ, ku yïn nɔŋ kök Adem Jök. Kakë bɛ̈n atɔ̈ a part of the culture bï can ë kɔc ke dhëŋ. Ke kɛn, ee këpuɔth buk muk nhom, ɣɔn cï piny piath ku wëër nɔŋ cï bɛ̈n bei cɔl pöc. Ɣɔn cï kawaja bɛ̈n, acï cieŋden ɣok cieŋ ke ɣok Muɔnyjäŋ acï bï löŋ ku nyiɛɛi. Ku le rin cï pöc cï cieŋ thut bï a cieŋ badala, yen bï yök cï pöc. Yök cieŋ jalabia, ku le rin akëc pöc. Luel de kënë nac nhom, ku yök cï mun nhom, ku le rin akëc pöc. Kakë bɛ̈n ë kawaja në bï yen. Ku kawaja ë raan yɔŋ ɣok, ku ë nɔŋ kɔn cï ɣok thɔɔr ke ye. Ke yen, köl cït köl akän, en piath ke kɔɔr röt lɛ̈k, piɛth ë kënë, ke piɛth cieŋden thɛɛr, ɣok cieŋ kakuɔ, ke yï bï ɣok dhuk thïn. Agut cök ëbɛ̈n acï döŋ nyin, run kɔ̈k ëbɛ̈n, ku luel yïn lɔ maktab yic, yïn de bï ruk jalabia, ku cie bï ruk thut. Lanu jalabia ë culture den thɛɛr ɣok cieŋ, ku ala nhiëk ku cieŋ. Ku run kɔ̈k nhiaak ëbɛ̈n bï dhil a buk bɛ̈ɛ̈i bï tääu ganun yic, ku luel the dressing attire, kɔc bï ka lɔ makatib yic. Jalabia ë one of them. Ku acï kɔc tɔ̈ West Africa cïk looi, anɔŋ lɛthken cï ke bɛ̈ɛ̈i bei. Ku cuk kɔc ruk badala, ku jɔl a ke juëc kɔ̈k, aa lok ke nyiëëŋ ke ciëën. Ke yen, cieŋ ke juëc ke ë kawaja në bï kënë. Duɔ̈kkë thïn anɔŋ leŋ kuɔn thɛɛr ke ke diëër, cï man ë dany mat ke thïn. Anɔŋ kɔ̈k ke tɔ̈ thïn, abï ke bei, abï ke looi. Anɔŋ kënë de yen kɔc ë Jonglei State, anɔŋ Bor ku jɔl a Twic. Bɛ̈nden wäär cï Bor yak in 2013, acï ɣok mashkala, ɣɔn le mashkala bɛ̈n, acï bɛ̈n tɔŋ ɣok. Acuk ke löm, acuk ke loor, ku acï rëër ke ɣok. Bɛ̈nden acï ɣok naŋ kë cï nyääŋ wek këpath. Bɛ̈nden acï panda cï bï lëu bï a Madina, lanu panda la tueŋ ku panda yï naŋ akuma dït. Ë juëc kɔc. Madiŋ Bor mustawa bita Juba. Go lier, akoor. Ɣɔn cï kɔc juëc tɔ̈ Bor cï la bɛ̈n, acï mustawa bita Guɔl Yɛɛr acï jat nhial bï a madina dït. Të ke juëc acï bɛ̈n tënë wok. Rëër cï rëër ke we, anyiɛɛn rëër ke we. Sahafa bardu cï bɛ̈n kë cɔl Dheŋ Thiɔ̈k ë nɔm malɛ, malayat ku jula kunu, ago bɛ̈i cöŋ community bitat Jiëŋ Jɔk Dei. Na kek cï nyic tueŋ, acï la moth tueŋ. Acï la moth ku loi kawaja cie yic. So, adhuɔk ciëën ke puɔth thɛɛr yic. Ba kän alɛɛc de ba lɛ̈k week on behalf of Liak, në week, alɛɛc Jonglei, ke puɔth cak looi. Wa cï la moth that very important. We can get civilized through our cultures. Kan haja muhim, ku lec ɛn week. Wok, të diɛɛr Aliap mɛn, acï la thïn, acï naŋ uniform ken. Soon, abï naŋ kɔ̈k. Mustawa kan tɔ̈u thïn ëmɛn akoor. Run kɔ̈k tiɛk abï rɔt juak, abï ciɛt kɔ̈k loi röt tueŋ tëtui. Ka kan ee këpuɔth. Yen an alec nyan kën de ruk Nyaŋeth, awal mara ba ye tïŋ guɔ̈p, ku tiɛt kɔc aa ke piŋ. Yen kë bï rɔt looi thïn, occasion kan cie occasion du. Anɔŋ zaman buk juiir, ku bɛ naŋ special occasion. Lanu yïn nɔŋ special place in our heart. Yïn akëc nɔm mat tënë bï yïn thïn, yïn cï wo lɔ muk ni puɔ̈u. Ke kënë acie köl de akal, acïn kë bɛ yiëk yï, lakin wok abï luui, anɔŋ kë buk luɔi yïn. Kënë töŋ kë ba lueel ëtɛ̈ɛ̈n. Wek diɛɛr, cï kënë cɛn ë lueel an alek wɛ̈t thɛn piny cï cuɔl, bɛ jäl. Ku anɔŋ kë tɔ̈ tɔŋ wok kɔc piny. Të nɔŋ të le yïn thïn, ku nɔŋ kë yï ba looi, yïn ë rɛt guiir, bï bɛ̈n yï cï rɛt guiir. Ke ɛn, ɛn akëc rɛt guiir, ɛn acï muɔɔm piny. Ke wek, can cïn muɔɔr yen tɔ̈ piny, lakin wa ba yiëk muɔɔr. Ku muɔɔr ba yiëk we pɛɛi tök, lan ɛn akëc rɛt guiir, barnamij ë kuɔc. So pɛɛi tök, ëbɛ̈n we, ëbɛ̈n we yiëk muɔɔr. Yen anɔŋ ka juëc cï ke bɛ̈n kɔɔr Aliap. Cï Salatin ke jam thïn, ku jɔl a o. Salatin anɔŋ ka cï bɛ̈n bei, anɔŋ mushkila. Kan ë kë jël. Ee kë tɔ̈ ke raan ëbɛ̈n. Mɛnh raan kɔc karou kɔc kadiäk, cï köl tök wala cï guiëc, ku cï käŋ ke dak, ke tiɛɛl ë rɛt jɔk në kɛm ë kɔc. Ke jɔl a muhim abï kɔc röt juiir, ku na nɔŋ kë cï dak kɔc puɔth cï bɛ̈n nhial, ke kɔc cɔɔr röt bï kɔc nyuc piny ku jiɛm kɔc. Ka kan ënë muhim, ku musakafin Aliap, ku anɔŋ ka thiin aliny liny në kɛmkuɔ. Lakin abï gör zaman, buk nyuc piny, ku na nɔŋ ka tɔ̈ kɛmkuɔ, ke buk ke nyaai, ke buk wo yic maat, buk la tueŋ. Mɛn kï rɔt wo yic maat ëmɛn, mɛn kï rɔt wo yic maat, ke wɔ Aliap community, wa cï döŋ wec Lake State. Wok a part, wok min kë cɔl Lake State. Communities tɔ̈ Lake State ëbɛ̈n acï kum, acï position governorship. Lakin acïn raan Aliap cï kan a gam. Kan ë wo nyuɔɔth acï döŋ wec. Ku acïn en, acïn lɔn cïn en raan töŋ de bï a governor nɔm. Tïŋ, ke kan ë yic yo, ku dhuk cök wei, ku röt juiir, ku na cuk röt juiir në run kɔ̈k nhiaak, ke raan tök go, ke bɛ yök governor, or bï naŋ piny ŋuɛ̈n dɔm, bï yök. Kan ë töŋ ke wën wiëc bɛ lɔ̈ŋ, ba mat thïn, ku bɛ̈n wël ciëth, ba ke thaak. Instead, ma first born children, ke street children thiɔ̈k, ba tɛ̈ɛ̈u barnamij one of your program. Another thing, wën cï chairman Kuɔc cï lueel, kënë, kɔc kuɔn cï röt mat duai cï district tɔ̈. Bï mirai tui, kënë ke kɔɔr donkey, abï a lon, lon ma first kënë, ba jɔl a part of the plan. Ajɔ chairman jɔ tɔ̈ rɛn cït jɔ rɛn jaŋ, ati bï ja kuny, ë tïŋ, ë nɔm, miɛl ë tɔ̈ ke ben ala ka de looi. Kënë abï rɔt jam. Ɛn bï kɔc tɛ̈n ku wa cä ke leny në rin wun ku wa ku jɔn ë jam. Na cï wuɔt bɛ̈n, ke loc abï waar muɔr mac cɔt, muɔr yum ë loth. A representative of diaspora community into Australia, Canada, ku jɔl a America, Chuti Apuɔt, abï bɛ̈n, bï diaspora community bï represent. Bäny, ka akuma, bäny dït kɔ̈k ë bäny, acï wëu kaman kɔ̈k ëbɛ̈n ëbɛ̈n, protocol are observed. Wek aca ke muɔ̈th rin ke wun, ku aku jɔŋ dït lajik. Zaman acï lɔ, wël acï kek lueel. Akaŋ kek ya ka ba kek lueel. Ë tueŋ, tënë raan kuc ɛn, ane cɔl Chuti Apuɔt Nyiɛth, në mɛnh baai tën, mɛnh Kɔbor, mɛnh Kulok, tënë kɔc Apuɔt. An atɔ̈ lɔŋ Australia, an anɔŋ ruɔ̈n 27 lɔŋ Australia. An anɔŋ wut ke ya baai tën. Kënë rou, an amit puɔ̈u, ba puɔ̈u, acan kë cï mɛth cï taak, ku le raan dïït le gam, aye mɛth, aye na proud, ku ë puɔ̈u miɛt. Uniform cï märkuɔ, ke pɛɛi wɔ nhïïm akäl, agɔl röt nɔŋ Australia, aa diäärkuɔ ë ka gɔl keek. Wok anɔŋ run kerou ke wo luui thïn, abïk ja bɛ̈n bei wään, ku jɔkë tuɔɔc. Ke kë cäk looi wek märkuɔ akäl, ee kënë miɛt ë puɔ̈u, ku mabruk alaikum alif mara. Ɛn, wël cä cï bï juëc wek kɔckuɔ. Aca lueel ni ɛn anɔŋ ruɔ̈n 27 aɣeer, ku ɛn akëc nɔm määr ciɛɛŋ. Aye lueel raan kuc të bï en thïn, ku raan kuc ciɛɛŋde acie a raan. Yen acï wok ciɛɛŋ, cï wok muk nɔm, wok kɔc, wok mïth cï lɔ aɣeer. Ke wek, wek kɔckuɔ, ciɛɛŋda kan, ciɛɛŋ acï bɛ̈n, baai acï piaath. Ciɛɛŋda kan, wok aliɛp. Awën Marial acïn story de acï lueel nia, ku en ee kënë bï wok en. Kënë mïth acï lueel nia, wok kɔc tɔ̈ ɣeer, ee luɔi en ee këda, ku lööŋ, ku të bï ciɛɛŋ baai, ee këduɔ̈n wek kɔc tɔ̈ baai. Ka yeku lueel, matku wo yiic, ku buk tök buk looi, bï baai bï la tueŋ këdï, ku bï kɔc bï ke kuɔny këdï. Kënë kë bɔ̈ kɛn të lɔŋ Australia. Ɛn, an cie bɛ̈ny Aliap lɔŋ Australia. An ee bɛ̈ny Yirol community, state ë cɔl Victoria. Ke muɔ̈th dhuɔ̈n, ama muɔ̈th kɔc Yirol community në Victoria, aca yiëk week, aa we muɔ̈th, ku aa we leec në ciɛɛŋ puɔth cäk nyuɔɔth wek Aliap tɔ̈ në miŋ kaman. Acan miŋ kaman acï a tënë raan ëbɛ̈n, ku acïn kë cuku kan piŋ ke kërɛɛc cï rɔt looi. Kään aye wok wek leec në ciɛɛŋ puɔth cäk nyuɔɔth. Kë bän thök wek kɔckuɔ, yïn ë ya raan të ŋic yï rɔt, ku yïn ë ya raan të cïn mat. Ka juëc aa nuan wok, acï bänykuɔn, acï kek lueel nia. Wok kɔc tɔ̈ ɣeer ë ya dhiën puɔ̈u nɔŋ en kë cï waac. Kään akɔɔr bï wek nyïn tiit. Të nɔŋ en mɛnh cäk ya kuany, ku we ŋɔ̈ɔ̈r, yak kɔc yekɔ̈u, ku duɔ̈kkë lɔ̈k dam piny alath, ke luɔi ka woi rɔt. Yen ee cɔk wek kɔckuɔ ŋɔ̈ɔ̈r wok në state ku jɔl a federal. Pan Aliap kan atɔ̈ wecin. Pan Aliap kan atɔ̈ wecin. Ka juëc aa loi röt, ku ke lëu këdï ë man röt. My colleague ke bɛ̈ny ë Twic East, lɔŋ Australia, Garaŋ Dut, në ca muɔ̈th, wok aa ŋic röt, wok aa tɔ̈ state tök Victoria. Good to see you and welcome to Pan Aliap. Nhialic ë wek ŋɔ̈ɔ̈r kenë kɔc dït kuɔ, kɔc dït cath kenë yïn, ku jɔl a bäny ke youth, agut dhaman buk ke thök. Ɛn, an acï bï lɔ apɛi, wël cï aa lik, tënë Malen Nyaŋeth, shukran mamadie, në cï wo bɛ̈ɛ̈i nhial. Paan Aliap acï bɛ̈ɛ̈i nhial, kë cï ja döŋ ëmɛn, ee buk ja bï bɛ̈ɛ̈i nhial. Ke ɛn, ka ye raan bɔ̈ Australia, acïn kë bä lɛ̈k yïn ëmɛn, lakin abuk them, buk nyuɔɔth baai, ku alam, kë puɔth ca looi wok, acän Aliap acä bɛ̈ɛ̈i nhial. Ke yen masulia aba nyaai, ku na la dhuk ciëën, ka buk tïŋ, buk yï kuɔny këdï. Cän anɔŋ kɔc juëc, fananin juëc, ku jɔl a bäny, ku lɛɛr Australia. Ke yïn masulia aba nyaai. Tënë märkiɛ, nyïr akäckiɛ, nyan Walɛn abuk kɔm, shukran. Ee këdït lɛc, këdït thiɛk ke jakaal. Ɛn an cï puɔ̈u miɛt. Yïn abï muɔc kith ke dhïc, ka ye mɛnh baai tɛ̈n, kith ke dhïc America. Ku ka ye bɛ̈ny ke Yirol community alɔŋ Australia, yen abï muɔc kïc ke 5, 1000 dollar, American dollar. Kakë, aka can ke wek ŋuɔ̈th. Ni 107, 107 uniform cäŋ ke kek akaal, ku ye run bï bɛ̈n ë dhaman cït kan, ka bï ya 390. Message acï bɛ̈n tënë wook ke cï gääu, an acï yuɔ̈p dhaman jɔt ë rɔt, ku aluel an atɔ̈ kɔɔr yic ëmɛn an bɔ̈ tënë week, lakin message duɔ̈n acä piŋ. Ke yen message, kɔc Australia mɛn adaai, ku na la dhaman de lɔ, ke ke wok abï mat, ku wek abuk kek muɔ̈ɔ̈th, ku wek abuk kek dhuɔ̈k shukran duɔ̈n, ke cï wek wo nyuɔɔth baai, ku wɛ̈t uniform. An bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke wun, ku wa ku jɔŋdït la jik. Mamada, ku ke kɔc ke wo thaa thok ëbɛ̈n, nyïïrke, ku wɛ̈tke, ku diäär wɛ̈tke, ku jɔl a dupätke. Awën ya riɛt acï tääu. Honorable Mariam Paul Jibi, acï Honorable Commissioner lueel, gal dhëŋ awet, akɔɔr bïn kë thii, bïn ë cuat thii. Honorable Mariam Paul, you are welcome. Shukran. Shukran. Thank you. Shukran, shukran, shukran. Wala chua. Honorable. Ee, Nhialic pïïr. Bɛ̈ny de commissioner aca muɔ̈ɔ̈th, wazir aca muɔ̈ɔ̈th, bɛ̈ny kuɛl dït cï bɛ̈n ke Bor, bɛ̈ny de General Biöör Ajak, bɛ̈ny de Akuër Panyaŋ kɔc cath ke bɛ̈n, ku jɔl a honorable members kua, ku jɔl a former ëbɛ̈n, ku bɛ̈ny baai ku jɔl ku police, diäär awën Nyarial, ku jɔl a Adiäk Wiper, diäär nyïïr, ku raan ëbɛ̈n wɔ ca muɔ̈th rin ke Nhialic, wɔ ca muɔ̈th rin ke occasion akan. Wok acï puɔ̈th miɛt wok diäär Awerial. Ku Nhialic ku dhuɔ̈k alɛc. Bɛ̈n duɔ̈n baai tɛ̈n abï athiɛɛi tɔ̈ wook. Cuk kuɔn cï piny kac, abï döŋ athiɛɛi tɔ̈ wook. Ka puɔth ke wär kak, abï röt ke yic lɔ juak. Ku Nhialic abï a kɔc ke wä, ku Nhialic abï a kɔc ke wä. Ɛn, ë lec bɛ̈nyda rin piny ba bɔ̈. Puɔth cï looi ë ruɔ̈ɔ̈n bï naŋ peace, ba nɔŋ dɔ̈ɔ̈r ë naŋ kapuɔth. Cï dɔ̈ɔ̈r bɛ̈n baai, ka kapuɔth ka bɛ̈n. Kapuɔth cï leŋ aderken, kapuɔth cï yiëŋ yiëŋ alëk ke kɔc pïr ayäŋ. Kɔ̈k de buɔl man puɔth kɔ̈k cï cäär bɔ̈. Ku wɛ̈ɛ̈r cï bɛ̈nyda Salva Kiir Mayardit cɛn bɛ̈n bï cäär bï liep thok tɛ̈n. Ke run, ke run athiɛɛi, ku run ke path. Ɣɛn awën Nyarial kan, ë laak, ku nïn path arëët, ku cie cam kärac, aa ka path ka ye ka cam. Ku jɔ dhëŋ cï diäär dhëŋ tɔ̈ tɛ̈n. Yen ë cuk leec, diäär Aliap aa diäär toc, aa diäär röth cak, ku cï ke rɛc, ku cï ke piath. Bï cït awën Nyarial, ku cït ka Arial beek. Ana lec bɛ̈ny pan Awerial, aye kɔc gɔu diäär, aca gɛ̈t tïŋ keek, akën mïth kan maar wo, ke kɔc kuɛk Awerial, kua bäny kua, ku shabab kua, ku jɔl a peace kua, akën mïth kan maar wo. Wo diäär Awerial, akuma min 2010. Akën mïth ka maar wo, tuny wuzara, ayek yiëk wo. Nyan kac ka diëk maŋadït kan, ke rɔt honorable. Kɔc aa röt cuɛt, ku cïn ɛn wuzir yɔ̈ɔ̈k an ku wuzir. Ku wuzir. Atek tarbet, ka tarbet aliu ye nɔm. Ku ye wo, ka wo de occasion. Occasion kan, ee këdɛn ë diäär. Ke yic ëmën anyïïr ke. Atɛ̈ny Nhialic pïïr. Ku wo thɛɛr wo diäär, ke ka ye bäny dhiëëth, ku wo diäär, ke ka nɔŋ bäny dhiëëth ka puɔl cuɔl ku rɛ̈ɛ̈r thïn. Lec ku Nhialic. Ke wɛ̈ɛ̈r röör cï bɛ̈n tɛ̈n, ku shabab cï bɛ̈n tɛ̈n, ku acuk ke leec. Acïn kënë piɛth, piny nɔm ëtɛ̈n të cïn moc. Acïn kënë tik lëu bï la ɣɛɛr të cïn moc. Ke moc ku tik ku cïk acïn bɛ̈n, ke ba jɔl a tueŋ. Ke wek wa cï ke leec. Kɔc cï ke cin yök ëbɛ̈n, kɔc tɔ̈ Australia, kɔc tɔ̈ America, kɔc tɔ̈ Juba, kɔc tɔ̈ tɛ̈n, ku cie puɔ̈u yök, ku cie cin gam, wek aa cuk leec, ku Nhialic abï kek puɔ̈u luɔi tök, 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 tök. Abï ke ŋɔɔc ke puɔ̈u kɔ̈k wär kaŋ, ba ŋoot bɛ kony. Ke yen, wek diäär Aliap, ee këpath. Ɣok Aliap acï kuc ku acï ke dac nyic thɛɛr. Ee këdɛn, këdɛn ca lɔ maar, ca lɔ maar, ku piŋ rɔt. Yen kë cï kë cɔk döŋ wei, ku akën döŋ wei, akuma Juba akën lɔ maar ɣok. Salva Kiir Mayardit akën lɔ maar ɣok. Rin Tuɔc akën lɔ maar ɣok. Commissioner da, Mawun Garaŋ akën lɔ maar ɣok. Shukran Commissioner, zaman duɔn aka puɔth wän an. Nhialic abï ya kɔc bei, Nhialic abï ya kɔc koor. Yen, kë bɛ̈n ya thök. Yïn abuk yïn ca leec. Yïn ca leec, cie ya galam ë tök bï kɔt këlä, ye ya tïŋ. Ku na cɔk yïn ba tɔ̈ wut ba ya mac wɔ, ku na yïn lɔ fikra, ka fikra wël ba kony. Ke wek nyïïr thii tɔ̈ tɛ̈n ëbɛ̈n. Ku aca ke leec wedhia kë puɔth ca looi, na cie wek ba we cïn mac ke bäny wën, acïn bɛ̈ny riɛl cïn cök kɔc. Bɛ̈ny riɛl kɔc ke. Ke yï ɛn ë le rɔt ë jaman ke ɛn wan cän abɛ̈ny diäär muk ɛn diäär, a Women Association. We puɔ̈c, aya yök maŋ acï jal luɔk. Acï dɛɛu ka cï ke jal bɛ̈ɛ̈i. Ke yen, ee këpath de kërut. Ee këpath. Akuma, ee kë luui cï Nhialic. Akuma, ee luui amääth. Lɔn akuma kï, le ɣok akuma de akuma de cï mat ke diäär. Acɔl luui center, lɛn adiäär. Acï diäär acï ke pɔ̈ɔ̈c makanat. Acï diäär acï pɔ̈ɔ̈c të ye mɔk thïn ë lul. Acï diäär acï ke pɔ̈ɔ̈c të ye ke kɛn luɔi thïn. Acï diäär döŋ ëmɛn, ku cïn diäär mat ke bänyda, ku ye adult education bï liep thok, ku buk ya pɔ̈ɔ̈c nyïïr kɔ̈k pɔ̈ɔ̈c, ku nyïïr ku ke pɔ̈ɔ̈c. Abï na nyanda bï cïn ya lɔ. Abï tɔ̈, abï nyïïr kɔ̈k ku tɔ̈. Cï man cï lueel an, nyɔk ku tɔ̈, lueel an, acï lueel cï miɛt lueel. Nyaŋen acï diäk tueec. Tïŋ wei! Tïŋ wei! Ku jɔ bɛ la bɛ̈n. Ku jɔ bɛ̈n tɔŋ pan man. Jɔ ka bï dɔm cin, ku ke jɔ bɛ̈ɛ̈i, ku ke jɔ bɛ̈ɛ̈i, ku ke jɔ kueer. Ku ka cuk lec tueec kua. Bï kua jɔ bɛ̈n. Ka lɛ̈k ku bï tïŋ cïn jɔ la ba lec wek. Ba cï tuɔl puɔl, cï tuɔl ke cïn ba tuɔl ke nyanda. Jɔl arëët ë thuc, ku jɔl lɛc ku juɔ̈ɔ̈k. Ke kënë alɛc yï. Kɔn kï raan ya wai wa wa cä ke leec. Yak mɔ̈k thïn, aye cath, ku lek ëtök. Ke ŋɛk rɔt duut apuɔth. Ya mɔl Mutasera, ë mi wok ya bur la thïn ke jat, jɔl a dïïr alia wai wa ku jɔl a looi tɛ̈n. Ya piŋ apath. Yen kan. Yen. An abuk dual ba gam wek dual nyïïr Kampala. Kek aca yuɔp. Atɔŋ wën nyïïr ca yuɔp. Anɔŋ nyïïr tɔ̈ America ku Australia ke nyïïr ka Aliap, Aliap, wek diäär Aliap. Kek anɔŋ uniform de cï bɛ̈ɛ̈i bei, uniform de cɔl riɛl ku mɔny Aliap. Uniform riɛl ku mɔny Aliap, ë ya reflecting back to the ɣɔn cï Aliap cï thɔ̈r. Ɣɔn thɛɛr, 1999. Uniform acï thuɔɔr ë mɔny Aliap, ke muk tɔŋ, ku muk kööt. Acï bär piny atɔ̈ piny ë kutuɔ̈n ya, aka wöth ke bia, ku ka bia la wec, wɔ̈t, la kënë, ku bɛ ku pol ëkööl. Ku lɔn cïk dɛ̈ ŋuɔ̈t këc looi abï bɛ̈n. Ke na lëk bän ëkööl, ke kë cït kan abï rɔt looi. Ke ka bä lɛ̈k we bäk yic, ku na tɔ̈ kueer ë bɛ̈n. Wek diäär kɔ̈k wën, nu kuc lööm, bäk jam an, ke ŋö yɔ̈ɔ̈k nya cɔk uniform ke bɔ̈ tueŋ, ku diäär kɔ̈k cïn uniform jɔk aa ka ciëën, acie we cie tëdic, atiɛɛc la lë mïth. Akaar kë bä lööm ë wɛ̈t apath, ku bä ŋiɛc la bɛ̈ɛ̈ric. Bänyduɔn ë Rabuk, we bänyduɔn Awerial County, jɔ liŋ maŋät ja bɛ lɔ muk state, ja bɛ muk lɔŋ parliament, ku ka jam bɛ la tïŋ Aliap ë tök path, ku ka jam Aliap ë tök path. Lakin ka nu tɛ̈n ë media jam, diäär cɔk uniform, ja ka kɔŋ jam ŋɔ̈ɔ̈r tueŋ. Ku diäär kë, bï ja bɛ̈n ciëën. Aca uniform aa liu, ku kɔc aa juëc. Yen, wek aa nhiaar ke kedhie. Nɔmɔr acïn raan ëbɛ̈n cï jɔt, acïn cï nyaŋ wei. Cï kë cɔk uniform, ku cɔk uniform acï jɔt. Ke yen miɛt kë puɔ̈th. Kɔc kɔ̈k cïn uniform kë, abï ke muɔɔc, ca guɔ piŋ miɛu, ënɔŋ uniform ëbɛ̈n. Cï wämäth abä Australia represent ku cï wä lueel. Wɔ kuɔny kɔc 10 years. Wɔ kuɔny cïn gam, wɔ cï bï rëër abɛ̈ny. Wɔ kuɔny cïn gam. Ku na ke pil nu ku wek. Ku wek kuɔny ku ŋic. Ku cïn na uniform wedhia. Ku uniform ku ŋic. Ee kënë kënë. Wɔ ya nyïïr kua. Duŋ ku puɔth dhiau. Tik arëët ke Nhialic. Yeku lɔ̈ŋ ë bäny wɛ̈ɛ̈r ke bï Nhialic ke ya kony. Ku bï Nhialic tueŋden aa cak yic. Ku bï Nhialic, ku ke path bï ya bɛ̈ɛ̈i. Wek acie puɔth dhiau. Ye thɔ̈ɔ̈ŋ akuma acie raan ëbɛ̈n ë luui bï ya dɔm piny cït thok. Juëc bɛ̈n juëc ɣok thïn wɔ acie rëët. Yen ë kënë tïŋ yen aa munazamat, munazamat yen aa organization kɔ̈k. Cï min organization ke association, wala organization ke shabab. Kakë ëbɛ̈n, aye lɔ looi akun, akun nɔm kä, ënɛn ya akuma la thïn ku ne munazamat ke support. Ku ka ya kony ku na ka thii, ke ye ka bï ke ka la luui. Acan ka bï bɛ̈n bɛ̈n, aye bɛ cïn raan tɔ̈ ɣɔn ë Muɔnyjäŋ, wek acan tiëŋ ke bɛ̈n ke. Ku can tɔ̈ wun ëmɛn wek wɔ cä piny, wek acï thöŋ. Ke yen ee ku Nhialic lɛc ke thïn cï Nhialic aye wɔ, ku ye ku lɔ̈ŋ ke thïn den kɔɔr ku wɔ puɔth, ku Nhialic bï dec bï a juëc wɔ. Ke yen ku aca lɛc ke puɔth ca looi, kuɔny wɔ kɔc ka kumada. Jɔl a bï yen ku cɔk wɔ yï mat, lanë ku tuɔɔc ke akäl, ee ku akɔn kan yen, akɔn kɔc cï ke kën kan yen, ku acï ke yök akäl. Ke yen aya yök, wo women station thɛɛr, ku alɛc ke, la ya ber kuur. Atɔ̈ tɛ̈n, ku la dït kɔ̈k na yï ke, yï cɛɛr Ajak, atɔ̈ tɛ̈n, ku la dït kɔ̈k, alɛ rec nyan ë ɣöt atɔ̈. Ke yen wɔ la dït kɔ̈k thɛɛr rɔt ke we cɔk rɔt acï yï atɔ̈. Ku acï bï nyaai buɔɔc, ku la lɛ bï a kɔc ke we. Ke diɛɛr ën maar, bäk rɔt aa lɛ̈k Maria wɔ reec, ku akuma dɛ̈t ku ba leec wek. Acïn kë dik, acïn tik, ku acïn kë dik, acïn moc. Bäk wɔ cin, ku luɔi looi tök, ku la lɛ bï a kɔc ke ɣok. Shukran. Adiäär ka ye bäny, ka jɔ bɛ̈n ke kuany ke cök. Fursa ba gam, aba gam Honorable Angelina Mario, yen ë wudïtdɛn, Gender, Child and Social Welfare, lɔŋ Lake State. Apath, shukran. His Excellency Governor da Bembian Mabor in his absence, Honorable Commissioner Philip Mawut, Deputy Mayor Emmanuel Juma Leo, honorable members, our ambassador, Doctor Bior Aja, former governor Agur Panyang, our former deputy governor, one of former commissioners, Tata, organized forces, bäny kuan, our area tɛ̈n ëbɛ̈n, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, Maŋar Nhial, muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n, wek bäny ëbɛ̈n, wek ca muɔ̈ɔ̈th, akutdan ë diäär, Awerial, nɔŋ mada, Ŋɔ̈r mada, Roda, Abuŋ Kɔm, wek ca ke bɛ muɔ̈ɔ̈th muɔ̈ɔ̈th thɛɛi. Ku shabab Awerial, wek ca ke bɛ muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n. Ɣɛn, ku mïth ke cï guiir tɛ̈n ëbɛ̈n, ku kamaan ke tɔ̈ tɛ̈n ëbɛ̈n, ke kɔc Junub Sudan, wala ke kɔc Bahr el Ghazal, atɔ̈ tɛ̈n akäl. Ɣɛn ɛn cï puɔ̈u miɛt, ku ɣɛn ɛn cï nyin miɛt. Pan thiin ë cɔl Awerial, cɔl miŋ kaman, acï kɔc Bahr el Ghazal acï ke jɔt kedhia. Kënë aye nyuɔɔth pan ë cɔl Bahr el Ghazal, ë pan lääu yic arëët. Kënë kan ë ɣet aŋot cï luŋ kɔ̈u, ku wɔ wɔ arëët ku tɛ̈n ëbɛ̈n. Wek kɔc wën ëbɛ̈n, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n. Ë këpath, ke ye tik looi ka. Mɛn tɔ̈ kiir nhial tëtui mɛn, ë tik en ë dhiëëth en. Kan aa kan en yan, ë yan ë diäär. A diäär, kek acie gɔl America, ku bï ke piny Junub tɛ̈n, ku bï mada Abuŋ Kɔm, ku bɛ̈nydan ë community, yen ë Kun Ayaŋ, acie cin mat thïn ya, ku jɔl a kɔc juëc kɔ̈k ëbɛ̈n, acï ke cin mat thïn ëbɛ̈n. Acän acïn kë ye tik looi ë tök. Ka cï tïŋ mɛn en kän, ee töŋ kapath akäl. Piath ee kï, leŋ ëbɛ̈n acï diëër, leŋ dïït, kɔc lɔŋ tui, leŋ a Malual Buɔth Anyar nhial, ke yï Ayaŋ dït acï ke diëër wën aa kapath ëbɛ̈n. Kën aye nyuɔɔth ŋal wok, wok aa kɔc Junub Thudan, ku wok pan thiöök, ë pan nɔŋ yic dɔ̈ɔ̈r, en pan ee cɔl Miŋ Kaman. Acï kɔc niɔp, acï ke nyuɔɔc ëbɛ̈n, ku arɛɛr ë dɔ̈ɔ̈r, ku arɛɛr ë ke nyic, ciɛɛŋ baai pan Muɔnyjäŋ wën thɛɛr. Akor arëët, lakin anyic leŋden. Ee kënë kënë. Kë bän ja jam thïn, bän jam arëët, ku acï kɔc kɔ̈k juëc acï kek jam. Raan jam ciëën, acie wëlke, acie juëc. Lakin wɛ̈t cï lueel aŋot ba bɛɛr yic, kë bɛɛr yic kï, ee kënë thukul en abɛɛr yic arëët. Acän bï mïth, mïth nyïïr, ku mïth dhäk, mïth dhil lɔ thukul yic. Pan Miŋ Kaman tɛ̈n. Këriëëc ëbɛ̈n aye cuɔp dhöl ëbɛ̈n. Cɔk pan Aliap, dhaman wɛ̈ɛ̈r rëër ënë, acïn kɔc juëc tɔ̈ thukul yic bï ke ya kueen, ke kɔc cï puc Aliap ke lik, ëmɛn acï bɛ lik, ajuëc, lakin ë londa, wo kɔc cï ke dhiëëth, buk ke be pɔ̈ɔ̈c, bïk be juëc. Ënë kë ye wek e tïŋ, ee mïthkuɔn cï puc, ee kek ë tɔ̈ ajuɛɛr nhom. Ke wɛ̈t thii tɔ̈ tɛ̈n ëbɛ̈n, aa kɔc cï gɔ̈t. Aŋot cï nyïïn thii, aa kɔc cï gɔ̈t. Yïn raan nɔŋ mäth, yïn man meth, ku wun meth, agör bä ya tïŋ, bä be jaŋ këlä, manhdië apath bï be ciët manh ŋɛk. Thukul ë tɔ̈ baai tɛ̈n, thukul ë tɔ̈ Miŋ Kaman ëtɛ̈n, kaman kuɔ ke cï bɛ̈n, acï bɛ̈n ke ka juëc, acï bɛ̈n ke manazama, ku acï bɛ̈n ke rëër rëër ke ke wo. Ku na rɛ̈ɛ̈r manh moor, ke yïn, yïn ee jam, ku aa jam ɛn, në nyiɛɛi rëër cï kɔc rëër apath, ee këpath. Lakin, ber ko, kënë thukul, ber ko mat thïn, bï mïthkua ku mïthken bïk yïn aa thöŋ thukul yic. Thukul acï raan ee til, acït kanitha, kanitha acie kɔc röt til thïn, ee yen raan ëbɛ̈n, ee yen bɛ̈n thïn, bï bɛ̈n ë lɔ̈ŋ. Kënë tën thukul ka, cam ka rëëc yic ba mïth ŋääth thukul yic. Nhialic ye tɔ̈ tueŋ, ku tɔ̈ muɔny ë ciëk. Wek, we Aliap, wek acï Nhialic gam. Na cak Nhialic gam, bɛk muɔny ë ciëk gam. Ba mïth ba ke ɣäth thukul yic, wek diäär. Diäär, ɣäthkï nyïïrkuɔn thukul yic, ɣäthkï dhäk thukul yic. Kän ee thukul tɔ̈ baai. Thukul tɔ̈ baai Miŋ Kaman tɛ̈n, acï bɛ raan thukul ɣɔn. Aliap ɣɔn gɔ̈t, ake ka Aliap cï gum, nɔŋ yï muɔny Aliap cä thiaak ɛn ë buk mɛɛn, aa kɔc cï gum, aa cath ke cök, bïk la yeru, bïk ke la gɔ̈t thïn. Ku mɛn, thukul thiɔ̈k acie thukul ë kɔc bɛ cath ke cök. Cath arabia, yïn alɔ, cath moto, yïn alɔ, bïn la gɔ̈t. Yen, meth de thukul gɔ̈t ŋa? Ee gɔ̈t man ku wun. Ë ma moor, ku jɔl a wuur, ake ka yï ke gɔ̈t, bïk yï nyuɔ̈th nyic, ënë kë cï döŋ pan Aliap tɛ̈n. Bïn ku them arëëtic, bï mïth bï lɔ thukul yic. Yɛn luɛɛl kënë, aluɛɛl, ɣɔn nyiëëŋ buk ë piny, anyiëëŋ piny nɔŋ nïn ke diäk, ke cä dhiëëth pan Agaar. Ku luɛɛl ka, ku cak tïŋ ënɛ, aluɛɛl buk mɛɛn, eeŋa kë cie lɔ̈ŋ muk, ku eeŋa kë cie lɔ̈ŋ pɔ̈ɔ̈c, ee diŋ ënë cie ɣäth thukul yic. Kënë alɛ̈k wek këthiin abac, këthiinë alim ɛn week arëët. Cɔk ë naŋ ka cïn cä yiɛ̈n looi, acï kuɛnkë, ku aluɛɛl buɔ̈n kan, aluɛɛl buk acï jɔt. Acï këde jɔt, ku tääu wek ɣääm, wën aa kär jötde, aŋot cï köölë. Ku akun nyiɛɛi ë piny nɔm ënë cie nyaai. Ku ajäl lueel, piny Gäräŋ Maböör, thiöökë, aŋot bï bɛ piath wadä. Piath en cïn piath kan. Ɣɔn, 2005, go kɔc cï nyuc, ka liu thïn, ala tɔ̈ Yirol. Ku nyuc kɔc Rumbek, ke ke ya liɛp, ka liu. Ku luɛɛl thöny, Majalis abï yiëk tiŋ buk, ala liu thïn. abï kɔc aa cuɛt. Ŋɛk Ajak ë nyande, ŋɛk Ajak ë tiŋdiɛn tääu thïn. Akëc rɔt bɛ̈n lëu, të nɔŋ Aliap ëbɛ̈n, cï bï lueel an, ayïk tiŋ ë bum ɛn, aa lieu thïn. Ca bï nïm ku bɛ̈n anam ë ka mit puɔ̈u arëët. Aku tɔ̈ ke cï nyuc pan ë cɔl Bun Agɔɔk, ë cuɛi cök, ku jam Aliap, ka liu. Lueel alɛnh ë biäär ëkën, yeŋa bï yiëk e? Go lueel ayïk tiŋ ë bum ɛn. Acïn ateer ca piŋ ëtën. Yen kï, yen ya këpath kënë. Alɛɛc dït, cakë mïth kë be muk, ka ye mïthkuɔn. Ku yɔ̈ɔ̈k we kënë, pɔ̈ɔ̈ckë mïthkuɔn. Yen ee kë ya lɛ̈k we, pɔ̈ɔ̈ckë mïth, diäär Aliap, bäny Aliap, mony Aliap ëbɛ̈n, ŋäth meth thukul yic, ee kë ye muhim arëët. Thukul en abï ka kuan ke tiaam ëbɛ̈n, ku dhɛl mony Aliap ëbɛ̈n, en abï tiaam. Cï ba ë thïn mɛn, pan thiɔ̈k ë cɔl Miŋ Aman, ee pandït arëët, we panda, wo dhia. Lakin nɔŋ kë loi ku thïn, we Aliap, cïn tök ë paam, cïn tök acie paam. Ku min cï ɣok nyuc ë rɔt, ku ba cïk tɛ̈n ëbɛ̈n, ku Aliap ëbɛ̈n, ku cuk ja pɔ̈c ëbɛ̈n, abuk jäl a tuɛny ëbɛ̈n. Ku dhal ɣok, kë cï döör ku ɛn pan, bï döör ëbɛ̈n, abï dhiɛl Magɔ̈k. Magɔ̈k kan acï la tem roor ë liɛɛt nɔm, adöör en pan kënë, bï la be thok bei lɔŋ tuur. Yen liep ku nyïn, pen acï bɛ̈n ë wo lɔ̈ɔ̈m, cït man Ramkiɛl ë jäl lueel. Ë thoŋ raan maca, ënë ë lueel, ë rɔt dhiɛl thïn zaman dɔ̈ wadä. Ënë Ramkiɛl abï rɔt dhil ë lëu në rin ke Bɛ̈nydït, acän ë wääda Garaŋ Mabɔ̈ɔ̈r, ënë cie lueel. Na cï meek, ka kën cï meek ëbɛ̈n ë puɔ̈u, akïk aa cuk yök. Acï lueel lɔ̈ɔ̈m kë pen, ku bäk yiën kɔc bei. Ë pen kë cï bɛ̈n, ɣɔn ë ɣok tëk tɛ̈n ɣok aa ye dhiëër ke cam. Ku mɛn nɔŋ dhiëër cam kɔc cuɛn tɛ̈n, miŋ ke man tɛ̈n, yen bɛ̈ny ë thok thiaak ke Nhialic. Ka cï bɛ̈nyda Garaŋ Mabɔ̈ɔ̈r lueel, abï rɔt dhiɛl thïn dhamandä, ku agör londa. Londa agör mat, ku wo cin mat, ku ya Aliap, ku kɔc cï pöc. Të cïn ke tök yï guɔ̈p, të cïn e nyic, kï lɔɔr thïn bä looi. Kë yïn dɔmdu lëu puɔ̈r mën abarap tem bä ke tääu jiɛŋ yic. Ke lɔ në yïn pandu jäŋ ŋaat, wala bä yiën toop, ku jɔrɛɛu, ku puur, ku puɔnke, ku titke dit, cïn yïn Arab. Wo ya Aliap, ku görku, ku kë dhal wo, ku lëu, agör mat, ku nhiëër, wo cin mat, ënë bï wo këthiin dan ë ku lueel ëtën, ënë bï wo akuöl bei, ku buk tiaam we wɛ̈ɛ̈t pïïr. Ku wok märkuɔn, wo tɔ̈u wecök. Ɣɛn ë tök aya maan arëët. Mony Aliap aya tïŋ, ë nɔŋ kë ye lëu, ke ŋuɛ̈ɛ̈n rëër cie ŋuäär, atɔ̈ wegup, gör wo cin mat. Ca ɣɛn anɔŋ kë lë bä lëu ya. Të pɛ̈m an ya rëët ëmën kë yïn adiɛ̈. Wok märkuɔn tɔ̈ tɛ̈n mɛn, buk we päm, wek adiɛ̈. Yen ëmën wek wäthii. Akën ke thääp, ania wël acït ka cï thök. Be ŋa jam yïn commissioner, ku cä ɣɛn a jam. Ɣɛn a jam ke diäär, ɣɛn a jam ke mïth, ɣɛn a jam ke mïth cië, ɣɛn a jam ke wɛ̈nken ë mïth, aa kek aa jam ka. Cïn kërɛɛc luɛɛl. Ku thiɔ̈kë, an abï jɔ jam këlä. Nyaŋ ë, yïn aca leec arëët. Yïn ë nyan Aliap tamam. Aliap ɣɔn ke bï buk mɛɛn ka baai ëtɛ̈ɛ̈n. Ka kek aa yïk yïn ka. Aliap ɣɔn aa nhiaar röt. Ɛn ëmɛn, an ë nyic Aliap ɣɔn cï buk mɛɛn ke nyuɔ̈th a. Ë wɛ̈t ŋu wɛ̈t nhiɛɛr kɔc röt ëbɛ̈n. Meth, alë bä nyic në wun. Ku meth kuɔn tën akuɔ̈c, na cï an, an ë mäth ŋɛk, ke lë bä la nyic. Yïn ë yïn kan. Yïn cï bä duɔ̈n Aliap aca dɔm nhom ëbɛ̈n. Yïn ë nyan kɔc ye ke cɔl bï riic baai ëtɛ̈ɛ̈n. Yïn ë nyandiɛ̈. Ca leec arëët yic, ca bɛ leec, bɛ̈ɛ̈r bɛ leec pei. Alɛɛc yen bä yiëk yï, acïn kë bä yiëk yï, ku ariɔmdu atɔ̈ ke Bɛ̈nydït, bï Nhialic abï yiëk yï. Baai panduɔ̈n tëët, mïth ë kɛ̈cku kak an, acï jam. Nyooth bï kek yï nyuɔɔth, an, acï bï liu thïn. Can ɛn, ë wilaya tëtui, ka ye ke looi, ë ke käk akut nhom, ka la diäär, wala ka la mïth, an, acie liu thïn, an, ë tɔ̈ thïn. Ëmɛn, pïu acï liu kueer. acïn gup kɔc aa bɛ̈n. Kɔc abï aa bɛ̈n, bï na nɔŋ ke looi baai ëtɛ̈n, ke kɔc abï aa bɛ̈n. Na cɔk na ke thiin yïn jat dak ëtɛ̈n, ke mɛɛny yen ë mec kɔc. Ku ɛn, ɛn ë raan duɔ̈ɔ̈n wek diäär. Cït mɛn wilaya Tutui, acïn këduɔ̈n lëu bï looi ka liu thïn. Yen ka ɛn cïn a cɔɔl, ku dhiɛl bɛ̈n. Aca them, ku kueer rɔt lec arëët ba bɛ̈n. Ke ŋaar aliu, mɛɛc aliu, pɛ̈i ke dhorou wala pɛ̈i ke dhetem, acïn gurut. Ɛn ë bï thiëëk, acan ba jɔ jäl path, acïn kë le we, ku na le kɔc Rumbek piŋ mën ka lueel jam tɛ̈n, ku acïn kë ye yiëk wo, aba jɔ them. Na nɔŋ kë ca yök, ku wek aba yiëk 100, wek diäär ka wet Nyarial, ba yiëk wek. Yïn Nyande, yïn Nyaŋɛth, ba yiëk 100. Ye kënë thabun. Aa thabun yen ka, acïn kë tɔ̈ ke mama duön, aa ka cï rɔt nhom riëk, acïn kë tɔ̈ maktab yic, ba yiëk wek. Thiɔ̈k ëtɛ̈ɛ̈n, wa ca ke leec. Ɣɛn, ane cɔl Angelina Mario. Ane tiŋ agup ma ɛn agup baai ëtɛ̈ɛ̈n, pan Aliap, pan Bïri, pan Akuɛɛi. Shukran. Ana bawonsu ma Arabi. Buhairat Philip Maut Garang, Wazir Riaya Ijtimaiya be Wilaya, Ada Barlaman Wilaya, Safir Bior, wa Hakim Jumhuriya, Philip Aguer Panyang, kullu siyasiyin ta Buhairat, khasatan siyasiyin ta Mugata Aweriar, Rais ta community, Rais ta community ta Awerial County, kullu salatin, ummahat bitai, wahdat amniya al mawjud hina, ana salim itakum be ism ta Rabbana Yesua al Masih. Ana gibel kan der wonsu ketir, lakin zaman biga mafi. Awal haja fi salam min hakim bita wilaya Istiwaiya al Wusta, Emmanuel Adil Anthony, u gal kede naselim nas bita Awerial County, u nas bita Lake State. Bardu, ana der wodi shukran le hakuma ta Lake State, khasatan my colleague Philip Maut Garang, Commissioner bita Awerial. Ana der nashkuru asan wadini dawa, asan alila ana bikun hina fi Awerial. Ana bardu der wodi shukran le hakuma ta Lake State, be qiyada ta Governor Riek Tueny Mabur, lanu Lake State, Central Equatoria, be qiyada bita Emmanuel Adil, uman indu taawun kwes. Lanu uman jeran. Lake State, Central Equatoria, uman indu jeran, uman jeran ma baad. Khasatan Terekeka County ma Awerial, de counties al fi hudud. Asan kida ihna ma bikun, iza fi munasabat ze de labudda ihna binasharik, lanu anna nas wahid. Ana gabli ma ana baruh gidam, ana der asal izin. Fi nas ini ana kan der kede mon gum fok. U mumkin de sabab al wodi ana bikun hina. U mumkin de nas al wodi Terekeka County ma Awerial, uman indu ilaka kwes. Comrade Philip, kede ita gum fok shwiya. Comrade Kuoi, ita gum fok shwiya. Comrade David Moyam Riak. Wa fi wahid ma fi ini, former commissioner bita David Manyel ma fi ini, ana ino ma fi. Ya jama, nas bita Lake State, wa nas bita Awerial. De ya nas al mumkin wa fi tanin fini, ana kan ma zakir zol, malesh, ke itum ma tazal. Iza fi ilaka kwes bena Terekeka County ma Awerial, de katara nas de wa itakun. Awerial County indu leaders. Ze ma gibel ana soma former governor kelem ketir an Awerial. My elder Philip Aguer Panyang kelem ketir gibel an Awerial. Awerial indu tarik fi haraka. Isan kida ana lo ayinu Awerial asa indu gabail ta Junub Sudan kulu mojud fi Awerial. Naman kan wilayat 32 state, gesimu kan counties sukar sukar. Fi shugul kebir ana amulu ma shabab del. Kan fi mujrimin. Ana kan wahid min commissioners bita Terekeka State defunct. Beled bita gerib ismu Tindilo, u gerib ina. Kan fi mujrimin shadid gaid taban na ina. Bita Awerial bisilu abugar, bemshi badelu inak. U bita inak bijibu abugar, beji badelu ina. Ata abugar bita Bor biseragu min ina, bemshi badelu inak. U bita Moro na Tindilo bijibu bardu beji badelu ina. Lakin shugul ana amulu ma jama del kan no wagafna haja ismu serga. Isan kida, ana der kelem ana gal Awerial indu leaders. Awerial indu leaders. Isan kida fi ilaka kwes bena siyasin ta Terekeka ma Awerial. Lianu Rabbana ma wadi Terekeka ma Awerial, gal asan mon bikun fi hudud ma baad. Asan kida ana der kelem fursa de, lian zaman de biga suker. Ana der kelem gal siyasin ta Awerial, kede itum istamir wahidu badon. Itum istamir wahidu badon. Ana ain wahida fi wasat bitakon, lianu bi kiyada bita Philip ka commissioner, al fursa ta county de taban wahid. Wa ana aruf wilayat bitana develop siyasin ketir. Lakin ihna nakali le baad fursa. Philip ya amul katwa bito, u bardu zol tani bardu yeji. Lakin ihna der kelem lekum gal fi tajriba asal kebir jiddan. My community kan jai ina be kalam bita jian. Itum gader sefu mon, gedi 3 shuhur. Ude ya bori bena ilaka bita hudud, u muhim jiddan. Haja ana der kelem fogo tani, State Commissioner Philip, ma rais community Kuoi, Honorable Kuoi, de ma Miriak, ma kullu siyasin bita Awerial, u kullu salatin, ma shabab, ma nasawin de ma indu dor fi salam. Ana der kede narajau ilaka bita Mundari zaman ma Awerial de. Fi hajat amulu zatu sugar geri fi ba ruju bita wilayat, fi hajat amulu zatu shadid. Kasatan my community, Tindilo. Fi hajat ma amulu zatu kwes, lian hukuma kan biga mafi hinak. Wujud tak ya Philip fi kursi, wujud bita Comrade Kuoi, wujud bitana bardu ka leaders bita community dak. Ana derin kede hilu mushkila de, isan kede muwatin de ikun gaid ze ma zaman na binaruf fi judud bitana. Haja ana der kalam fogo tani le ummahat bitai, al alela yom bitom. Ana der wodi shukran le takon, ummahat bita Awerial. Haja tong amulu de, de haja tariki. Alela mumkin alam kulu gaino Awerial. Wa haja de bardo ana ka Central Equatoria, be sifa khas ka Terekeka, ana bardo be hawil sharak u kede, ana kan bagdar nizam wa je haja tong amulu de. Yani haja kwes. U de haja al bi wahid sufuf bita mara bita Lakes State, bi wahid sufuf bita mara bita Awerial County. Lanu ana kalam bita gal haja ta bizidu fogo. Nas kalam fogo ketir, wa ana bardo bi ayid fogo bi inna beled de der taalim. Awerial o wara fi nahiya ta telmiya, lakin turu sika de a telmiya beji. U telmiya beji bardo der bardo mutaalimin bikun fi kifaya. Nasawin ta Awerial, ummahat bitana al gidam bitana itnin de ma kifaya. Ishan ta bi ruh fi hakuma bita wilaya, au yom min al ayam mara yakun muhafiz le county de, labudda der taalim. Kede nas itaalam. Shan bukra takun deputy governor, takun haja tani. Ye lena fi Central Equatoria hasa mayor wo mara. Ma do mara inda dor fi hakuma bita Junub Sudan. Fa ashan kida ana derin kede tokon wodi iyal kede alam, banat kede alam, kede ma jozu bedir, lanu tabia bitana wahid, Awerial ma Mundari tabia wahid. Banat kede alam. De mumkin haja basit ana der kalam lanu zaman bi gasir. Haja ana bardo der talib. Ana naman kunta commissioner, ana, Comrade Philip, ana der ainu Sultan Mangar. Lanu de sabi bita jiddi. Lakin ana kunta bitindi lo ana ma gadir sana ana belgo Mangar, sana ana bayin, ana basma isim bitao. Ana naman jabu fi Terekeka ka minister, ana bardo ma liga fursa. Fa lela, ana der ainu Mangar, sanda bonu sumao. But, ai ben gungok, ai, but barnamij de, ana der wo bi jakil, ana der wonis. Lanu, fa lian de kan sabi bita jiddi. Dio ako. Sultan al kan bita Bureny. De sabi bito. Wa ana lazim ana der na arfu. Haja ana der gol fogo al akhir. Contribution de bikun indu ferik. Nas wodi bagara, nas wodi gurush. Contribution de bikun indu ferik. Ana ma wodi gurush, wala ana wodi bagara. Contribution de lekum, ka nasawin bita Awerial. Ana bara le takun be 70 kursi. Sandum bi geni fogo fi maktab bitakun. O Honorable Commissioner Philip Maud, o kara Juba bukra wala yom itnin, karasi de jibu sawa. Nas. Ana wagif hini, ana bigul shukran le fursa. SPLM oyee! Yiëk diäär ka Awerial. Ke këden cï gam, ajam ana cï gam wëu, ku ana cï gam ɣɔ̈k. Kakë aa karasi nyin 50. At this juncture, we are badly off our time. Acï dïŋ jäl. Nyan kënë dɛ, Aliap Waipa, Deruka Nyaŋeth will be given chance. Bï ke dïnde da bï ja kan bï tääu da. Then, ku bï bɛ̈ny bï ja bɛ̈n ciɛɛn akar. But bɛ̈ny, gifts ka ja bɛ̈n. Ënë program ka da cï raan bï rɔt jɔt. Deruka, baai këdu. Dinde Philip. Yen. Dinde ye jam thoŋ Muɔnyjäŋ, ye jam, ye ŋu yen a? Ŋu yen jam, ŋu yen ke nhïïm ɣööt rin. Kɔc pa ku pan Aliap ë pan Dɔ̈ɔ̈r, ku pan Nhiëër, pan en kɔc ke awai. Aca yiëk Daruka Nyaŋeth, man Amath Magɔ̈k. Ee muaar Magɔ̈k gam të nɔŋ Daruka Nyaŋeth. Cä rɔt piŋ? Man Amath Magɔ̈k. Ee muaar Magɔ̈k gam. Cä rɔt piŋ? Të nɔŋ Daruka Nyaŋeth. Okay. Nyaŋeth Abraham. Ba wazir and bï commissioner bɛ̈n cɔɔl on behalf of the governor. Aca lëu ba looi. Wek abï la liu ma, wok ayï buk bɛ̈nyda Philip Mawut, kën tɔ̈ nyin governor da ëmɛn. Nyin governor da, Aaron Tuiŋ Mabor, ye cuk cɔɔl, ba kɔcku, ba ke ya bɛ̈n në wɛ̈t, ye jam thok. Shukran. Thank you so much, Honorable Minister. Shukran, shukran. Diäär ka wek, jak rɔt päl piny aköldɛn acï cuɔl. Wek aa but tiɛɛt wakɔ̈u, kënë abï acï bï diɛt. Aye occasion tɔ̈ an thïn, ɣɛn atiɛɛt wakɔ̈u acï path. Kaman kuɔk ëbɛ̈n, nɔŋ deputy mayor, ku ye chairman bita SPLM, Terekeka County, General Ambassador Bior Ajang Duot, Honorable General former Governor Philip Aguer Panyang, Honorable Minister bita Gender, Child and Social Welfare, Dieng Mario, Honorable Mariam Paul GB, Aliap Community Leader, Honorable Nelly Nok, Honorable Garang Awana Garang, ku jɔl a all honorable members, ë kek ke tɔ̈ tën, our chiefs, Salatin, organized forces, youth, ku jɔl a wek women ëbɛ̈n, ku kɔc ë guëër ë occasion kan, wek aa cä ke muɔ̈ɔ̈th, ke rin ke Aliap, ku rin ke Junub Sudan. Junction en kɔc an thïn kan is not my junction. An kën cie raan bï kɔc ë position kan yic. But bɛ̈nyduɔn yen Mɔr Ŋaŋ Ŋɔm Aram Wër, Lieutenant General Rin Tueny Mabor, the governor of Lake State, is supposed to be a guest of honor of this function. But yen, anɔŋ ka cï nueen piny Juba. Cie gɔ̈u, acan anɔŋ ka juëc ke cï röt rɛɛk, a guest of honor kënë yic, ku ke guest of honor inauguration bita Ador Youth Association, ku ke nɔŋ appointment ë maktab ŋuɛ̈ɛ̈n ë Junub Sudan yic. Ku ke ŋu yan käŋ aa juëc arëët, acie raan gäk. Fa yen, wɛ̈t thiëëc cï wok lɔ, acan buk la brief the chairman of the community. Go lueel yen masulia bɛ̈n, alɔ ke yiëk, ku alueel masulia du aduɔl adhoŋ yiëth, ë thiɛɛk arëët, ë ala wuɔ̈r nyin. Fa yen ëmɛn acïn abï jat thïn, ku yen abï wuɔ̈r nyin, cï kë wɛ̈ɛ̈r tueŋ, acä kan bï wuɔ̈r nyin arëët. Acan kɔc acï röök thöŋ, ku kɔc acï kɔ̈th thöŋ. Ɛn, anɔŋ musawade, ku yen anɔŋ musawade. Ka wek aguek lueel aŋɛk ë yɔt ku thurde. Ka ɛn, kaman kuɔk kuɛk recognize ëbɛ̈n, cï mɛn ë chairman bita youth, bita Twic East, lɔŋ Juba, ku jɔl a team ëbɛ̈n, ënë cath ke keek, protocol duɔn ë mapus, wek atɔ̈ puɔth, kok amit puɔth arëët acan bäk function kan, bäk gut nhom today. Në ka cie jam diɛ bï kuur, because ë akɔl ë nya, ɛn kan du cï jam arëët. Ke governor duɔn, acï jam a ɛn, an atɔ̈ ke wek, ku an amit puɔ̈u arëët. Acan ɛn bäk a honored, ku tääu ke ɛn ke guest of honor of that function, ke ɛn atɔ̈ ke wek, ku na la jäl Juba dhadu kan abï bar kuɛr duɔn acä wek en cä nyic. Fa ɛn aa ka cä nɔn tän, lakin commissioner abï kɔc, ku ka bï kɔc ke governor dhadu. Acan ɛn mɛn, ɛn akac mɛn gac rok Mabil lɔŋ tök, ɛn akac gac rok governor lɔŋ tök. Acan yen acä ye power. Të cïn yï empowered, ka cïn ke yï be diir, because masulia ke yiëk yïn. Ke bɛ̈ny acä ye masulia de, ku acä kan luel on occasion kɔc cä leec. Ayen wïc masulia gam ke la ye gam ke dhil kɔc arëët abï puɔc amit ë miit lɔŋ tui. Yen wek abä puɔ̈th la miɛt lɛ thök ë jam yic ëtɛ̈ɛ̈n. Kaman, the chief guest of today, raan cɔl Doctor Benjamin Bol Mel, a special envoy, ku ke president bita ARC. Yen kaman, acï la jam gɛn ke tɔ piny Yirol, ku invitation de acï la gäu somewhere. Acï kɔc ke löŋ, ku jɔkï bɛ la lat la ku somewhere. Ka yen, acï a sorry arëtic. Acï lueel week, agut cï wën tëëk ɛn, ɛn aŋot aa ke invitation duɔn ka ŋot ke ye të tɔŋ ɛn. Pa lɛ̈k kɔc baai ku jɔl a diäär ka wet. Ɛn ë sorry, can bä rëër ka cï kööl duɔn piŋ, lakin ɛn ë wën neem ɛn ë time. Ye kööl ye nhiaak wala ye birthday, ka bï ja tɔ ke. Ka ye raan dɔ ë kënë. Raan dɔ ca invited ya kaman raan ë cɔl Bɔn Alin Arɔu. Acï udhur acï lueel, taban kɔc alɔ Christmas yic, ku yen alui fi wazara maliya. Ke yen, acï udhur de lueel ku tɛɛk. Acï dan ajuɛc acï bɔ̈ wei nye tɛ̈ɛ̈n atɛɛk në yen ë dɔɔl, anɔŋ ë yï kakë. Ke kënë abï tɔ ke. Pa kɔc kuɔn ke cak cɔl ëbɛ̈n, acïn raan cï kööl duɔn cï invited, ë lë bï udhur. Ku ke udhur masumɔ kaman. Pa kän, en ke ke lek ɛn ë wek, wek diäär Aliap, ku ajuɛɛr puɔth ɣɔn cak looi. Kɛn, an abï jɔk alɛɛc, gɛm cï wek röt gam, ku lon cak looi. Afanan kabir ku ye malën, cï man ya cï wek e piŋ ë diëtic, ke ca puɔny Rwanda, ku aca puɔny rin ke Aliap. Kaman, ɣok amit puɔth arëët, although cɔl naŋ obstacle cï yök ë share ka käk mamuriat, ë ganun mamuria. Ka ɣok, dhamanda koor arëët ku diäär aa musajilin. Ku ɣok ya kaman ɣok aa musajilin because ka juëc aa röt bï luɔi, ku ka yic bï ciɛ̈n kën kɔc. Ku ke piath bï këduɔ̈n bï kan bɛ tɔ ëköölë ke ye ke kuɔn, ke ye ke ciɛt ka ye tɔ. Lakin të wek ja but luui, bäk aa but luui, wek acï këduɔ̈n bɛ bɛ̈ɛ̈i, wek acie tɔ thöt. Amɛn ë muɔc duɔ̈n abï ja nyic ëköölë. Cak aman anïn apuɔth, ku cak adɛɛk apuɔth, ku cak adhuɔk apuɔth. Ë ka bɛ̈n muɔc duɔ̈n ja nyic, ku na cɔk wek aman aku jalë, ku nhiaak göl bï wek raan cɔl Ajaram bɛ̈n. Kë ba lɛ̈k wek kënë, ke wek lon ca looi, ke chairman bita youth, Bula Riɛŋ Akuany, aleec ë week, ë gɛm cï wek röt gam, ku jɔl aa kɔc cï ke cin gam ë tɔŋ week. Kɔckë, aa lë bï ke leec. Aliap, kë ye käkën, ye kɔc nuaan, acï lui. Ɛn gïn ka lui. Ku jɔ yïn kɔk ku lui tɛ̈ɛ̈n, jɔ yïn ke kueen ka liik arëët. Ajɔl a lueel aa kɔc abï lui contribution, because the contribution kɛn ka community looi, acie looi akuma. Ë kɔc aa jɔ rëër ke tɔ piny ëbɛ̈n, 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 acïn raan lui. Kënë, ë challenge. Ke yen yak lɔ̈ŋ kɔc, bï kɔc aa yök looi looi. Ë ka bɛ̈n ka kuɔn, ke ka bɛ̈n ka lë, acan lɔ̈ŋ diäär alɔ la yï thiɛk arëët. Këde kan kë bɛ lɔ̈ŋ ke kɔc nyuc kedhie. Bï looi looi path bï ke kan bɛ yök. Ë ka bɛ̈n wek aa supported. Cï wek e tïŋ nɔm wɛl yam cï yök 1 million de wën. Ye wek e cɔl ŋu? Aa looi looi ka liu. Ei. Ke kënë, alɛc dït arëët acan gɛm cï wek röt gam ku cak lon kan looi. Të lɛn bɛ̈n, Aliap, ë pan cï Nhialic gam, ku ke pan cï Nhialic dɔɔc. Lakin ɣok aa ke dhil yen lɛ̈k wɛ̈ɛ̈t wala ŋu cï rɔt jal looi kaam yic tënë. Ka cï rɔt looi run yic, pan Aliap. Acak bï kueen, ku na dɔ akɔ̈l yic, ne duk acak kueen. Duk acɔk mën kal thok, abï la guram ciɛɛl. Ku la gɔl Magɔ̈k, abï la gut ë tɔ yɔu tɛ̈ɛ̈n. Ke ka cï rɔt looi run yic. Lakin dhaman acï liu. Ke keek abï ke puɔl, abï be naŋ dhamanden. Ke week, gamkë Nhialic nuɔn, ku mɔkkë Nhialic ë cin kerou, ku mɔkkë Nhialic ë cin thiaar. Nhialic ë kɔc kony ku ke kɔc luɔny bei. acï Gon Anɔk lueel ɣɔn. Ku jɔ ja pan ë cɔl Aliap ya tïŋ ke lɛ. Akul ë Nhialic bɛ̈ɛ̈i bï wadɔn ke bɛ̈ɛ̈i bei riɛɛr ke lɔ kɔn daai yen kedhie. Ë ka cïn ë ɣɔn bei riɛɛr ë tuk rïïr ëmënë. Aye, yï bï jɔ be dhuk roor, acï rɔt be lëu. Ë ya Madina, rɔt ë tök. Ku ya Madina min mudun bita Junub Sudan lë bï ya kueen. Ku we ŋu, riɛŋ wɛ̈ɛ̈r cï bɛ̈n ë Tuic, ku riɛŋ wɛ̈ɛ̈r cï bɛ̈n Bor, ku riɛŋ 2013, a disadvantage tɔŋ kɔc Jɔŋlei ku ka advantage to Aliap community. Ye yï jɔl ë luel. Because yen population wɛ̈ɛ̈r Bor cï bɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n, ë ka nɔŋ piɛndhuɔn. Ë ka nɔŋ pɛn yiic. Ë ka nɔŋ ɣööt dït kaackë. Ye ŋa bï ke, ake kɔc wɛ̈ɛ̈r cï bɛ̈n. Acan wɛ̈ɛ̈r wek aa kɔc teek tëtui. Wɛ̈ɛ̈r ëmën cï wek aa piny ya tɛɛr pen nɛnë, kän ë tëdiɛ̈, kän ë të, wɛ̈ɛ̈r ke ake tɛɛr. Ë wɛ̈ɛ̈r cï wek miɛt ë jɔ tïŋ Madina cï jɔ bɛ̈n. Ke mënë, ë kɔckë, aya ke ke leec. Ke kë yɔ rɛɛc, ee kënë jiël kek riääk. Ku na ke du jäl piath, go aa wo nhial tuuk ke nhïïm, ku jam ba week, cän dhɛɛnë atɔ̈ wek cin thïn. Ke ke kɔckë, ale buk ya tääu barnamij da ku tɛ̈ɛ̈u ku ke wo piɔ̈ɔ̈th. Ale bɛ̈n, yïn Sultan Maŋaar, jamdu aye piath, kööl miɛt ayic arëët. Can ken miɛt ayic. Ka musulia bɛ̈n acie bɛ̈ɛ̈r kedhie. Cï yök cï bï a jɔt cuɛɛr. Aka ka kuma kua, lakin lok alɛ. Ku röör cuɛɛr wɛ̈ɛ̈r. Cïn kan cuɛɛr ya dhɛɛk. Wok aŋu wei ca wɛ̈ɛ̈r gɛlɛ, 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 bï raan ja tɔc puɔc juai cuɛɛr bɛ ja gut sulta yic. Lakin ëmënë, wɛ̈ɛ̈r cï raan bï a bɛ̈ny. Raan wɛ̈ɛ̈r rɔt a tiɛŋ wei bä ëlɛ ya cɔk raan cie jam ke wuur, ɣɔn raan cie jam ke yï. Ee jam tɛ̈n ku jam a walai aku yï ŋɛk. Ku yï rɔt piny ke gɔn nɔ ye jam ke yï, ku wɛ̈ɛ̈r cie jam ke yï wën thɛɛr. Lakin ë riɔ̈c ë nyic ë bäny, tɔ̈ yïn thïn abï duut. Ku na cïn bäny, wek ala röt rueec mathatha. Ke ɛn kë ca jam yök wɛ̈ɛ̈r, ɛn a jat tɛ̈ ku ja puɔc caar ke röt looi. Ɛn a jɔ nhom piath arëët. Ee wɛ̈ɛ̈r guɔ ja bï tïŋ. Bï kɔɔr yïn bä piath arëët yïn Ancol, yïn du rɔt nyuel bäny. Jiɛɛm yïn ɛn abï ɛn raan puɔth arëët cie gɔɔr yïn, yïn du rɔt nyuel bäny. Wala ku na jɔ yïn bä Yecu, cï rɔt nyuel bäny, you will get a problem. Ke ke kë ca jam yök bäth ëtök. Guɔ ja tïŋ kënë, acie ŋaat. Tɔ̈ ke bï kɔn röt look, bï kɔn röt gëël ŋu bä rɔt kuath, wala ë luaŋ ayï. Arɔk apɛl, bï ca cath ë cäŋ de ku lɔ yïn tueŋ ke barnamij. Ke kë liɛm tɔŋ week, ee unity, ba we cïn maat, we salatin. Ba na cïn, ba we cïn maat, ba ka jam wɛ̈ɛ̈t tök. Bï wɛ̈ɛ̈t musul, bï a kɔc ke wɛ̈ɛ̈t musul. Kuat de thok, ku tiɛɛl, acïn kë kuny yen ë wok. Wän rɛc bɛ̈n Aliap. Mathɔu ca Aliap lɔ thïn, ago riɛɛr, ku gɔl ke puɔth maat, ku gɛm kɔn röt puɔth luui. Yen ka ben a baai. Ke kë ca lek gölë, kɔc Juba kï ka ke kɔc juëc ke bɛ̈n. Ku pööc aca yök ke pööc thiek ke arëët. Ee pööc yïn ja jäl, ku na cï yïn ja pööc, ke yïn acï lɔ bɛ̈n ke puɔth arëët cïn mën ɣön wul dhiëëu. Yïn raan yïn ka bï a gam na cïn pööc ëcë. Lakin ee pööc ariɛɛr, ku kuc acï lɔ ku bɛ̈n Aliap. Ke yï ja ŋaar mën. Ke kɔc ke lek ke nïn hotel yic. Ke wën nïn hotel yic kɔn tɔ̈ pan Aliap. Apuɔth ke jɔ nïn hotel pan Aliap, ku na jɔ lɔ tëtɔ̈ ke yï buŋ looi. Aluɛl, wek kɔc media, bï kɔc Juba piŋ, bï kɔc America piŋ. Raan ëbɛ̈n, kɔc alɔ kɔc la yï looi. Ë ka bɔ̈ ke ɣön de jɔɔr në wun dhiëëu. Ka bï pucda, ka ben tïc. Ka bï tuɛnyda, ka ben tïc. An aliëm ëmɛn dɔm mɛthdiɛ̈. Ku rɔt lɔ mɛthdiɛ̈ lɔ muɔɔc, ba muɔɔc ëbɛ̈n ku cɔk ba rɔt kup ayïk a, ka tïŋ ɛn ë pan Aliap ëdɛ. Aca yïk Juba, ku aca yïk tëdɔ̈. Ku na liɛm nhial ku lak dï yök, ë bï tɔ̈ rek kɔɔr ku diɛ̈ ka bï ka luel aka loi ka kuɔ, wek acïn këduɔ̈n thïn. Wek aa käŋ lueel ë kööl cï ke nhïïm ku aa ka kuɔ. Ku rɔt cï we thiëëc ɛn ke kuɔn, ye ka ke cak ke kueer thɛɛr ka nɔm makëthin, wala ka cï ke löm na, ka liu. Wek acïn ka kuɔn, mafi. Wek ë ŋɛk ë këtïk. Kɔɔrku du, ku këdiɛ̈ ba kɔɔr. Ku luui. Survey kënë, ɣok aa digital map acuk dhöl ë. Ku aluel ë, aa baai aa röör. Baai kënë aa röör. Baai aa kääc ëbɛ̈n ë digital map ke cuk set. Ku jɔl a lɔ tïn mɛn. Ye jɔ thɛɛr baai pandu, të cïn be yï guiir ë jam arac de baai aa röör. Pan nïn ë hotel tɛ̈n ye bï naŋ jam ku, yïn abuk bɛ̈n ku aliap. Because ke yök gäc hotel yic, ku baai panduɔ̈n, ë lon dhatu, ram thëde, aya condemn. Ke kë loi ku, ë development. Development ë kɔc nɔŋ ë gɔl, ku ke jɔ cuɔp dhöl kɔc bɔ̈. Ke ɛn kïn an, acä puɔ̈u tɔŋ, an, abï jäl bä la lim ë limdiɛ̈. Ku yïn ŋɛk la lim ë limdu. Ku yïn tik la ŋɛɛr ë nondu. Ee ŋɛk ë lɔnde. Wek ë we cï wa we cuk jam ŋoot aa en kɔc an tïr wu tɔ̈ röör. Ku röör acï looi looi. An cï jiëp kec bï tak, can täŋ ku lɔ̈th abï tak. Kän ë kë luɛl ke kënë development. Kënë education wën acän be jam thïn acï kɔc juɛc lueel ku piny cuɔl. Ku education kan, en ee ku lueel laade, wakɔ̈u kua college, education. Cakku mïth aphɔ̈ɔ̈c, cakku lɔ thukul yic. Kënë mïth thii wën ë tai pen tɛ̈n wɛ̈ɛ̈t, acän jam wɛ̈ɛ̈t en mïth ë tai pen tɛ̈n ke tɛ̈ɛ̈u thijin yic. Tɛ̈ɛ̈u thijin yic bï wun bï aa yök thijin yic, acïn nhom wun ke jiɛɛn ma burthet. Ku le rɛ̈n ma burthet tɛ̈n acï la yen dï ka la ke bï tɔ̈u ya ke man wany babu. Ai. So, kënë aluɔk thïn yïn chairman bita community. Cï nyï cï tuɔɔl ë tɔŋ Aliap, en ke ja invite lii Juba, bï jäl atiɛ̈r nyïïr Aliap baai pa. Ku diäär kï ka cï uniform dïït acï we tuɔɔl. Ye ŋan gɔl en. Ee changing bita leadership bita Aliap community through Honorable Kun Ayaŋ Kuɔi. Ku ke jai mɛn bä ke dhok cuɔth ya Kuɔi ake cïn kë cï looi. Ku ee ŋan bï uniform ake ke kulen. Yï këdiɛ̈n ye lueel, ee kë jɔ bï yök piny tɛ̈n ke kë jɔ tääu ke theater. Ɣɔn ee kan many cï barnamij zede. Okay, kɔc ja jam ake cïn kë cï raan looi. Apuɔth acɔk röt thiëëc ë min akbar, ta ba bï nyuɔ̈th kë ca looi. Ku jɔ yïn bï cieŋ röt cï bï nyuɔl. Ee kë ca lɛ̈k röt apuɔl ë yɔm, bï kɔɔr cɔl kɔc nhïm ke lɛ. Wën acä raan yööc cïn cï lok, ka jɔ yɔm kɔc kedhie. Andu puɔth arëët. Kän, siasin kuɔk Aliap ëbɛ̈n, ku jɔl a wek kɔc dït baai ëbɛ̈n, pälku ka luelkï, ku pälku aŋɔn dɔɔr röt, ku pälku muk ëbɛ̈n, len ke tueŋ, ku baai bɛ̈ɛ̈i nhial. An acï jam run wɛ̈ɛ̈r, waraka diɛn ka run wɛ̈ɛ̈r, awel waraka en yï kan ë Bol Mel. Mën ka dan thukul, thukul de gɔl tueŋ ë thukul ë cɔl Kuon Anɔk. Acan en Kuon Anɔk, acie ke kɔc Anɔk ke ben acït ke pɛɛi arëët ake au, no, au ka ben acït ë Aliap. Because ke wo duɔ̈p päl ke, ke mën bï acït ke pɛɛi ke wo duɔ̈p ë la tial, ku duɔ̈p ë cï mën anɔn cï jam nhial tɛ̈n, akën abä wët ye ye cït. Yen, athak ɣok ke ka thɛɛr wɛ̈ɛ̈r ke acan en, anɔk ë bɛ lɔ looi, bɛ rɔt duɔ̈p ë tial ɣodhia, ë ɣɔc aca ɣet. Ka wɛ̈ɛ̈r ë bɛ lɔ ka de wok aa ye kɔc Aliap ɣodhia. Ee, thul dak ë wuc aye wet tɛ̈n, ku cak aye wuc a supporting. Ku rɔt bä ke lɔ looi, ë rɔt duɔ̈n tial ɣok kɔc yï lak ë duɔ̈n. Ke kɔc a thiëk gɛ̈t bɔ̈ wɛ̈ɛ̈r ka. Ku na ë mënë, cï ja yï jam nhial ka yï dɔm ku yiëŋ. Ke ŋa yï ja ë waak ë dudun. Yï ya dhɔp thïn ke man raan ja cɔl nhial cï man a cum nhial. En ke të luɔi baai. En anɔŋ nyiŋeer jɔku baai rin kedï. Won anɔŋ secondary school man, acï governor, ku ke töŋ ke puɔth röt looi, governor ka cɔl en yïn tuan ke Juba, ku la brief ke project de cï bɛ̈n bei, bï piny de bï them 300 by 300, bï yïk concrete, rin ke Kuon Anɔk, ku na le runi, wala ke le, ku lɔ ke nyuc thïn ë koor, ke mïth Aliap ka nyuc tɛ̈n Awerial County. Ke mïth ë Kuon Anɔk Secondary School. Na ŋoot jënë kënë apuɔth arëët. Ku pïïr de ya, ë kɔɔr cän ë la kuat cök yen kënë. Ala jäl ë nai nai masaba, abï ja bï kut ëtɛ̈n. Ke Nhialic ë mööc mätde, ka ne kën kɔ̈k bɔ̈ kueer. Ë ka nɔŋ en condition dɔ cï wal nhiaac, go cal jäl kan, abï bï lony nïn kaba. Ë cak Nhialic dɔm, Nhialic cak, Nhialic abï looi. A wek a liep jɔŋ nɔm. Jɔŋ ku cɔl anuany nhial wek nɔm liaap, ka wek a ye liaap nɔm. Lakin jɔŋ acie nɔm wɛl wek. Tëde bɛ̈n, në pinydan acï cuɔl, go anɔŋ kaman bɔ̈ ya, ku akek ke cök dɔ̈ɔ̈k, ku aa kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n. Ke ɣɛn, an alec atiɛm cï diɛɛr, ku jɔl aa kɔc cï guëër ëbɛ̈n. Wek kɔc cï guëër ëbɛ̈n, ke Aliap kan, wën ke pan Aliap kënë. Ku në pan Aliap kënë, wɛ̈ɛ̈t muɔny Aliap ë ya tök, cïmën wɛ̈ɛ̈t ë luel ake ya tök. Wok anɔŋ aŋɛɛc ë köölë. Muɔny Aliap kën cie gɔl wɛ̈ɛ̈t kënë gɔl. Muɔny Aliap ë ya cuɛ̈r wël. Kɔn bï Bor bï ya luel aka Aliap abël, akɔc ka wël kual kën ya cuɛ̈r wël. Ë bɛ̈n ku bɛ̈n rɔt piny rɔt tääu dhiac yic. Yen ka nɔŋ gäŋ wɛ̈ɛ̈t ë luel, yen ë luel alë, ake caŋ ŋuɔr anyar. Ke mënë kën Aliap acie bɛ̈n. A wël kën ke ke kual acan wël, wël aa röt kuɔc jɔt. Ku la muc cuɛ̈r wël. Ku päl ka jai jai wël, ye yïn a thajil, ku ye yïn lip yɛl, aa ke diɛt kënë ba da ciëër, da ciɛɛr ë kɔc da nɔ̈k. Amënë päl ke ciɛɛr, ku lam ke kööl wël thɛɛr wek Aliap. Yak riɛc bɛ̈n yak yïn ke nɔɔr, ka kan a tïŋ apuɔth ŋu cath ke kënë. Ɛn alec my colleague, Deputy Mayor bita Western Management, Juba City Council, the chairman bita SPLM, Terekeka County, for his commitment to come and attend this occasion. People of Awerial County are your people, and the road is open to you. Since 2018, we start cooperation up to now. And since 2018, we make our relationship to our both communities of Mundari and Aliap. Ita mushkur shadid jiddan. Wa nina lazim tasharna lel u nahar. Tasharna lel u nahar, wa nina nisharaku lel u nahar. Ashan community de, ashan change bitau eji, de wasilna nina nas bita hukuma. Shukran shadid for your commitment. Shukran shadid for your contribution. Karasi tɛ̈ ka piŋ raan dɔ ke kursi 70 ka cɔl a tɛ̈ ka wëu ni ke cuat de ka juëc. Lakin, ɣɔc kursi 70 lɔ de bäk la ɣɔc de bäk la bɛ̈ɛ̈i. An cïn ni bï tɛ̈m nɔm röör. Amënë raan dɔ cï luɛɛl ëdë. Wok. Salatin cï bɛ̈n bɛ̈n, akar ke bäk ke kɔɔr tënë nïn wek kɔc Ajuɛɛr. Akar ke ka bäk ke kɔɔr të bï ke dek bï thïn, because Salatin aa tap arëët cï kek bɛ̈n ëtɛ̈n. Kënë, ee kë thön ɛn wek kɔc Ajuɛɛr bï kɔɔr ke ɛn thok. Ale bɛ̈n, ke tim cï diɛɛr. Ajaguuc. Acï Daniel Malith acï lueel wën tɛ̈n aye, aka Magaar ka kɔ̈k muɔc ɣɔ̈k. Ku aca be piŋ dït ë nyɛk ke lueel aka bɔ̈ Buɔɔr ka kɔ̈k muɔc ɣɔ̈k. Aguuc atɛ̈ɛ̈r ɣɔn mïth tik tɛ̈n. Yïn raan moc woŋ ke yïn raan cie moc woŋ, abï jak tɛ̈n ke mïth ke thith ke. Kë tueŋ, Apanan kë ket ku jɔl aa kɔc cï zaman ke tɛm röör bɛ̈n cï mi yɔn rɔt rɔt bïn me yɔŋ riääk kana ke jam ye, a matter of time. Ku ka kɔc nɔŋ aa ka cak bï jam in this occasion. Kɔc kuɔk liu bɛ̈n Juba ya. Kɔc kuɔk. Ke kɔc kuɔk cï guiir, ku ka kɔc ke nɔŋ puros ke cï ke gam wën tueŋ, ku ka cï liu, malec, ku kan ke du cuk ke yiëk puros ku juëc, lakin barnamij musajil. Ku gul, acie kë thɛɛr cï lithi. Barnamij cït kan bɛ yï bɔ̈ tɛ̈n ë yiëk pɛ̈i ke diäk. Acie gɔɔl en bɛ̈n töŋ kuën looi ë thïn. A wek aa jɔ ca riɛl, wek aa ya pel arëët, alɔ kɔc ka nɔm cï puɔt aye rɛɛc. Lakin acak them kɔ̈u. Kan ë kööl. Alak looi dhaman bï ke bɛ̈n. Yen wönyë, ka bï thiaŋ raan col bɛ̈n ë bï cɛt ë tet. Acan wek abï command kuɔn bäk ke cɔɔl, abäk ke yiëk zaman bäk ke cɔɔl, maybe after one week before. Ku jakï ke lɛ̈k. Lakin ajak rin raan yiëk invitation yesterday. Ka cï lëu bï bɛ̈n occasion në ye köölë. Wok mɛn wɔ nɔŋ invitation muk keek, yï kɔ̈k lɔ kek Juba tɔ̈ tök bäk ka cï. Ka kënë, malec, tɔŋ kɔc cït kɔckë, ku cï rɔt looi ke ka wac. Ale bɛ̈n, kɔc dït kɔ̈k cï röt gam abɔ̈, nɔŋ occasion bï keek, ku bɔ̈ ku luk röt community da bï bï rëër kook, nɔŋ General, former governor, Philip Aguer Panyang, ku jɔl a ambassador, General Biöör Athuɔt. Taban wɛ̈t arin Biöör Athuɔt ka en ke jiëc arëët. Acɔl a Biöör Ajäŋ Duɔ̈ɔ̈t ka cïn rɔt ye dan, lakin aluel ake Biöör Athuɔt, ka nyic. Kɔc dït aa kɔc bless. Bɛ̈n cï ke bɛ̈n, abï a piath pan Aliap. Nyuc cï ke nyuc occasion nɛn, abï a piath pan Aliap ëtɛ̈n. Në kööl ɣɔn, ke General Aguer Panyang ke tɔ̈ ke governor bita Jonglei, Itang State, ɛn kan ë commissioner yiɛ̈r bita Awerial South County, Itang State. Mashakilat kan ke loi piɛc. Ee ɣɔn ala jäl tɛ̈n, acä bï la leec Bor nɔm ba yiɛ̈n nisba bita 70%. Abï Bor, abï Bor jam miɛt arëët ke cï Bor juëc ke cï kek anyic anɔŋ en ke alɛ. Ku cï luel pïïr kɔc. Ee commissioner bita Awerial South. En ka cï kɔc apïïr, because en acï kuɛɛr ëbɛ̈n acï ke thiɔ̈k ku pïïr. Ku en kan cï delegation tuɔɔc, ke giɛɛda bita Doctor Agɔn Aliɛɛr, jɔl a kɔ̈k ke cath ke. Fa kënë, ayök ke one of the best. Jɛ raan dït ë jɔt kɔc nhïïm ku jɛ yiëk nisba bita 70%. Ee këdït arëët. Fa General, ayök ke puɔth thiëk ke cath anɔŋ yic këdu. Fa, I think, an bï lɛ̈th, acan a wek kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n, wek kɔc dït cä, a wek a yïk ɛn riɛɛr. Ku acie riɛɛr tɔ̈ guɔ̈p, ku acie riɛɛr ŋö, riɛɛr an ë dït tɔ̈ nhom, ya Nhialic. Ba thok acan të yï cuɔl. Aliap Wiper, Aliap Wiper Girls. Wek aba ke nyɔŋ wek diäär. Ai, bala bala. Yen, aka cï bɛ̈ny, ɣɔn aŋɔm, arɔŋ wëër Lieutenant General Rin Tueny Mabor. Aka cï ke yiëk aba ke gam riɛɛtde. Ku në riɛɛtde. Yen, ë bɛ̈ny ë kɔm wai rëët cï mën ɣɔn cän ë ka luel, cï cuö mör kɔc ë le wɛ̈ɛ̈r cak ë tïŋ wɛ̈ɛ̈r. Ke nɔŋ yïk tïŋ. Cak ë tïŋ. Puɔth awa. Yï tiɛth bï pec la wek abï dɔl ɛmɛ. Ale bɛ̈n. Nyïïr ka Aliap Wiper. Ɣok abï tek. Anɔŋ kë ba gam on behalf bɛ̈ny yen Ŋɔrok, anɔŋ kë ba gam lɔŋdiɛ̈ tök. Ku ka cie lɔŋdiɛ̈ ke commissioner, ɛn ë lui ka pandiɛ̈ ya. So, aye thany ku cïn abuɔndu kuɔ̈n, yïn abuɔndu la cuany. Tɛ̈k ka bï wëi yï riɛr, ku bï wëi yï bä pïïr ɣɔn tɛ̈n. Yen anɔŋ abuɔndiɛ̈n ala cuany tɛ̈n. Aca na ja wek, wek aba ke yiëk $500. Awek nyïïr Aliap Wiper, acie kë kɔɔr bɛ̈ny, yen bɛ̈ny ë Lake State, ku acie kë kɔɔr ŋa. Ee këdiɛ̈ ke wek. Ale bɛ̈n. Apanan ë ja jam ke, alane ka puɔth cï mïth ke lueel, mïth aja piŋ wɛ̈ɛ̈r ë nïn ke mïth thïn të piŋ wɛ̈ɛ̈r jɔ bï tɛ̈n ɣöt aa yen. Ajam anyin nɛn Aliap, ake yen ku John Garang. Aku ke mök, aku nyan aku mök ku, aku ja nyan nɛn ku thabur. Yen mɛnh, ë mɛnh dhil puɔth arëët looi, because ka cï ke thɔ̈ŋ ɣöt tɛ̈n aka thiëk yɛn. John Garang, ë ka nɔŋ dola gai. Yen jiɛɛm wok ë kööl ë makarapon. Yen kɛn wok ë kööl ë bera. Andu cïn John Garang, andu cïn dola. Mana John Garang thiëk yɛn rëët alëu buk aa tak wok kɔ̈k bak malë. Yen mɛnh aca yiëk $200, abï cath ke nyïïr Aliap Wiper. Acan ë dït en, abuk bɛ̈ɛ̈i nhial ë dït. Alo, wudhu. Diäär Aliap Wiper, an abï jɔ dhuk lɔŋ tueny. Ku ɣɛn, ɣɛn ke bap. ye ba ke looi, ba ke lëu, wala ka ke lëu, wala cï bɛ̈n ku röök, ka cie këduɔ̈n ke këdiɛ̈n. Aywa, kɛn an abï jal luui bï nyiɛc. Adɔŋ cïn muɔr wɛɛr kɔc. Jal an gɔ̈i, ye wek ë mɔc. Adɔŋ dï cïn kë wɛɛr. Adɔŋ ɣɔn kën abï ye wek. Ale bɛ̈n, diäär ye release, diäär ye release. Wek abï ke nuɛ̈t yic Adɔŋ, acan wek aa diɛt wën ëtök. Ba ke ya Adɔŋ dït arëët ba jäl ateek, wek aa mïth tek. Malɔl Buɔth Anyar. Ye kënë bɛ̈ny Malɔl Buɔth Anyar. Oh, ake cök piɔ̈ɔ̈th piny wën arëët alɔ ka ja nyuɔ̈th këdɛn thɛɛr ɣɔn cɔl kaar. Ke kɔn ë daat duɔ̈l ɣo cɔɔr ŋɛn ë cath arëët. Keek diäär Malɔl Buɔth Anyar, abï ke yiëk 500. Acan kek aca tïŋ nhiaak ku ba ciëk arëët. Acï ke yiëk. Abï yiëk 500,000 pounds. Malin, yen kë bɛ̈n jal thök. Malin acï man Amath Magɔ̈k acï muɔc muɔr Magɔ̈k nhial. Ku man Amath aya piŋ aka loi complain piny ëtui yen akɔn bï ŋööc a. Ke kuɔk aa thok diäär cɛ. Anɔŋ ke kuɔk, ca, ku kan ca gam, ya, go mɔc bï a lo buak lo dhiɛk, ke ŋa bï la lik lik. Ka ya ca lo tök, ku bï ke ca lo rin kuɔn ka ben ŋuɛ̈ɛ̈n. Ee Malin, bï puɔ̈r ken jäl bï lɔ Kenya, aba kɔɔr 1000 dollar ë jëm de kɛn. Ka ye wën nyaken ku ca jal lɛc nɔm arëët. Ku ke jɔŋdan ë köölë, ale jat Nhialic, ku bï kuɔ, abï ke thiëc ke gɛm kek mɛɛn, acan en acïn dhaman bɛ̈n da be rɔm salatin. Ku nɔŋ të cï kɔc nidham ke nyuɔ̈c thïn, ke salatin thiɔ̈k tɔ, ana kɔɔr ba naŋ briefing ke keek, acan ana thiëc ka ca nhial ana ke nyuc county. Ɛn bï kɔc tɛ̈n, ku Nhialic ke wou, salam alaikum.